ua soutaui, a ia e tau, tau faamalolosi, a ia e tau, tau ia ma ua soutaui. O lagona o le fiafia, o lagona o le faanoanoa, fesuisuiai le tau, e tele foi le o lo o taualau, ae o lo o saili mai le Atua i se agaga o lo o matala e fia afio i ai ma nofo tupu e oo i le gataaga. A ia e tau, tau faamalolosi, a ia e tau, tau ia ma ua soutaui, a ia e tau, tau faamalolosi, a ia e tau, tau ia ma ua soutaui. O se tau fou, o se aso fou, faauuga fou, ua oo mai, tau o le mana ma le faamalosi, o se tau fou ua oo mai, o se tau fou, o se aso fou, faauuga fou, ua oo mai, tau o le mana ma le faamalosi, o se tau fou ua oo mai. A ia e tau, tau faamalolosi, a ia e tau, tau ia ma ua soutaui, a ia e tau, tau faamalolosi, a ia e tau. Matou te Toe faatalofa ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei taeao fou o le aso Faraile lenei o le aso 3 o le masina o Ianuari lenei tausaga fou o tatou savalia 2025. O le tautua nei a le siufofoga o le laumua o le a toe amatalia foi lana tautua lenei aso. Ia o le aso mulimuli foi o lana tautua i lenei vaiaso. Ae muamua ona tatou o atu i le Atua e ala i la tatou sauniga lotu faaleaiga o le ua tapenaina lea e le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Fonoimoana Faatagi Faaita mai le uluai Ekalesia o le Atoatoa o le Talalelei i Taua, usi mai le faafofoga. Ou te faatalofa atu ma le agaga maualalo ma le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Maleifua maia Samoa i ou tulaga faalupe, a o ni tofaga malu o le pogisa ua mavae. Lea ua fotu ae malama o le taeao fou, ua usu ae le la i lana tiute masani, ia a ua tatou folau foi i le alofa ma le malupuipui o le tatou Tapaau. Viia Lona alofa ou te faatalofa atu ai, lona tolu nei o aso o le tatou folauga. Faafetai i Lona alofa, faafetai i Lona agalelei. Malo le soifua, malo le faatamutane, malo foi le folau, malo le uli. Faatalofa foi i le Ofisa o le tatou Faasalalauga, ia, viia le Atua ua tatou aulia mai i Lona alofa. O e o i falemai ma maota gasegase e oo atu ai i ai le faatalofa. O e o i le toese, ia e faapena foi a o e faafogafoga foi i lenei taeao. Faafetai i le Atua o lo o tatou maua pea le lagi mama ma le soifua maloloina. Viia le Alii. Ia, tatou o atu i luma o le Atua e tamua ai foi feau ma tiute o lenei aso. Moni o le toe aso foi o lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, Samoa, tatou tapuai i le Atua. Le Atua e, ua mau lou loto, ua mau lava lou loto, ou te pese lava ma ou fai pesega. Ala mai ia lou mamalu, ala mai i le naperi ma le kitara. Ou te ala i le taeao lava, le Alii e, ou te vivii atu ia te oe i luma o le nuu, ou te fai pesega ia te oe i luma o tagata. Se i tatou tatalo. Oe lava o le Atua sa e leoleo ma e puipui a o tofafa lou nuu, ua matou alafai mai e ao ana matou avatu le faasagi i lau afio. A matou talanoa ma matou tufa ma matou mafuta atu, e i ai le Agaga Paia o lau afio o le a fesoasoani. Afio maia le Agaga Paia, faailoa ia i matou le mamalu silisili ese o lau afio, o oe o le Atua auai. Matou talo ia te oe i lenei taeao, fesoasoani mai Agaga Paia. Amene. Na saunia le viiga o le Atua, ia ua tapenaina mo i tatou. Te o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le a maua mai sina tusi tatou te faitau ai nai fuaiupu i le Kenese o lona mataupu e 29. Na ou faitauina mai le fuaiupu 15. Ia, faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Ona fai mai lea o Lapana iā Iakopo, A e auauna fua mai ea ia te au, auā o oe o lou uso. Ia e fai mai ia te au pe se a lou totogi. Na iā Lapana o afafine e toalua o le igoa o le matua o Lea, o le igoa foi o le itiiti o Rasela. O Lea ua leaga ona mata, a o Rasela ua lalelei le tino, ua lalelei foi ona mata. Ua manao Iakopo iā Lasela, ua fai atu, Ou te auauna iā te oe i tausaga e fitu ona o Rasela, lou afafine aupito itiiti. Faamalamalama e le Atua Lona Agaga ia Lana tusi faitau mo i tatou i lenei taeao. O le nai mafaufauga e tata'i ai lau faafofoga i lenei taeao. O Iakopo ma le Tulafono o le Manumalo. Jacob and the Law of Victory. Ua tolu aso le tatou faigamalaga. Lona uiga, toe 362 aso o totoe o le tausaga lenei. 12 masina, 52 vaiaso. O ai, o taimi ia ma paganoa ia, o lea ua faataatia mai e le Atua i ou luma. O avanoa ia lea ua aumai e le Atua e leai ni mea o i ai mo le tausaga lenei 2025. Peitai, ua faatu mai e le Atua ia i tatou ma tuu mai le avanoa lea e faatumu atu e i tatou i mea e tatau ona fai i lea aso ma lea aso. Fai mai e fesoasoani mai ia te i matou. O a mea e tatau ona tatou faia i lea aso ma lea aso. Ua faatumuina foi nei masina ma nei vaiaso e i tatou i mea e tatau ona tatou manumalo ai i le tausaga ua savalia nei. Ou te manatu i totonu o le 362 aso o totoe nei, e le mafai na e tuuina i ai i totonu se vaega faiaina, se vaega toilalo o lou soifua ma lo tatou olaga. Ou te manatu foi e leai lava, leai lava se tagata soifua e naunau e tusi i lalo a mea o le masina o Me, o lou masina lea o le a ou faiaina ai. A mea o le masina o Oketopa, o le masina lea ou te tagi ai. A mea o le masina o lea masina ma lea masina. Pau le mea e maua e le tagata soifua e pei o oe ma i tāua, e tatou te naunau ia tatou maua le manumalo. O le manumalo e ta'u mai ia i tatou, o lo o tatou tapena, o lo o tatou galue ina ia tatou maua. O lo o tatou tausi tulafono ina ia mafai ona tatou maua le manumalo. Ia tapena lou tagata i lenei taeao aemaise o lenei tausaga. Ave ifo ia lau talena, lau kalena, faamaumau uma ai lau galue i lenei tausaga o ma lau tulafono e te manumalo ai. Fai mai Paulo a tatou galulue, tatou taufetuli, e tatou te tausineo e tusa ma le Tulafono. Fai mai le tala, ua alu atu Iakopo fetaiaʻi ma Lapana. Ona fai lea o le la talanoaga ma nofo ai iā Lapana, ua na manao lona tinā e alu i ai iā Lapana. Fai mai le tala a Lapana, E te nofo fua ea ia te aʻu? Taʻu mai, ia fai ma fai mai ia te aʻu, po o le a sou totogi? Fai mai Iakopo, O le a ou nofo e fitu tausaga ou te galue ai mo lou afafine o Rasela. Uma le fitu tausaga, fai mai le tala ua oo i le afiafi ua faapotopoto e Lapana ia ana uō ma mafutaga, ona o le aso fiafia o Iakopo ma Rasela. Ae oo i le taeao, fai mai, ua malamalama Iakopo, e le o Rasela lea ua aumai, o Lea. Ua soli e Iakopo e Lapana le tulafono o le manumalo. Ua soli e Iakopo ʻo ia e Lapana ia le la mafutaga ma le la taʻaloga na fai ma Iakopo. Peitai, o le manatu na nofo ma Iakopo, o le manatu o le failauga i lenei taeao, muamua, aua e te vaai i le faafitauli. Aua e te popole i le faafitauli. Aua e te popole i le lē sao. Aua lava e te agoago fua i le sese. A tatou ago i le faafitauli ma tatou talia le sese ma tatou talia le piʻo, ua tatou faiaina e le tusa ma le Tulafono. O le Tulafono a Iakopo o le Tulafono o le manumalo. Faaaoga le Tulafono o le manumalo. O a Tulafono e mafai ai ona manumalo? Galue pea. Na iloa ai Iakopo ua soli e Lapana le Tulafono o le la taaloga. Peitai, na ia galue pea ma le fiafia. I totonu o galuega o lo o tatou i ai, e i ai taimi faapea o le soifuaga. E i ai e o le a faaseseina. E i ai e faavaivai ia te oe. E i ai e latou te manatu e le agavaa oe, e le mafaia e oe. E i ai, e i ai taimi tatou te faapena i totonu o le galuega a le Atua. E le tatau le la ma le tofi, e le tatau ona ave i ai lea mea ma lea mea. Aua e te faalogologo i le sese o le tagata, aua e te faalogologo i le upu a le tagata, ae galue ma e taalo mo le manumalo. O le isi vaega taua, ina ua tulai mai le faafitauli ua soli e Lapana le la feagaiga ma le la Tulafono, Aua e te savali ese. Na oo ia Iakopo le manatu o Iakopo ua le amiotonu Lapana. E le i avea le le amiotonu, le le amiotonu ma le, ma le le sao, ma le piʻopiʻo, ma le sese, ma le faafitauli o Lapana. Na malamalama Iakopo i le auala o lona manumalo. Act the way of victory. Na onosai ai. E i ai taimi faapena o le soifuaga ia i tatou. A tupu loa ni pefea ua e teva, ua tatou teva, ua tatou ita, ua tatou alu ese, ua le toa lo tatou loto. Ua lukaluka taimi o le tatou galuega, ua leai ma se onosai o toe totoe. O le luitau lenei taeao, e tatou te le maua le manumalo. E le o le tulafono lena o le manumalo. Sa nofonofo ai pea Iakopo ona o lo o tausisi o ia i tulafono a le manumalo. A tatou breakinga le law of victory, we won't win. Tatou te le maua le manumalo. E faigata i le tele o taimi, e faigata ona faasaosao, ae a tatou savavali e tusa ma le manumalo, e tatou te maua. E le manatu foi lele atonu ua toe aoaoina Iakopo i lana taua. Manatua foi le tama lea o Iakopo, o se tama pei e faaoleole le faiga o ana mea. Ina ua fai atu ia ia Isaako iā Esau, alu e aumai se, fai mai se kā meaai, a le tuli mai se manu ma fai mai se kuka. Ae o le tama lea na ia faaoleole lona tama. Na alu, na alu ifo ma si ona tinā o fai le kuka aumai le mamoe a le si toeaina, o le mamoe a le latou fale. Ae na fai le toeaina iā Esau, alu e tuli mai se manu i le vao. Ae alu atu lava Iakopo e aumai o le magu lava sa i autafa o le He break, he broke the law of victory. I i. Lea la ua alu ese ma alu i o iā Lapana. Ua ia toe lagona o tele le taimi sa ou tatae ai le tulafono a lou tama. Le tulafono a lou aiga. Le tulafono ma si ou uso. Le tulafono ma oʻu matua. E faapena le soifuaga o lo o tatou i ai. Ae o le augani ma le faamalosiau ia i tatou, act, galue, faatino galuega e te manumalo ai. Jacob and the Law of Victory. E le mafai ona e manumalo pe a tatou ita, tatou o ese. O mea na tatou faia e toe fo'i uma mai lava ia i tatou. E le mafai ona tatou ugaʻia ia Hapai ma Lafai. E tatau ona tatou iloa o le Tulafono o le manumalo e maua mai le Afioga a le Atua mo i tatou. Lua, ia o le Tulafono o le manumalo, ia atamai, ia tatou popoto. Lava onosai, lava tapena. Na iloa a Iakopo ua solitulafono ia Lapana. Na onosai. Fai pea le ala e tatau ona o i ai. Na toe nofo mo le isi 7 tausaga. 14 tausaga o faasaosao le sese. 14 tausaga o galue mo le manumalo. Ioe, e faapena i tatou i le ua fia ni tausaga o tatou amo pea le sese. Fia ni tausaga e onosai le tau faasaosaoina o Tulafono, o mea e fai a le aiga, o totonu o galuega, o totonu o tatou Ekalesia. O lena lava e onosai. Atonu foi o nisi o faifeau, o nisi o le aufaigaluega, o lo o lava onosai pea i le tele o faafitauli o lo o gafatia e le lotu, o lo o aafia i totonu o Ekalesia, faapea foi matai o aiga i totonu o aiga potopoto. Ia lava le tatou onosai, ia atamai i tatou, ia i ai le faatuatuaga, ina ia tatou nonofo ai e maua le faaiuga o le manumalo. 14 tausaga o se taimi umi. Tonu ua e, ua e lailoa, ua tatou lailoa i le tele o, o faafitauli ma tiga o le, ua oo i le taimi tatou te faapea atu ai ua lava lea. 14 tausaga o se taimi umi, ae i le manatu o Iakopo, ia na o sina taimi puupuu. Aisea? O naunau ina ia savali e tusa o lana Tulafono. O le isi vaega taua, e le i ai lea i le polokalame a Iakopo. E, e i ai taimi e tatou te faavaivai ai le tatou taitai. E tatou te tau ua tatou vaivai, ua tatou mativa faaleagaga, ua tatou le iloa tonu po o fea se mea a tatou ala mai ai ma tatou fotua'i mai ai. I totonu o le polokalame a Iakopo, na o Lasela lana polokalame. Peitai, na na gau e e Lapana le la feagaiga ma le la taaloga ma le ona ua tuu i totonu ia lea i le Tulafono, ua tuu i totonu lea i le la taaloga. Onosai. E i ai taitai e le mafai ona onosaia. E i ai foi ia nisi e le mafai a o oe ma au ma i tāua, a aumai mea e faaopoopo i se isi ni mea ia te oe e te vaai atu e tau faaletonu ai oe, aua e te popole, onosai. E i ai le taimi e mautū ai. Sa onosai pea Iakopo ina ua faaopoopo mai lea i lana polokalame, na tua manuia. Aisea? A e savali, a e taalo e tusa ma le Tulafono, e te manuia, e faaeaina, e taofiofi mamau pea oe e le Atua, ona o lau galue, ona o lau taalo e tusa ma le Tulafono. O Tulafono a Iakopo mo lona manumalo, e na te faataunuuina so o se mea ina ia maua le sini o lona faamoemoe. O le sini o lona faamoemoe, ia tapena o ia auā le finagalo o le Atua. O le nofoaga lea sa tapena ai Iakopo, ia Lea ma Rasela ma ana fanau e taitaiina le finagalo o le Atua, fai ma nuu o le Atua. So o se taitai, tatou o i le Tulafono o le manumalo, e i ai mea tetele e faia e le Atua e le malamalama i ai le tagata. Manatu lava le tagata ia e fano ai i tatou. Na ona se ona tuu a i ai o Lea i totonu o le polokalame a Iakopo e lona tama o Lapana. A manuia ua manuia, a laki a ua laki. A e onosai, e faatonuina i tāua e le Atua, e faia e le Atua le mea silisili, e faaaogaina mea piʻopiʻo na aumai e o tatou e nisi, i ai o tagata e aumaia mea faaletonu. Uo, e aumaia mea faaletonu, peitai, o mea na e aumai e le Atua mo i tatou, e tapena ai lo tatou manumalo. Ia, o le toe manatu lenei taeao, o a ni au galuega e te galue ai, o a Tulafono e te galue ai, o lo o e taumafai ai i lenei tausaga. Tele ni nisi ua i ai galuega ua motusia, i ai galuega ua vaea, o le faalaeiau lenei taeao, taalo e tusa o le Tulafono a le manumalo. Tuu i le Atua, atonu o lo o e taumafai e sue sau galuega, ia, maua sau galuega tumau, te auauna ai i le Atua ma e manumalo ai. I ai se galuega e lelei se totogi, e faapena le soifuaga o lo o tatou i ai. Atonu foi o lo o i ai ia sou lumanai o lo o e taalo mo lou aiga, ia e maua se aiga, lovely family. O Tulafono na o le manumalo, ia i ai le alofa e manumalo ai lou aiga. Se aiga fiafia, se aiga e olioli, joyful family, se aiga e fegalegaleai, o se aiga e fiafia lo latou lumanai, o se aiga i ai se fanau ua uma ona latou talatalanoaina manuia o le Atua, e savavali e tusa o le Tulafono o le manumalo. Jacob's goal to win the law by the victory. The law of victory, na ia manumalo ai 12 vaega o Isaraelu. O le manumalo na faia e Keriso, ia maua i tatou ma manumalo i le lalolagi. O lana taua lena na fai i luga o le satauro. Nei tausaga atoa, tatou vaavaai le manumalo o le tatou Keriso, na ia faia i luga o le satauro, na ia manumaloina uma ai le lalolagi. E le i popole le sese, e le i popole le taufaaleaga, e le i popole i e faifai mai, e le i popole i e le talitonu, ae na tau lava le Keriso e tusa ma ala o le manumalo. Samoa, tau mo le manumalo. Tatou tatalo. Le Atua le matou Tama, o aga uma matou te faia o le matou naunau ia matou manumalo. Ae na o se ataata pe afai e aunoa ma oe. Avea ia oe matou te tausisi i ai e maua ai e i matou le manumalo. Lenei savaliga ua matou agai i ai o le 2025, ia avea o ni tausaga o le manumalo. Ia avea o ni tausaga e aveese ai le tiga, aveese ai ia le faasese ma piopio sa matou i ai i na tausaga, a ia matou vaai sao atu o le ala lena o le manumalo. Faafetai Keriso, auā o lau taua foi lea sa fai ina ia e manumaloina e o matou tagata. Ua avea ai i matou ia lau afio o se Alii ma Faaola i o matou tagata, a o matou i ai i lenei lalolagi. Agalelei ia Samoa o lo o faafogafoga ma le lalolagi atoa. Tatou ma oe lo matou Tama i lenei tausaga, uli ma sao ai mea uma ma matou tau manumalo ai. Agalelei lo matou Atua i o matou taitai o lo o taitaia nei Malo ma Samoa, ia afua mai mauga lo le manuia o le nuu lo matou Tama. Matou vaivaiga, matou o atu i le tafue o lou sa tauro. Ia viia lau afio lo matou Tama, tatou ma oe le aunoa, ona o Keriso lo matou manumalo. Amene ma Amene. Manuia le tausaga fou Samoa, soifua ma ia manuia. Ia, na o faafofoga Samoa i le tatou sauniga lotu avea ai au e fai ma sui o le au faafofoga, le gata i lea o le aufaigaluega a le siufofoga o le laumua. Momoli atu ai le agaga faafetai ia i lau susuga i le faafeagaiga Pastor Fonoimoana Faatagi Faaita, ia mo lou sao foi i le gata i lea o lenei vaiaso atoa, ia sa e saunia ai foi tatou sauniga lotu faaleaiga. Alumalimana le upu a le Atua ua e folafolaina lenei aso, ia ae manuia tele lava fuafuaga o totoe ia aemaise foi sauniga lotu i le faaiuga o le vaiaso, aemaise foi le faafofoga tapuai mai a lau Ekalesia, ia le uluai Ekalesia atoatoa o le Talalelei i Taua. Lea ua afa tonu lava le itula e 7, polokalame o le ata o le taeao i ni nai minute o i luma. E tama e ua ou maua ai O le aso fou lenei, O lau mea alofa lea, Ia e tausi ia lelei. Na oe e lelei ai, manuia o tagata. Faafetai tele i le Atua, faaopoopo mai o le ola. Polokalame o le ataata, lenei aso taimauga ia, a fale fitu ua amata, uma i le afa o le iva. Ata, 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 ata fiafia, polokalame o le ata, ata fiafia, ata, ata, faamanaia, ata la ia i luga, tu ia i luga. Ioe, ataata laia i luga, lea ua oo mai foi le polokalame o le ata o le taeao, maea le tatou sauniga lotu. Ia, pei o le vaega muamua lava le e tatau lava ona faatea le taeao le tatou sauniga lotu faaleaiga. Tautua tiufofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio, ia, ua amatalia foi lana tautua i lenei aso Faraile, aso mulimuli foi lenei, ia, aso faigaluega, ia le gata i lea, ia, o le tautua masani lava a le siufofoga o le laumua e masani ai, ia, i taeao taitasi o le vaiaso. Ia, talofa lava Samoa, good morning. Faafeiloai atu foi nei tatou uo ma paaga uma lava o lo o mafuta mai ia i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, ae manaia ona avatu se tatou faatalofa, faafeiloai aloaia ai foi ia le tatou au faafofoga masani i lenei taeao. Ia, faatalofa atu aufaigaluega paia a le Atua, ia i latou o lo o faapea ona tauasuina le ipuvai o le ola i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo lava le soifua manuia, malo le galulue, ia, malo foi le tatalo ma le tapuai. Faatalofa atu nai tatou matua matutua, nai tatou tuaasinasina, ia i latou o lo o faapea ona ula le mulila ma po le fala mai totonu o maota ma laoa. Ia, malo le soifua manuia, malo lava le tapuai ia ao alofaiva foi Samoa, ia i tiute ma faiva masani o lea aso ma lea aso. Faafeiloai atu ia tatou au faafofoga mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Malo le soifua manuia, faatalofa atu ia i ia i latou tupulaga talavou, whanau iti, lo mafuta mai totonu o aiga. Ia ae faapitoa lava le tatou faatalofa nai tatou o paaga uma lava i luga o le Facebook, YouTube ma le Samoa Capital Radio app. Ia lea o lo o mafuta ma maoa mai ai le toatele o le tatou au faafofoga ia maua mai foi tatou faasalalauga i lea aso ma lea aso. Malo le soifua manuia. Good morning. Ia, malo lava le usu foi i galuega i latou o lo o mafuta mai galuega. Le gata i lea i latou o lo o mafuta mai maota ma laoa lea ua fai malologa. Malo lava, vaai atu lea ua amata ona agaigai mai le auvaa lenei taeao. Se taimi ia ona matou alua atu lea, ma galulue toalua atu ma le tuaga nei ia Mari, faaauau tautua le siufofoga o le laumua. A o le faafiafiaga mai le Kolisi a Leififi, tatala atu ai le tatou ata o le taeao i lenei aso. Ia, toe faatalofa atu, ia, manaia foi faailoa atu le aumaga le loto atu ma le tuaga nei a Murray. Ia, ona avatu loa lea o le tatou tala o le tau ma le tala o le suiga o le tupe le gata i lea o aso fanau, ia, mea foi na tutupu nei aso le aso 3 nei o Ianuari. Malo Murray, Malo. Mamao lava le pasi na e sau. Malo le soifua ia te oe le tuafafine Ana, malo foi le alausu mai foi i feau ma galuega o lenei taeao. Ioe, lea faatoa taunuu mai foi lenei aiga. Ei. A taunuu mai lava le pasi a le mai tua. A. Mai tua pe o auala na sau ai le pasi a le Malo lava le usupo, malo, malo le foi. Ia, ua tatou oo mai foi i lenei aso, le aso lona tolu lenei o le masina o Ianuari. Tolu ai aso o le tatou savaliga i lenei tausaga. Ia ae pei ua, ua leva le tausaga, a, pei ua matua le tausaga i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Pei ua uma atu foi ia le ia aso fiafia ia, ia lea foi ua, ia tatou lea sa omai lava i le galuega, e le iloa lava ni aso fiafia. Ae malo, malo le alausu lelei taeao faatalofa foi i le tatou atunuu. Ia lea ua faatulima faatuau foi le tuafafine ia Ana faafeiloai foi lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei taeao. Ia, o le tatou polokalame o lenei aso Riley. Malo le soifua. Malo lava le soifua. Lea la avatu le tatou tala tau faagasolo le tatou polokalame tuagane Murray. Na o ia oe le ta aso fanau, ia faamanuia foi aso soifua. Usi mai le faafofoga i le tala o le tau mo tatou i Wellingtone ma nisi nuu tuaoi i lenei aso. Se vaaiga i le tala o le tau mo Wellington i le aso, timuga ma oaoa, tele o vaega o Wellington e faasolo atu i Masitone, ia e susulu mata o le la ia outou i nisi o i se taimi o lenei aso. Faasolo atu i Taupo e faapena foi Taupo, Tauranga, tutusa uma le tau ia Oketopa pe Aukilani, vaaia le mata o le la i nisi i, i isi taimi o le aso o le aso. Palmerstone, se vaaiga i le motu i Saute, Dunedin, vaaia foi le mata o le la ia outou nei taeao, timuga i le aoauli, tutusa lava ma Queenstown, faasolo ane i Nelesone, Blim, Blenheim, Kalaisitete, timuga faasolo atoa outou, ia tutusa lava i le tau o Kalaisitete ma Wellingtone. O le fua o le ea mafanafana i le aso e 12, fua o le ea malūlū, fua o le ea mafanafana i le aso e 20, sorry, fua o le ea malūlū e 12 mō tātou lava ia i Wellingtone. O se vaaiga i le tala o le tai mo i latou foi e fia fagotaina foi gataifale. O gataifale o Wellington na pē le tai i le toe 4 minute le 2 i le vaveao na leila e sua i le tea o le 8 i le taeao nei ona toe pē lea i le itula e 3 i le aoauli. Mo gataifale o Mana ma Porirua na sua le tai i le tea o le 1 i le vaveao o lea o loo pē i le taimi nei i le tea o le 7 ona toe sua lea i le tea o le 1 i le aoauli ia ona toe pē loa lea i le tea o le 7 i le afiafi anā nei. Tala na o le tau ma le tala o le tai ia auā foi fua i ai au fuafuaga i le aso faafetai. Usi mai le faafofoga ia o le tala po o le suiga o le tupe ia le laa faasoa atu ai le tuaga nei a Murray. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao o le Tala o le Tupe ia mo i latou foi sa ono lafoina seleni i Samoa i lenei aso. O le malosi o le tālā Niu Sila i lenei aso i Ausetalia maua ai le 89 sene, 89 sene. Malosi o le tālā Niu Sila i Amerika maua ai le 55 sene, 55 sene. A o le malosi o le tālā Niu Sila i si o tatou atunuu i Samoa i lenei aso, pei ona uiina mai e le faletupe le ANZ, tālā 51, tālā 51 ia le tupe Niu Sila e maua ai i a le tupe Samoa e maua i le tālā Niu Sila. Ia o le fautuaga masani lava, manaia le asiasi i nisi o upega tafailagi, o fale telefoni, manaia latou rates, le vaavaai atu i le Digicel, o se faataitaiga, tālā 65 la i ai i le taeao nei, tālā 65. Nisi o faletupe, ia po o faleoloa e mafai ona lafo ai seleni. Ae faafetai lava le agalelei lou sao i mea fai a aiga, ia o nuu ma afioaga, faapea foi ekalesia i Samoa. Faafetai le agalelei, manuia foi le lafoina o tou seleni i lenei aso. Faafetai. O le avanoa faamanuiaga o Aso Soifua ma Aso Fanau, faamanatu atu pea le tatou email i asofanau@samoacapitalradio.co.nz e mafai ona tuu mai ai sau faamanuiaga i luga o le tatou auaunaga e tolaulauina atu le aso 3 nei o Ianuari, latou o le soifua mai lenei aso, faamanuia atu outou aso soifua. O le mau lenei aso maua mai lea i le tusi a le aposetolo Paulo, ave i le Ekalesia i Filipi, Filipi lona mataupu e 3 fuaiupu e 7 e faapea, Ae peitai, o mea uma sa aoga ia te au, ua ou manatu ua le aoga ia mea, ona o Keriso. Ae peitai, o mea uma sa aoga ia te au, ua ou manatu ua le aoga ia mea ona o Keriso. Manaia lea mau. Tala a le aposetolo Paulo, o mea uma sa aoga ia te ia i lona olaga ua ia manatu e le aoga ina ua maua e ia Keriso. Ia manuia tele outou aso soifua, o le mau lena ma outou. Tului pea e le Atua nisi tausaga se tele i outou soifua ma so matou ola. Manuia outou aso fanau le pese lenei ma outou. Momoli atu o alofaaga ma faamanuia. Happy birthday to you all. Ia manuia. Lou aso fanau lenei ua e aulia. Tatou faafetai o le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese. Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga i lou aso soifua. E aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. E mimita fai ae pea o matou loto. E tele pea lava nei aso ua toe faaopoopo. O le fiafia latou ua le gata i lou aso fanau lenei ua aulia mai. Faamanuia le Atua i lou aso fanau. Faaaogaina lou soifua i lana feau. Toe faaopoopoina pea nisi aso se tele alofaaga mo oe. E le uma i ou aiga pele. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese. Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga i lou aso soifua. E aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. Toe faatalofa atu o se vaaiga ia i mea na tutupu i lenei aso le aso 3 o Ianuari ia i le tala faasolopito foi ia o le lalolagi, Today in History. O le aso lenei i le tausaga e 2001 na faatauto ai le tamaitai ia Hillary Clinton o se senatoa mai i Niu Ioka, o ia foi le uluai First Lady na umia le tofiga i le tala faasolopito o le United Steti. O le aso lenei i le tausaga e 1977 na tuufaatasia ai e Steve Jobs ma Steve Wozniak le kamupani a le Apple, mulimuli ane avea ma se tasi o kamupani sili ona tautaua i le lalolagi ma lauiloa i masini komepiuta fou ma oloa pei o telefoni, lea ua tele iPhones ia ma MacBooks a isi le faaaoga taimi nei. O le aso 3 o Ianuari le tausaga e 1959 na avea ai Alaska ma setete lona 49 o Amerika. O le 1642 i le aso, aso 3 o Ianuari, o le tagata suesue le igoa iā Abel Tasman mai Netherlands na avea ma tagata Europa muamua ia na vaai laufanua Niu Sila. O le aso lenei, le aso 3 o Ianuari, e faataua ai le lalolagi le moe, po o le Festival of Sleep Day e malolo ai le mafaufau ma mata. O le aso foi lenei e taua o le International Mind Body Wellness Day, o le aso e faataua ai le ogatasi o le soifua maloloina o le tino ma le mafaufau. O se aso e mafaufau ai lava oe ia i au fuafuaga e tausia ai le soifua maloloina o le mafaufau ma le tino, a o amatalia ai le savaliga i lenei tausaga fou. Se isi faaopoopoga lenā ia o le tatou polokalame Today in History po o mea na tutupu i le tala faasolopito o le lalolagi i le aso. Faafetai. Faafiafiaga mai le Mount Fao, tulouna Samoa i lenei vaega o le taeao. Ia o le ma vaa seelua ma le tuaga nei a Murray. Ia na ma talatalanoa atu foi ia po o a foi se ipu ti, o le a foi se malu taeao lenei taeao. Ae sao lelei tuafine ana o le ituaiga aso nei ma aso malolo nei, o le laualo lava. Oi oe. E uma ifo ia malologa toe ae galuega o le tele o galuega e toe ae i le aso Gafua. Ia ua tau moomia foi sina savali, sina faamalosi tino. Manatua na papakiu mai ia Tesema i le faaiuga o Kerisimasi, ia tatou oo mai i le tausaga fou, ia le o na o papakiu, o tafaoga, o toanai, ia tele ia o vaega. Ia e taua o le malu taeao o lenei taeao ana. Manaia sina polisi o le taeao. Ei, e se tau fai atu le polisi, e fai mai le polisi. E fai atu le polisi, ue vai le. Se o tama na e manaia foi, fai sina suiga o lenei taeao, ia mo whanau, ia tulaga ia, ia ua lava ia nā kōpai ma le koko ma tulaga o le koko alaisa. Ia fai sina toast, ia sina whamoa, ah, sina, mani, nei mea, nei suiga foi lenei o le, o lenei aso. Ia aua e talofa i nei whanau, kana kōpai koko a le mea. O le mālie Murray tusa le vave tagata e sui a le tausaga o o malua la taeao. E le suia o le polesi a ma le toast. O mai foi tasi ia ma ia ma susuga i aoao. Ia o le avoka. Sa oli. E tausi lelei ai a ia tamai a tātou a Murray. O tulaga na e manaia foi ia le toast e alu ai le avoka. Ia o tulaga na ia e tau fai fai foi fesuisuiai ia tulaga o le fofoga taumafa ia le taeao. Ia mo ma e ala ona fai le kōpai koko ma le koko alaisa foi lele na fai atu ai tasi fai se ulo foi lele. Ia lava foi lele mo le whanau e alu i le aso atoa. Oi oe. Ia o le mea ia ua tau foi ia ona fai ma fai sina suiga mo nai whanau latou ia. Sina toast ia, o sina, ia sina fuamoa, o le a lava, le a le isi mea foi lele o le egg benedict ea po o le a ea le, le tuu pea foi lele, e le faa, e le foi lele saka foi lele faa kuka foi lele ia vela lelei le fuamoa ae pei. Pe poach, oi. Ioe. O mea na e maua i le fale kofe, ia o tama na, ia e mawhai foi na whai i le malu le taeao, ia. Tuu ai la ma sina nai fualaau foi e, alo le kukama, tamato, tama na e alo le malu le taeao. Manaia, Aua ne i galo fualaau o le toeaina ma le matua. Na, na ua faaopoopo atu ai le vaega na. Malie o isi tagata e faasoa mai Murray. O le fai mai, o le a le mea ua lua ofu uli ai le taeao. Ia, ua toe ofu mai pe lau e ua malulu. Malu, fai, fai le malulu a tātou i nei. Ia, ae, ia, o tulaga o le tausaga fou latou ia. Ia ua tātou alu a vai o auga o le tausaga fou. Ei, matou ofu mai. Ae mo le silafia o le tātou atunuu tuafine Ana. Ia, o lea ua leai ni tātou tala fou mai Samoa i lenei aso. Ia, au ia nofo uta foi le tātou atunuu. Vaiaso fou pe a taupule ola i le ola ma le malosi. Mafai ona toe maua ai tātou tala mai Samoa. Ia, nei taeao, ia, tātou tala fou. E, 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 e ofo le tātou atunuu. O tātou tala fou ia la soo mai nei. Ia, o le vave ia o faiga a te tuafine i tulaga o tātou tala fou. Sui a le numera, le vela, le, le, le tau e faafafine le upu foi lea o le vela o la e alu e, la e pisi a, ia na, o le vela e tasi. Usi mai le faafofoga Murray o tātou tala fou ona lea ua ta le 8. Ia, uma tala fou ona tātou toe talatalanoa loa lea. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 3 o Ianuari 2025. O le lē lava ai o faamasino, o taimi ma avanoa mo faamasinoga, o nisi o mafuaaga ua faatuputeleina ai le na o le taitoatasi o faamasino i mataupu i le faamasinoga. O le popolega i nisi o loia e faapea ua toatele tagata ua ioeina o latou moliaga ona o le umi o le taimi o faatali le valaauina o a latou mataupu. O faamasinoga e taitoatasi faamasino e faia po o Judge Alone Trials, Sa faavae i lalo le Tulafono o le Criminal Procedure Act i le 2011. E masani ona faapolopolo mo solitulafono faatasi ai ma se faasalaga maualuga o le lua tausaga i le falepuipui. Seivagana ai mataupu e manaomia ai nisi o faamasino faapitoa. A teena ni moliaga i se faamasinoga, ona toe faatulaga lea o mataupu mo le iloiloga i le isi fa i le ono vaiaso mulimuli ane. Mai ia Oketopa 2023 ia Setema o le tausaga talu ai, e 11,148 Judge Alone Trials, po o faamasinoga na o le taitoatasi faamasino na faatulaga i le atunuu atoa. E na o le 4,175 na foia e ala i le ioeina o nofosala ma faaui i tua, ae 6,973 mataupu o lo o i ai pea i ia faiga. E toa-16 tagata na laveaiina mai le sami e le Surf Life Saving i le aso muamua o lenei tausaga, ma ua faailogaina ai foi le amataga o se masina pito sili ona matautia e tutupu mai ai le tele o faalavelave i sami ma vai. E lata i le 5,100 itula o faigaluega le Surf Life Saving mai le pō a o lumanai le tausaga fou ma le aso muamua o Ianuari. E toa-11 tagata na laveaiina mai le sami i le aso Kerisimasi faapea le Boxing Day, 31,000 tagata na lapataia mo le saogalemu i vaitafe ma le sami. Na faaalia i faamaumauga o alii matutua papalagi e pito sili ona faaletonu le faia o filifiliga lē talafeagai i luga o vai ma le sami o tamaiti aoga laiti ma talavou o lo o faamaonia le maualalo o le numera o i latou e tau ma lelemo e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. E tusa ma le toa-300 talavou na aofia i se fusuaga i le Paka Awana Car Park i le pō le Aso Lulu. Na taua e leoleo o le Otago Lakes, na oo atu valaau i le ofisa o leoleo i le leva o le pō i se vevesi i le Dinosaur Park. Na taua e le leoleo suesue iā Matt Scholes o se faanoanoaga ona o le toatele o i latou sa auai sa tagofia le ava malosi. E le itiiti ifo ma le tolu vevesi po o misaaga i le paka pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Toatele tupulaga talavou na matapogia ma aafia i manuaga. Faaalia e leoleo, o le toatele o talavou na aafia i ia vevesi e lē nonofo i lea pitonuu. Ua molia se alii i le fasioti tagata faamoemoeina lea na maliu ai le pepe i Fairfield i Hamiltone i le Aso Lulu, le aso muamua o le 2025. Na taua e le leoleo suesue Andrew Saunders, o se alii e 34 tausaga le matua, o lo o taofia pea i le falemai i lalo o le vaavaaiga a leoleo, o ia ua molia i le faaoo maliu ma o lo o fuafua e tulai i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone i le aso 4 o Fepuari. Na toe foi leoleo i le fale lea na tupu ai le faalavelave e fai ai isi suesuega i le aso ananafi. Ua faalauiloa se ata po o se video na uluai faalauiloa i luga o le The Big Idea ma ua toe faasalalauina e le Leitio Niu Sila. E uiga i le molimauina o le olaga o se tasi o alii sa falepuipui faapea le tele o taimi o lona olaga na faaalu i keni, peitai, ua suia i le lelei. ʻO Richard Faavesi ua avea nei ma tagata fai mea mālie po o se comedian, ma na ia faasoa i ana moemitiga sa mana'o e ave ai ʻo ia ma tagata taʻutaʻua pe sau foʻi i ni ata tifaga. ʻO lona naunautaiga ia faaosofia ai tagata pei ʻo ia e suia o latou olaga. Sa ia faasoa e uiga i le tele o taimi sa popole ai i tala a tagata e fai atu ia te ia, ma po o a foi manatu ma tala a tagata o lo o faia e uiga ia te ia. Sa taotaomia ai lona taumafai e suia lona olaga peitai, na ia faia le faaiuga e aua ne i toe popole i tala tagata e taumafai e tuu ai o ia i lalo, ae toe afua se taeao fou ma faia se suiga lelei mo ia lava. O le faalavelave lea na tupu mai i Matamata i Waikato i le taeao ananafi, na maliu ai se tagata na alu atu i lana uila, ua oo atu ai i le toa-12 le aofaiga o tagata maliliu mai i faalavelave i luga o le auala i nei vaitau o aso fiafia. O lo o faapotopoto e talavou solitulafono ni tamaiti po o tupulaga talavou o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Oraga Tamariki e faaosofia e auai i keni. O le lipoti na tuuina mai ua faaigoaina o le Youth Recruitment into Gangs o lo o fai faananā ai e nisi o talavou e faaosofia ai tupulaga talavou laiti ia tosina e auai i keni. Na maua i lipoti le toatele o tupulaga talavou solitulafono o lo o nofo vaavaai ai lalo o le olaga tamariki o lo o faia faananā le taumafai e faatosina atu isi talavou laiti i keni. Faaalia e se tagata sa faigaluega i le olaga tamariki i luga o le staff o talavou solitulafono o lo o taofia i le olaga tamariki o i latou sa auai i keni. O se tasi o tulafono i totonu o le auaunaga e faasa ai ona talanoa i ni mataupu tau i keni, ma a faalogo nisi o le aufaigaluega o faatalanoa ni mataupu tau i keni, ona taumafai lea e taofi. I fafo atu o Niu Sila, o lo o suesueina e le Pulega o Leoleo a Fiti ni tuuaiga na faaoolima ma gaoi ai meatotino a le auvaa le Virgin Australia, a o faamanatuina e le Iuni fiafiaga mo le pō a o le i aulia le tausaga fou. Ua auina atu e le kamupani vaalele le aufaigaluega lagolago i Fiti a o faaauau ai suesuega. E toatolu le auvaa na osofaia a o i ai i se fale kalapu i Nadi i le vaveao o le aso muamua o Ianuari. Ua maea logoina le Ofisa o le Vai Fafo peitai e le i maua mai se lipoti lata mai. Ua faalauiloa e le Peresetene o Amerika nisi o faamaumauga e uiga i le osofaiga faatelolisi lea na tulai mai i New Orleans i le vaveao o le aso muamua o le 2025, o le na aveina le loli lea na osofaia ai tagata, o se na avea ma fitafitatau i le amia Amerika. E oo mai i le aso ua oo atu i le toa-15 tagata maliliu, ae o lo o tautogafitia le toatele i le falemai. Na fanaina e leoleo le na faia lea gaioiga ma maliu ai e pei ona lipotia e le FBI ma o lo o faaauau i ai suesuega. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao, ua tulai mai le tatou taimi ua 11 minute lea ua tea nei le itula e 8 le tautua le siufofoga o le Laumua i Wellington ma le polokalame o le ata o le taeao. Ia, i lenei foi taeao le aso Faraile, aso 3 o lenei masina o Ianuari, amataga o le tatou folauga o lenei tausaga, tolu ai aso o le tatou savaliga i lenei masina o Ianuari. O lo o ma galulue faatasi atu pea ma le tuafafine ia Ana Faasolo. Taitoloina lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei taeao. Ia manatu, ia o lo o tatou taufai tutusa i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lo o manuia lena itu, afio ai lava staff o le kolope o lo o mafai ona maua mai le tatou tautua. Ia faatalofa atu i lenei taeao. Ioe, malo lava Mari, ia maea foi nisi o tatou talafou. E manatua lea o le isi tatou talafou mai Samoa. Ia ae talia ia le ia tufue pe maua mai se tatou lipoti nei aso ia po o tuatuagia foi ia. Te iloa i Samoa i le taimi nei Mari, na le tafao lava le mea ta te manao e taitai. So le, o le, o le taimi nei a i latou ia malaga atu i Samoa, ia o le, o le tafao Ia aemaise lava la pe afai lea la toe, toe taliu mai le faigamalaga. Ia. Ia ua, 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 ua fai mai le tala o le, a, tu, tu mai tala o tulaga o, o le vaalele ma, a, ua tatau ona toe taliu mai. Ia, o tulaga la na e mafua ai, ia, ona faaaoga lelei le taimi ma avanoa ua maua. Ia, aua e toe, e toe tau foi nisi aso ma nisi taimi. Ia e toe maua ai se avanoa e toe foi mai e toe taliu ai i Samoa. Ae faatalofa atu lenei taeao i le faletua ia Sefelina Vaoa le mafuta mai Ausetalia. Faatalofa atu foi ia i le faletua ia Mafoe Eric le mafuta mai lenei taimi o le taeao. Faatalofa atu tausaga fagaio. Ia malo le soifua manuia le mafuta mai lenei taeao Silulu Bolton. Faatalofa atu foi i le susuga ia Faafouina Tanielu. Ia faatalofa atu si ou uncle ia Aukuso Matamea le mafuta mai i Tutuila. Ia, pau na o nei tagata lea ou te vaai atu nei taimi i luga o lau telefoni. Ia, manaia, faatalofa atu ia Faafouina Tanielu, faatalofa atu foi ia Lupe Piliati, mafuta mai Nuuuli, i Amerika Samoa. Ei. Faatalofa atu foi ia Perise Faletutulu, o lo o faamanuia mai le tausaga fou, ia, ma manuia foi polokalame mo le siufofoga lau mo nei aso. Afutoto Fomai Finau, Terini Baum, Aukuso Matamea, Aaron Sila, ia le mafuta mai luga o le YouTube, malo lava. Faasoa atu le tatou Facebook, pe a faapea lea e, e tele ni au friends luga o le Facebook, ia manaia le tago e share le tatou live. Pau ana o lau lagolago i le tatou tautua. Malo, malo faafetai, faafetai foi le agalelei latou i luga o le tatou app, ia o luga o le tatou app faalogologo, luga o le tatou frequency, le faalogologo outou 106.1 Famu. Toatele lava tagata ana e fesili mai po o le a le tatou alaleo. Ia. O le 106.1 Famo. Ia e te maua ai le tatou frequency. Ia mo i latou la e, e, e faigata i nisi o taavale tuafineana ona maua ai le FM frequency na. Tele o taavale e gata i le 86 po o le 90. Ia e i ai la le vaega na masini e tau o le extender, FM extender e faatau i lalo i faleoloa la e i ai le Super Auto ma le warehouse. Ia mafai ona toe faatele atu ai le bandwidth o lau frequency i totonu o lau sa. Manaia, manaia vaega lea ua e faamanino Murray ona e sao lelei oe. E i ai taavale e te fiu e sue le 106.14 mo e manaia na i ai ia ia masini na e mafai ona faaaoga mai e le tetele e mafai ona faatau mai faleoloa i lalo. Faatalofa atu Ropeti mai Lata mafuta mai i Brisbane, i Brisbane. Saulo Sam Faaea, Sisi Ponisi, manuia lava le tausaga fou. Te iloa se taimi ona tatala atu lea o tatou laina, Murray. Ia, o a foi ni vaega ona avatu i tala fou, ia, e te fia faasoa mai i lenei taeao. Ioe, tuafine Ana, o, o lenei vaitau, lea ua tatou i le vaiaso muamua lenei o lenei tausaga. Ia, tusa o aso muamua, te faasao atu, o, o uluai aso o lenei tausaga, lea ua tatou i le aso 3. A o lea ua amata ia nisi foi o, o, o tu ma aga e masani ai o tatou, atu, tatou atunuu aemaise Ekalesia. Mea o fuifui, fuifui lotu o le amataga o le tausaga po, po o lotu talosaga o le tausaga. E atoa la lenei vaiaso o fai lava nei mea o talo, lotu talosaga. Lotu talosaga. E talosia ai le faigamalaga o lenei tausaga ua amata. Ia, o lea ua loma foi ia le vaiaso o tatalo ma anapogi i si o tatou atunuu i Samoa. O se tu foi ma se aga e masani ai lea tausaga ma lea tausaga. O le atunuu atoa, e faatulaga mai e le Malo ia, ia le aso, i le vaiaso, ia e tatalo ai le atunuu ma anapogi. Aemaise le vaitau nei o afa ma tele poi ai lo tatou atunuu i tau e masani ai o so tatou atunuu. A o le avanoa e tatalo ma nonomanu i le Atua i le amataga o lenei tausaga. Ia o se tu ua leva ona fai mai e Samoa. Ia, a o lea ua alo foi nisi o Ekalesia vaavaai atu foi. Ia, lea ua amata ia fuifui lotu ia po o a lotu talosaga o le tausaga. Ia, o se, o se feau foi lele ia tatou o i lenei tausaga ma, ma tatou taulai pea i le Atua aua o ia na te taitaia le tatou folauga. Sao lelei, ese le manaia ua e, ua e faasoa nei i le vaega, ese le manaia i Samoa o lotu ia. Ia, ia o isi O isi nuu e tuufaatasi ekalesia. Ia, si matou nuu i tua i Poutasi, Mari, ta te manatua lava le vaiaso muamua lenei. Ia, aua na le lua lava ekalesia i totonu o Poutasi, na o le lotu Tahiti, EFKS ma le Katoliko. Ia, tuufaatasi. A o le manaia ia e auauai tausaga foi ia, o le tausaga lenei e fai i le falesa le Katoliko, tausaga fou e fai o le falesa le EFKS. E ese le manaia ua e, ua e faasoa mai le vaega lea, ou te iloa toatele foi latou o lea e manatua, ma lea foi e sauni aua lotu ia le vaiaso muamua lenei. Ioe, ia ua e ata mafaufau e, ia ua e, o le Ekalesia Katoliko ia o misisa latou ia, a, e le, e le, e le misi se aso. Ia, o isi Ekalesia o lotu ia a le fai i le afiafi e fai taeao. Ia, o le auga o nei sauniga, tapuaia ia le faigamalaga a Samoa, lea ua alo i lenei tausaga aemaise o le tatou atunuu. Talosia ai foi, ia, mo i latou i faalogologo mai. Aua ne i galo lotu na e tapuaia ai foi ia ma talosia ai le tatou savaliga o lenei tausaga. Ia, ou te iloa o lea ua alo le tagata i lea ua tatou i le aso 3 lenei o Ianuari. Ia, ua tatau ona e alo ma se oso o lenei tausaga, ia, e lelei foi po o le a se oso aoga. Tele ia oso lea na faalogologo mai i sole. E le mai ana i oso na, ia, talosia ia. O le vave ia o le vaiaso ma le, ia, vave o le vaiaso ma le vaiaso na tea na o pese Kerisimasi a le tatou tā ma tatou faamanuia foi Kerisimasi. Ia, le vaiaso nei, lea ua amata foi ona avatu tatou talafou ma tatou talatalanoa atu i nisi o vaega ia e laualuga lenei vaiaso. Malo. Ia, Maria, faataotoga o le tatou polokalame manatua ua le, ua, e le o i ai se tatou tala laualuga. Ioe, ua malolo tatou tala laualuga o lenei vaiaso, e pei ona masani i lea na tauluga atu i le vaiaso na mavae atu nei. Ia, taupuleola i se, se aso le, a, lenei masina, ia po o le masina fou, ia toe amatalia ai le polokalame o tala laualuga o le vaiaso. Toe talanoa atu ai le Afioga i le Alii Pule a Masaga ma le Tofeni ia Savelina Kasiano. Toe faaauau foi tatou asiasiga i se taimi o lenei foi masina, ia o polokalame masani a le tatou auaunaga, ia e faagasolo pea i le agai i luma, ia i se taimi o lenei tausaga toe tatala atu ai tatou polokalame nei. O lo o fai le tatou malologa i le tele o polokalame, ia ma le aufai polokalame i lenei taimi. Ae le tuafine ana manaia se tasi o tala lea e manaia toe lapatai ai foi. Ia aua e ui lava o lea ua tatou i le amataga o lenei tausaga, a o lena mai au tala fou i lenei taeao, 16 tagata ia na laveai mai le sami i le aso muamua o Ianuari. Ia aua e le toe po male le faafofoga mai o le tatou atunuu, fiafia o tatou tagata e o i matafaga ma o se tasi lava lenei o taulogologo e le misi ai se aso i tatou tautua, tautua na le saogalemu i luga o i totonu o sami ma matafaga pe a agai ai a. Sao lelei. A o le malie ia Mari vaai atu foi i faamaumauga pei o le tatou tala fou na lea na aumai i le Leitio Niu Sila. Tusa o tagata ia o, o, o le age group ia po o tausaga o tagata ia tele ina o lea e tau e latou e le lelei le faiga o filifiliga pe, pe le o, e le o faalogo tele foi i lapataiga Ia, ia. o alii papalagi matutua. Ua e vaai ah. Ia, ia, A o le malie, o tamaiti aoga ma whanau ia aoga i le primary school ma, se, ma kolisi. O, ta, o, o le augatupulaga lea, lea o lo o maualalo le numera i latou e malelemo. E va. O le mea ou te ata ai le aumai, lea ua e toe faamaonia mai foi, o lea ou te faapea ifo po ni a talavou pe a. Ia e leai o, o, o ta malolo papae, tulou, lau palalagi. Ia ae matutua foi a. Ioe. O, o, o ina e iloa ai, ia e le i, e le foi lele e le i ao le aau foi lele na Ia. Ia aua o le Surf Life Saving New Zealand le e aumai faamaumauga nei. Talofa e, o i latou ia le tutū foi ia ma maitau. Ioe. Aua e, e tele matafaga o Niu Sila ana e i ai lifeguards. Ia. Ia po o i latou e laveaiina le soifua ma le ola o tagata. E i ai foi ia matafaga matua leai ma nisi. E sao. So, E vaai la, aua e i ai le isi tala fou lea na aumai i le isi vaitaimi, o, o alii 52 tausaga agai i luga. So le itupa outou. Soli, o, E le faalogo. E le faalogo. E le iloa foi au. O le itupa outou le pei e fiu e fai atu i ai e, e aua le o i, i vaega loloto. Aua pei o le faaupuga na. Ia pei o, ese le lelei o e tamaiti aoga laiti e maualalo tulaga foi lea e ono malelemo. Tusa o te mafaufau pe aisea a ia manatua ia o le itupa lea matou le tuafine ana Ei. fia o ai mea foi e loloto a. Oi oi. Ia ua e e ia ae o tulaga na tau ana ia auau mai ai ngā tai ua e le iloa le mea ono tupu ia e faafetai a na o le 16 lea na laveai mai Ia. ia lea na laveai mai e leai se soifua na maumau i tulaga o mataupu ia na aumai. A o le aso muamua o Ianuari lea na tulai mai ai vaega lena, Ia ae pei ona taua foi i se taimi ua sola, o lo o agaagai pea le tatou atunuu i matafaga ma ia tailo ia tatou ia nei laumua i lenei aso. Ia ona o le uiga o le tau lenei aso e pei e timu ia toe la ia pei faapena le aso ananafi latou ia, a o le manaia ia o le auauli faasolo atu i le afiafi i le la manaia o le tatou laumua. Ou te iloa o le mea foi lea ua tau tovā mai foi barbecue Murray, ona o le tau ia tatou Wellington. Aukilani lea na talanoa atu i nisi foi o aiga Aukilani anapo fai mai manaia ia o le tau i Aukilani. Faatalofa atu ia i latou mafuta mai Aukilani. Murray manaia foi e faitau atu nisi o breakfast po o malu taeao. Manaia. Lea o le tele, tele le faasoa a tatou i luga o le Facebook ma le YouTube. Fai mai Lupe, o le kopai a le tali o le aso lenei. Manaia. O le tatou uo ia Kurisa Saofai, ia le faapea manaia le tau i Samoa, o lo o mafuta mai i le hotel o Taumeasina. Oh, o le a la le malu taeao? E le i fai mai la, po o le a la le malu taeao Kurisa. Ia, o lo o faapea mai ia E i nisi le faapea mai o le toast, ia ma le polesi. Breakfast o le taeao o le French toast, ipu mailo po o se ipu koko. Se felina vaoa lena, Murray. Soli, o le manaia o isi malu taeao, le ou te vaavaai atu ai i. Soli, e sao lelei ia, manaia tama na o le, ia, ka te o ai tulaga o le koko ma le a, aemaise lava pe afai lea e te taliu atu i Samoa. Ia o lea ou te vaai atu i nisi o isi vaega o isi malu taeao. Ia, Ia o soli. Saka le fuamoa. Ua e vaai le faiga o le tama lea le fai mai ia tausaga fakai. Saka le. E saka le fuamoa e palu ai le avoka. Saka le fuamoa e palu ai le avoka. Ai ga'i le kokoesi. Ua e vaai lea i ai. Tailo i ai pe, ia, ou te iloa. Ia, leaga e manaia foi, manaia le faiga o le, o le, o le taumafataga lea o le taeao foi lele ua e. Atonu, atonu foi avea foi le faitau atu o komeni ia mai luga, e maua ai foi idea a le isi tagata la e tau mafaufau po o le a le. Sala malu taeao a. Ae ou te iloa tatou a o le malu taeao foi lenei, e le tele se galuega. Ui ui. E le tele. Po o le isi ma le toast fuamoa, ipu ti ma le ipu vaivela. O, o ka manaia. E taumafai foi e fai sina suiga o latou ia, ia aua ne i galo ia tulaga fualaau, sina fruit foi lea o le taeao aua e taua tele vaega na. Sina esi. Sina esi, ia a maua foi pesimeni foi. Ia manaia foi sina vaega e manaia foi. O le manaia ia o a, e taugata ia o tama. Manaia taugata foi lele, ia ae tulaga o le soifua maloloina. Manaia, ioe. Ia o tulaga uma lava na e aoga. Aua foi ne i galo le suavai latou ia, ia vaai mai le ipu Le ipu vai lea lea ua. Vai na ua a. Ia, o le H2O ai, tausi ai le mea e tatau ona tausi e le H2O ai. E masani ai le tagata lea o tausaga fagaio. Ia, E mea lea o le vai. Tamana inu a le vai, vai paipa. Ae o la vai foi lenei taeao, 24 minute te ai le 8, faafiafiaga, ia, mai Salafai Sisifo i le faamanatuina o le 60 tausaga, ia, le Ekalesia Metotisi 2024. O le lisi lea a Salafai Sasae na avatu ou te pese mai ai. O mea la ia lau pese atu ai, e le o au, Salafai Sasae. Ia o lua mea ma lou uso. Yo! Malo faafetai patipati mai. Faafetai. Ioe, ia o faafiafiaga sui fefiloi ia o lenei taeao. Vaai atu i fafo, Murray, o lea ua o lo o faapaolo mai fafo e le o timu, e le o la. Ia, o tulaga na o le tau ia tātou i nei le tātou aai o Porirua lenei taeao mo i latou o lo o fia iloa le tau o Porirua. Tau paolo lava lenei aso latou ia faamalumalu mai i uiga o le tau. Ia tailo ai po o fea le mea la e lafi ai le la. O le la la ua oo atu i Aukilani. Aukilani. Aukilani la ua oo i le la. Vai le tele nei tatou uo ma paaga ia mafuta mai Aukilani. O lo o faapea manaia ia o le, o le tau ia latou. Malo, malo le onosai i lenei taeao ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei Aso Faraile. Ia o nisi o galuega lea ua vaai atu ua amata i le aso, nisi o latou lea ua tuai lau malie ia. Aisea ua tuu ai le Aso Faraile, ia ai manaia foi le ituaiga mea lea o le usu atu nei. Ia, Malolo taeao. Pena o le atu ai toe tapena. Tusa o Le o toe fakilini. E fakilini foi lele i tou, aua le vaiaso fou ta faigaluega lelei loa le ia le Aso Gafua. Mea foi ia whanau foi ia aua e muamua atu loa i le aoga. E le o atu loa amata le aoga. Ioe. E atu toe seki lelei ia laulau, ia ma toe, a. Ia pei ona toe amata, amata faalelei loa laia. Ia a o nisi o i latou, ia la toe foi i le ofisa i lenei aso e toe vaai le computer ma toe solo le laulau ma mea faapena. Ia manuia tafaoga o lenei aso. Ou te iloa foi Murray e o toatele foi ia ia aoga ia i Samoa lea vave na ae i le tausaga lenei ona lea na vave malolo ona o le CHOGM i le tausaga talu ai. Ia, faatalofa atu foi i nai tatou uo ma paaga o lo o mafuta mai Samoa. Tele foi ni, ou te iloa o le a faatoa maua le tonu o tatou talafua mai Samoa i se, se aso i luma. Ia ona la ua gasegase le tatou fai news mai Samoa. Ioe, talo pe mo le uso, ia malo le onosai i lenei aso i le tatou atunuu. Ia, o le mea, o le mea ofo lea na, lea text mai tua nisi o le tatou atunuu. Tusa lea faatoa uma ta talanoa ae oso mai lau news. Ah, atu. Mea lea i ai le taimi ni, o se uiga o le tausaga fou. Ah. E le o iloa mai le atunuu lea e tu atu ai le mic ma faitau atu loa tatou talafou. Leai. Ana, soli. Ma o ae ia se tasi foi o tala lea na aumai i le, a, i lenei taeao i au talafou lea na tapena mai. Faaosofia whanau Niu Sila e, e auai i mea o kengi ma mea o gangs. Ah. Moni lelei Murray, pei o se tala foi lea e faitau atu ai foi, pe se tala faanoanoa foi lea mo, o le tala lea e aumai e uiga i tamaiti ia i lalo o le vaavaaiga a le Olaga Tamaliki, Matagaluega Tamaiti. Ia lea pei ai latou ia sa auai kini lea ua ave i lalo i le Olaga Tamaliki. O latou tonu lava la ia o tupulaga talavou, o la ua o foi lea e faapotopoto isi tamaiti ia, ia uunai foi la ia e o i kini. Pe lea ua maua i suesuega a leoleo, ai e i ai ni leoleo foi lea, leoleo nana, o lea ua o ai i totonu o le olaga tamaliki, ia e mataitu le vaega lea. O le, o le mea e ofo ai, o lea ua saofia mai totonu o Matagaluega nei a le Malo, pe o le Matagaluega la ma whanau i le olaga tamaliki. Ia. Ae o lea e aumai tatou talavou faapea o, o talavou o lea ua i totonu o kengi, a. Ia. Lea la ua toe o atu i totonu o le olaga tamaliki i totonu o le system lea. Taumafai foi lea le faaosofia isi talavou o lo o i totonu o le system lea. E, Ia e, e, o e, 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 e a foi, faapotopoto ma avea ma sui o keni nei. Ae ua tele lava le suiga o keni i lenei vaitau pe a matau ai. Ae o le fesili i tuga lea i le taimi nei, pe faapefea ona faaosofia nei whanau i lenei taimi? Ia, Ioe. o, o, o le isi mafuaaga tele lava lea i ai, o le mafuaaga foi lele o le fia, fia iloa foi lele pe fia, o le, o le upu foi lele belonging, o le isi na upu Ia. o lou auai i se mea. Ia, o le isi mafuaaga tele lava lea o le mafua o le o whanau o i mea nei, ona e le o lagona se belonging, ia pe o le auai, pe nofo atu ai i totonu o le aiga pei e, e, e le o, E le e le maua ai. O le isi mea o fiafiaga foi faapea, O se fiafia. ona o le alu lau uo i le, i le keni lea lau alu ai. Taaiga. Taaiga, tamaiti ma talavou i lenei vaitau. Ae o se tala faanoanoa tele, ia tatou mataitu pea alo ma tatou whanau Samoa, ou te iloa, ia o whanau Samoa, e aoaoina lelei, e faalogo i matua, ia o whanau foi a Samoa, ia e ua i ai le faamalumaluga a nā matua, aemaise Ekalesia o lo o tatou tautua ma auauna ai. Ae o tulaga nei, ia, tatou mataitu lava lenei taimi ua ese lava foi le tulai mai, ia, o nei suiga i alo ma fanau ma tupulaga talavou. Fele ua vaai foi la ia i le, i le vaitaimi lea na tatou talatalanoa ai foi, e i ai ia veni po o taavale ia ua o tutū i fafo o aoga. I aoga, so. Aoga primary schools ma kolisi, a. E o foi le tau, e, e mātau mai tamaiti, e tau le upu o le recruitment, e o e mā, e, e unaia tamaiti ia o i, i keni. So vai whaanoanoa, whaanoanoa ia o le vaaiga ia tātou i, i nei aemaise mo tātou whanau iti. E, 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 e sao lelei le toe whina, tātou talanoa atu ai foi i nisi o, i nei a tātou i Wellington, la le taua ni no i, i ne aoga, a le la tano i taua faasola atu i nai le Heart. Ia. O nei foi Porirua e tele ai tulaga Tele foi. faapena o, o latou O le isi fesili, le tunai mai le taimi ni, o a mea la e mafai ona maua e keni, e le maua e isi, a. O a mea la e vaai ai talavou la e maua i o lea la avatu la se faataitaiga aua o se tasi lenei o tali na aumai. O meaai, o tupe, o isi nā mea ua e manatua, afai o, o le aumai le tala a nisi o i latou nei i totonu o keni, mafua ona o i totonu o keni, ona e le lava le tupe. Moni. Totonu o le latou aiga. O keni la e o gaoi mai mea. Maua ai le se latou tupe, pe o gaoi mai mea o uati, o a uma mea mai faatau. O mea la na e maua ai se tupe. E ala ona tupu le mea lena. Lea la e taumafai le Malo e foia, maua galuega, taumafai e toe faafaigaluega tagata, ia, ia siitia i luga le tau o, o i le tulaga o le tulaga o le soifua o le tagata i le, le a foi, from poverty, mai le mativa. E le o ai loa fai mea nei. Ia aua o le isi, e oo le meaai tulou a le faafofoga mai o le tatou atunuu, le isi lena mafuaaga e o ai keni. E o ai keni. Ia aua la e maua ai ia, ia, e tausi ai o latou aiga. Ia, o le, e lua itu o le tupe pe a vaitau ai, e, o tatou te talia o gaioiga nei, o gaioiga tu, a, e, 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 e tusa ma le Tulafono. Ia, a o le isi itu mafuaaga na o le gaoi. Ia ona e leai se meaai pe leai se tupe. Ia a o tulaga na, e tatau ona e faigaluega. O tele ia o mea, ae o lea e amata mai talavou, so tupulaga talavou. Pei o lea e amata mai, pei o lea na tatou talanoa foi i tua ma nisi o truancy officers po o tagata ia faafaigaluega e ave tamaiti i aoga. Lea faapea e ala ona, ona o isi tamaiti o i le, e faatoa o atu a le aiga ua po, e o e suesue pei ona e saunoa Murray, e suesue ia le mea e fiafia ai ona e le o i ai se mafutaga i le aiga. Pei e amata mai le aiga ia ia le mafuaaga e lea ona o ese tamaiti e sao e lua itu o le tupe. E ala ona o ese mai o la e fia ai, tulou, o lea e omai i le faapotopotoga a Keni e lelei ai le tausiga i mea tau taumafa. O tupe, a, la e maua ai tupe i, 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 a, o tupe la na, e maua mai i auala palapala ma auala e le, e le, e le talafeagai. Ae pei o mafuaaga na le, le maua atu i nisi o tala. E ala ona ua loa e gaoi mai se mea, ona le a, o tala na a nisi o i latou ni sui o foi o Keni. Ae tatou mataitu, tatou toe foi ai i le aiga. Aua e mafai ona tatou talanoa faapea e le o ni fanau Samoa ma a. Ae o isi tulaga e aliae mai i vaega nei, e mafua mai. Tatou te mafaufau ai foi, tasi lena oso o lenei tausaga. I mafutaga, e, e, e avea nei mea ma mea e tatou toe tomanatu ai mafaufau ai. Faapei o tatou aiga, aiga Samoa. O faapei tulaga o foi o mafutaga foi o afiafi na masani ai, ia, o, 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 tulou lava le faafofoga o le tatou atunuu. Ia ua tele lava ua le toe faia na mea o lotu ma, a, ma afiafi faaleaiga na masani ai. A o tasi lena auala e toe taofiofi mai ia ni suiga e ono tutupu mai ai tatou tupulaga ma fanau o lalovaoa o le tatou atunuu. Fesootai lelei le ta talanoaga ma le faasoa tasi ma Jerry ananafi. O lo o i ai se leo o alo ma fanau i totonu o aiga. Manatua i aso ia, e le, e le tatai tautatala ia, ia, ia tamaiti. Pei e fai lava e tinā ma tamā tonu. A o le faalogologo mai la le, le faasoa a Jerry ma Tasi, o faapea mai pe te tuu avanoa la i lau fanau e fai. Aua o le isi vaega lena Mario ua malosi o le aiatatau i nei atunuu. Moni. E tāua ia i tamaiti i nei vaitaimi, ia le faaoo atu o latou leo i totonu o aiga. Tusa la, a, a. Ma, manaia le mataupu lea ua, ua, ua tatou faasoa i lenei taeao, Tufina. E, e sao lelei le faasoa a Terry ma Tasi. Manatua le tuā ma le aga Samoa latou ia i totonu o le aiga, o matua, ia taitai, o ulu o aiga, o i laua e... E le aveesea. Na soifua, e le, e le suia la le faavae lena o le aiga o Samoa. Whanau, le latou matafaioi ma tiute. Ae ua pei ua tatou ave mai i atunuu nei, o se auala foi ua mafai na, na, na sao atu ai, e le faatonuina e fanau matua. Mea muamua na la e mautinoa e le, Ae mafai ona tuualalo fanau i matua, momoli atu se leo o fanau i tulaga o ni mea e fai. Ia aua e, e, e moomia foi e matua le faasoa a fanau. Ia a faapea o se mea lea e vaai atu le tama, ia o le mea lea lea e fia fai. Ia o i ina e tufa te tufatufa ai fanau, ia o le a le faiga o lea mea, o le a le faatinoina o lea mea. Ae e taua ia le leo o le aiga. A, a, a mafai ona amata ona faatino le tulaga lea, ese o le manaia o lea tulaga. Aua na ou molimau foi ana i se tasi foi o polokalame. Ia. O Aso Gafua mea i totonu foi o si matou ia aiga ma le matou ekalesia, o le mea e tau o le family night. Ou te iloa e tele lava aiga e faia tulaga nei. O le avanoa e faasoa mai matua, toe faasoa atu i fanau i mataupu, talatalanoa ma ia maua se... O le mea foi lele te alu la e, la e, e le iloa mai le isi tagata le mea na te, la e te ui ai ma, a o se avanoa e mafai ona e faasoa ai se mea la e te vaivai ai moomia le fesoasoani, tāua ia o le dialogue. Ae toe foi ai i, i le mea lea o faigalotu ma mafutaga afiafi. E oo foi i le taumafataga ana i le afiafi. Tāua ia o le vaega lea. Ua tele ana le toe faia na mea o le, o le, o le mai, tulou lava le faafofoga, taumafa faatasi, aai faatasi ma talatalanoa. Ia, o le isi ua alu lava ai i luma le sitting room, matamata le TV, ia, pe, pe ai lava le isi i lona potu. Ah, pe o, o tulaga na lea i le taimi nei. Ou te iloa le vaega lea ua malosi i le taimi nei, Murray, vaai foi i totonu o aiga o le telefoni. Ne, ne, ne i faamanualia se finagalo o se isi, ae pei o le vaega lena ua suia ai ia, ia totonu o tatou aiga i le taimi nei. Tai, ua tele ina fai meaai, ae la ua fai i le, ae la e, e tusa e tu mai faapea le telefoni. Malie o le matou Tulafono o le matou fale, Murray. E sa ona vaaia se telefoni po o se device i luga o le laulau pe a fai le meaai. E fai, po o le a le pisi e fai telefoni ma fai ia e tamaiti tablets. E fai loa le taimi o le meaai, iloa lelei e sa ona oo mai luga o le laulau. Aua a oo nei i luga o le laulau ae tau fai uma telefoni ma e leai ma se tala foi lea e mafai ona ona fai, ona fetalanoa. E leai se faasoa e mafai ona faia. Tusa ou manatua i manaia lau le tulaga o lea e faatino i le tou aiga a. Manatua i le isi tinā foi, o le ata, tusa o le ata lea ou te talanoa atu ai se ata foi lele o le ad i luga o le TV a. Le tinā la lea ua kuka le manaia, manatua tatou e fiafia ia pe a kuka ia le tinā. Ia le tinā, ioe. Manaia o le manogi, e oo le tama o le aiga e, e, e faalogo atu le tama o le aiga i le manaia o le sasala mai o le manogi o le taumafataga tinā. O ai la le fia? A o le tulaga, ia, tusa la e tu lava le matua ma, e, e le i, o la la ua uma ona seki le laulau ma le faiga o le, o le, o le ata. Ia, o le tagata e sau tuu mai lana telefoni, sau faatoa maua le meaai. Le meaai. E, na faasolosolo mai lava ia o fanau oo loa i le tama, la ua aai uma lava le fanau, a la e luga le telefoni. Faapea le tama e le e maua sana meaai, e leai sana meaai na maua. Seiloga lava ua tuu atu le, le telefoni i le tina, faatoa aso ai le tina le meaai. Ia o le mea foi, fautuaga foi na mo tama ma, a. Ia aua e oo foi i le tupa lea tatou, sole. E, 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 o se, e fiafia foi lele e matamata taaloga pe matamata i ni mea a Samoa ma. Tusa la la e talanoa mai lava le tina ma le fanau. Ia la e ago la e matamata le telefoni a le tama ma o taumafa lana. O, o mea e tatau ona tatou toe faaleleia. Faaleleia lenei tausaga. O le tele o suesuega ia ua manatua e tofu lava le tausaga ma suesuega fou. E le suesuega Marino faitau ai i luga pea suesuega na fai i Ausetalia. O, o, o le o le tamaitiiti 5 tausaga ma lona, ma lona tinā ma lona tamā, fesili le tamaitiiti, What is the most important thing to you, mom and dad? O le a le mea pito sili ona tāua iā oulua? Ia. Ia fai mai le tinā ma le tamā, o oe, o e tasi a la tama. Ia, o oe, ia. Ua maitauina la tamaitiiti, e, e, e iu lava le telefoni a le tinā pe a, pe a aai a i luga o le laulau. Toe fesili o le tamaitiiti, o ai ia, o ai e pito sili ona tāua iā oe ma le tinā, o oe. Fai mai le tamaitiiti, Mom, I don't think so. Pe e tāua iā oe lou telefoni o na e faamuamua, e, e te le o faa, e te le o tilotilo mai ia au pe a fai atu lau tala. So o suesuega, ua, o le suesuega lea na fai i Australia ua faatuputupulaia numera o alo ma fanau e maua i, i aafiaga o le, o le mafaufau. O e vaai la i tusa e tāua ia tulaga nei. E, o le isi foi mea pei o, o le sasi, a, ia pe ua le, ua le tusa ua, ua galo le mea e tatau ona fai. Ia e aoga le tatou toe fagofago lenei taeao, ia e toe tomanatu, o a mea o ta faia foi lele e tatau ona sui. Ia pe tuu loa i lenei taimi, ia tuu loa i lo le ua sui tausaga. Ae o se avanoa foi lele e toe tomanatu ai, o se avanoa o luga o le laulauai latou ia, o le mau o le talatalanoa ma toetoe ma faasoa o a mai, o a mai le aoga, o a mai le galuega. Ia aua o se avanoa foi e fesili ai foi le tina i le tama, tama o a mai le galuega. A, o, o, e maua le malosi e faatino ai galuega, ia fesili ia, ia matua i fanau, o a mai le aoga. Ia pe, o, o, o tulaga na, a omai foi i totonu o le sit, aua o, o le upu o le sitting room ana a, o le sitting room e nonofo, nonofo lava ma talatalanoa ma, ia ua, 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 ua ia, a, a ta mafaufau ua, ua, ua fano atu aso na i totonu o le aiga. Aua ou te iloa e molimau nisi o le tatou atunuu, e la tala le tatou laina telefoni manaia o se auala e tatou faasoa ai, e, e a foi, o, o vaega e ono mafai ona suia. Ia aua o lea na talanoa atu tasi ma Terry ananafi i tulaga o le, o, o le i ai o se sao o fanau, leo o fanau, ia e faafesoaai i totonu o le aiga. Ia a o lenei taeao, tatou talatalanoa i tulaga o le aiga, o mea e tatau ona toe faaolaola, o lotu, ia o le, o le taumafa faatasi i luga o le laulau pe talatalanoa, o, o, o vaega uma e ono toe faalelei, o mea uma na aua e, o le tuualalo, e aoga e, suiga laiti na, ae vaai le tele o le suiga, e vaai atu foi fanau, oh, o lea amanaia au e, e mama dad, e fia faalogo mama dad i sau tala e fai atu. Moni. Tusa pe leai sau tala ae la e ama pe tuu atu ai sina taimi foi lele. E e i ai mea la e ono tupu, ae vaai foi aiga malolosi ma aiga e tulai mai. E, o aiga la e galulue faatasi, ua iloa e le tamaitiiti le mea lea, o le mea lea e tatau ona fai, faapea ma fai. E ala ona le iloa foi e le isi tamaitiiti, ua, e uma mai le galuega a le tama, ia, tulou lava, ia, fai le taumafataga, malolo te usu. Ia sau tinā latou ia galue, malolo usu. E, ae leai se taimi e, e mafuta ai, ia, e, e le tio foi nisi tulaga o, o ae we have to make time. Ma o tatou lava tatou te vaaia tulaga i, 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 i le faasoaina o le taimi, aemaise lava o tatou aiga. Aua e ana o le tali o mea nei, a maopoopo atu fanau i le taimi nei ma La e laiti. E matutua ifo, e, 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 e gasolo ai le soifuaga latou, o mea ia na fai e ou matua, Ioe. matou te talatalanoa. Ia e vaai foi la e fai, fai toalua fanau, ma fai foi fanau, fanau, fanau. E sosolo ai i luga o le faataitaiga lea, o, o ni aiga e talatalanoa ma mafuta ma fefaasoaai. As opposed, ua o le isi la itu, o aiga e le... E le... Sau alu potu ia. O le, o le manaia o le vaega lea, Murray, o lea ua tatala le tatou laina, ta talatalanoa lava, a o lea ua tatala le tatou laina 325 241. O le malie, Murray, e le na o tatou Samoa e i ai ia luitau i totonu o aiga aemaise fanau. Sa. O aiga papalagi foi, e feoloolo foi tatou. Oh. Molimau Murray i le polokalame le, le o te alu e fai mo, mo, mo mātua. E vai nei tagata ia e omai, o tagata maualuluga, o tagata CEs, a, ae le i luitau i latou aiga, ona o le leai o se taimi. E vai la e omai e fai mai e, e matuai leaga ia, e le o le leaga, faaletonu ia amio o alo ma fanau laiti. Moni. Ae fesili atu i ai, e leai se taimi, tusa o la e seek e le tamaitiiti le attention o oe Yeah. le matua a. Mea foi lea e lelei ona fai mai tatou, ese le faalogo tatao tamaiti, ese le le faalogo. Ae le, o suesuega lata mai a ia, e ala ona faapena ia alo ma fanau. E i ai mea la e. O la e manao mai iā oe, matuai manao ai iā oe i le attention o oe le matua. Ae lea ua tala tatou laina, la vavae foe, Manaia. vili mai 385 241 po o le a foi sou finagalo i le tatou mataupu, ia po o nisi lava o tala fou auina atu lenei taeao. Fauta o le mea matua lelei ma le matagofie naua. O uso pea nonofo faatasi ma olioli. Fauta o le mea matua lelei ma le matagofie naua. O uso pea nonofo faatasi ma olioli. Le Ekalesia, just, just, two. Le Ekalesia. Ia, te faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao, 11 minute totoe nei o le taeao o le itula e 9, le ui i le tatou valaau, talofa le valaau, malo le onosai. Ia, malo soifua, Mary ma Anna, manuia le tausaga fou. Manuia le tausaga fou, susuga i le Koko, Faamausili. Ia, ou nofonofo ma ou mafaufau atu lava i le lua faasoa i lenei taeao. Ua toe teta'i lava lou mafaufau i aso o lou laitiiti. Ē. O aso o laitiiti, na ou ola mai lava i le Ekalesia lea ou te lotu ai i le taimi lenei, Ekalesia Sikolasipi o Paia Sagatai. Malie. Ou te ola mai lava e auai uma lou ou matua i le Ekalesia lea. A ou laitiiti mai lava, ou te le iloa la i nisi Ekalesia ma, ma isi foi aiga. A na ou ola mai lava e fai matou, i aso Gafua taitasi uma, e fai ai matou afiafi faleaiga. Malie. O afiafi faleaiga la ia, e tapena ai la e lou tama ma lou tina ia, ia matou lesona e fai. O lesona ia, e aoaoina ai matou i, ia matou mea e fai. Malie. Ia, e, e faatonutonu ai foi le matou ola faaleagaga i totonu o matou ekalesia ma totonu foi o le aiga. A uma loa la, ia fai nai matou taaloga e mai ai le, le lotogatasi foi lele o matou fanau, ia faatasi ma matou matua. Uma loa la ia lea, ia ona faapea mai loa lea o lou tama, ia, o le a tuu atu le avanoa i le tatou talanoaga la lea faleaiga. Malie. E talanoa mai ai outou le fanau, po o a ni mea outou silafia e faaletonu ai foi le taitaiga ma ua matua. A o le a foi se mea na e tou te manatu e tatau ona faaleleia atili ai tatou afiafi faleaiga, ia ma galuega fai i totonu o tatou aiga. Ia o le avanoa la lea, na ou te faaali atu lava matou le fiafia i matou matua, a. Aemaise lava la au lea, o au lea na matua matautia e fāgo o lou tina ma lou tama. Aua e fefefe nai ou uso ma ou tuafafine matutua e soona fai se tala, a. Malie. Aua o lou tama e saua, a. A o au la, e matautia, e le fefe e fai se tala, a. E fai lava lau au tala i le mea lou te iloa, ou te le fiafia ai i se auala na, na faafoe e lou tama, aemaise lava lou tama, ia le matou aiga, a. Ia, ona uma loa laia lea o le la afiafi. Mai lava la lou tuputupu mai ou laitiiti, o le faavae lava lea na faavae mai ai lou olaga, lea foi la e fai i le taimi lenei, ua ou faasoa atu foi i lau fanau. Lona uiga la, i le faasoa, na maua lava le avanoa matou te faasoa atu ai ia matou lagona mafatia ma lagona fiafia i totonu o le aiga, faatasi ai ma matou matua. Ana foi la ia lea o lau tala i le, i le, i le tulaga lea na tatou faasoa ai i le tausaga ua tuanai atu. Malie. E uiga la i, i nai fanau ia la e ave i totonu o polokalama ia, lea na fai ai lau tala, a. Ua o au se tasi o matua sa foster ina ia tamaiti, a. Malie. A o le mea la e tupu, o lou molimau, o le tele o nai tamaiti ia, ua atili le, le lelei ai latou olaga, aua e omai e eseese uma tulaga i aiga e foster ina. Malie. Ma aiga ia, ua omai la ma latou faafitauli, ia, ua atili ai na faaletonu. A, lea la ou te faalogologo atu ai i tala fou, ia, tailo i ai i se fuafuaga a le Malo, a o lou na tulaga i ai. Ma le vaega mulimuli o lou faasoa, e tatau ia tatou matua ona tatou faatauaina mea iti uma lava e ausia e tatou fanau. Malie. E tatau ona avatu le respect ma le faaaloalo i tatou fanau. Ua fai ou grandchildren, a. Malie. O mea iti uma lava au fanau ia e fai. Pe a ou faatonua fanau a lau fanau i se mea ou te manao ai, ou te faaali lou, lou agaga faafetai mo latou. O taimi uma la ou te faaali ai le agaga o le faafetai mea iti la ou te faia, e latou te fiafia lava. A, e latou te fiafia lava e toe foi mai. So se mea lava ou te fai atu ai, ma ua matua, e, matou matua, e mafai lava ona latou lagona le alofa lea e faaali atu. A, Malie. O lona uiga, a faapea tou te, tou te soona lafo ni tala i fanau, e tiga pea nā tale o latou olaga. E avea ma se mea e ponatia ai o latou mafaufau ma le latou agai i luma faaletino ma faaleagaga. O le tatou faafetai o mea iti ua ausia ma mea e tatou te faatonuina ai tatou fanau e fai, e amanaia foi o tatou leo fanau. Ma se suiga foi na o latou olaga e tauave pea o latou olaga mea lelei tatou te faia mo latou. Ia po o ni mea leaga foi tatou te faia ia latou. Ia ma lou faaaloalo, manuia tele le faasoa i lenei aso. Alofa atu mo oulua ma le tatou atunuu. Faafetai lava. Mausili. Susuga i le Epikopo, manuia lenei aso, faafetai mo le faasoa matagofie. Ia, soifua ia. Manaia le faasoa a le Susuga i le Epikopo ana i lenei taeao, toe tomanatu ai i le amataga foi o lona ia soifua tuputupu ae, aua e taua foi le faasoa faamausili. E faatupu manatu foi i le tatou atunuu aemaise foi le au faafofoga. Ia, e, o tulaga foi o avanoa e le au maua. E le au maua. Ia ua maua i totonu o aiga i totonu o Aso Gafua le faapea o Aso Gafua e fai ai family night a aiga. Ia, e pei ona ou molimau atu, o se tasi lea o tu manaia. E oo foi i taaloga ia e fai mai, o se, o le upu lea na faasoa e, e, e a foi, Faamausili, o taaloga e, e, e maua ai le lotogatasi. Ia ma toe toutou e talatalanoa, ia maua ai le unity i totonu o le aiga i le va o uso ma tuafafine. Ia a o se avanoa foi e talatalanoa ma toutou e, a o le isi manaia o le isi faasoa lea, mo matua latou tuualalo, celebrate the kids, mea laiti. Ioe. E, o, o nisi foi e faatali lava se i faapea maua se faailoga i le faaiuga o le tausaga foi lele, ia la tuu ai se i oo i le faaiuga o le tausaga, ae e oo ai se mea lelei, faafetai lava le fuluina o ipu. Ioe. O se achievements laiti na, ia po o a uma nisi mea e fai. Yeah, but expectations are very important why o le isi e tuli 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 se expectation. Ia ae aua ne i galo i lou expectation mea e tāua le whānau ma, ma tulaga lena. Ah. E taua nei le vaega lea e te tago e, e faafetai ma celebrate faapea fufuluga o ipu, tulou. O le, o le faataitaiga lelei lava lena, Murray. E i le upu faa-Peretania lea e tau o le praise. Ae fai atu nei matua i matua Pasifika, pe latou te praise latou whanau, fai mai leai. O nisi o matua fai mai leai, e le faaviivii. Ae, ae tatou te le o talanoa i le faaviivii lea tatou te talanoa, pēlā o le fufuluina o ipu. Faafetai lava Murray mo le fufuluina o ipu. E faaosofia foi Murray e toe fufulu ipu. Ioe. Ona lea te faafetai. E o le tatou matutua a, a sau nei se ia lota tinā foi lea, na o le faitio mai lava pea. E le o lelei le gaugauga o tagamea ia. E le o lelei le, e le o mamā, e te faalogo atu, matua e le toe fia tago e fai se, e fai se, ua faalii. Ua faalii, fai atu la ia. Faafetai lava mo le naunauina o tatou tagamea. Ae le faapena. Vaai mai foi. Pepa backhand foi le. Vai, koe matua foi. E tātou matutua e faaosofia le, yeah, le mananao e, e fai ni, e pei foi o le whānau. A le manaia o le faasoa a le susuga i le Pikopo Murray. Vaega lenga o pikia mai e fai mai, sa i ai le, le avanoa sa mafai ona fai atu ai latou mātua i mea e le o fiafia ai. Ah, manaia. Aua e, e, aua ne i o tatou faapea e, e, e a foi, e sologa lelei ai ia tulaga o mafutaga ma e i ai te mea lutaluta ai te tai. Tua ia, malu. E, o taimi nā, e tāua ai le talatalanoa. Ioe. Ia aua e alu nei, ia ma e pisa ma, ma fai, e lafo ni upu ma ni tala. E aua, o, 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 e le iloa mai nei mātua whānau, ia la e, e, ua, e le o se mea lelei lena. Ioe. Aemaise ana te ita i se mea ae, ae, e lafo se upu le fetaui ma, ma le migao i mātua. Tāua, mea na e tāua le talatalanoa. E i auala e. Faasoa e, ia lagona o a mea na e tīngā ai. Ia aua e, e le atoatoa ai pea mātua, e le atoatoa ai foi whānau. Aua e isi tagata e faapea mai 100%. A muia oe. O le vaega foi lea, e i foi, e i le auala e te momoli ai le feau iā mom and dad. Iā mama ma papa, e i ai le, le auala e mafai ona fai ae le o le alu atu e tufa mai, o oe! Oi le. Leai la e solomuli mai. La e. E solomuli. Mea la na fai atu le tatou, a pena fai atu le tatou faasoa nei taeao. Ia, i tulaga ai o tupulaga ma whanau nei taimi, sa o le lei a le tuafine ana. E le, le faapena. E le faapea tuu atu le avanoa e. E le o le avanoa e tuu atu. And then you abuse the time ma le opportunity e pe te no faaleaoga. Ia, aua ne i galo, aua le i toia le fa, aua e tu, tu tāua ia o tulaga ia e malamalama lelei whānau, mātua o ulu ma taitai o, o aiga, o laua la i le pule ma le faamalumaluga i, i soifua ma ola o whānau. Ia, o tonu ai o le aiga, aua ne i galo tulaga o faavae mautua o totonu o le aiga ma ae i ai le sao e mafai ona tatou fai sao ai, ma faaali foi o tatou lagona ma manatu. Nā, ia o nisi o tatou faasoa, ou te iloa lea ua ta le iva, avatu e le faaopoopoga o, o toe auina atu tatou tala fou, toe taliu mai ona faaauau lea o le tatou, o le tatou faasoa, tatala atu ai loa le laina i le 385 2041. Tala fou mai Niu Sila nei, usi mai le faafofoga. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 3 o Ianuari 2025. O le lē lava ai o faamasino, o taimi ma avanoa mo faamasinoga, o nisi o mafuaaga ua faatuputeleina ai le na o le taitoatasi o faamasino i mataupu i le faamasinoga. O le popolega i nisi o loia e faapea ua toatele tagata ua ioeina o latou moliaga ona o le umi o le taimi o faatali le valaauina o a latou mataupu. O faamasinoga e taitoatasi faamasino e faia po o Judge Alone Trials Sa faavae i lalo le Tulafono o le Criminal Procedure Act i le 2011. E masani ona faapolopolo mo solitulafono faatasi ai ma se faasalaga maualuga o le lua tausaga i le falepuipui, seivagana ai mataupu e manaomia ai nisi o faamasino faapitoa. A teena ni moliaga i se faamasinoga, ona toe faatulaga lea o mataupu mo le iloiloga i le isi fa i le ono vaiaso mulimuli ane. Mai ia Oketopa 2023 ia Setema o le tausaga talu ai, e 11,148 Judge Alone Trials po o faamasinoga na o le taitoatasi faamasino na faatulaga i le atunuu atoa, e na o le 4,175 na foia e ala i le ioeina o nofosala ma faaui i tua, ae 6,973 mataupu o lo o i ai pea i ia faiga. E toa-16 tagata na laveaiina mai le sami e le Surf Life Saving i le aso muamua o lenei tausaga, ma ua faailogaina ai foi le amataga o se masina pito sili ona matautia e tutupu mai ai le tele o faalavelave i sami ma vai. E lata i le 5,100 itulā o faigaluega le Surf Life Saving Mai le pō a o lumanai le tausaga fou ma le aso muamua o Ianuari, e toa-11 tagata na laveaiina mai le sami i le aso Kerisimasi, faapea le Boxing Day, 31,000 tagata na lapataia mo le saogalemu i vaitafe ma le sami. Na faaalia i faamaumauga o alii matutua papalagi e pito sili ona faaletonu le faia o filifiliga lē talafeagai i luga o vai ma le sami, o tamaiti aoga laiti ma talavou, O lo o faamaonia le maualalo o le numera o i latou e tau ma le lemo e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. E tusa ma le toa-300 talavou na aofia i se fusuaga i le paka a Wanaka Park i le pō le Aso Lulu, na taua e leoleo o le Otago Lakes, na oo atu valaau i le ofisa o leoleo i le leva o le pō i se vevesi i le Dinosaur Park. Na taua e le leoleo suesue iā Matt Scholes o se faanoanoaga ona o le toatele o i latou sa auai, sa tagofia le ava malosi. E le itiiti ifo ma le tolu vevesi po o misaaga i le paka pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Toatele tupulaga talavou na matapogia ma aafia i manuaga. Faaalia e leoleo, o le toatele o talavou na aafia i ia vevesi e lē nonofo i lea pitonuu. Ua molia se alii i le fasi o te tagata faamoemoeina lea na maliu ai le pepe i Fairfield i Hamiltone i le Aso Lulu, le aso muamua o le 2025. Na taua e le leoleo suesue Andrew Saunders, o se alii e 34 tausaga le matua, o lo o taofia pea i le falemai i lalo o le vaavaaiga a leoleo, o ia ua molia i le faaoo maliu ma o lo o fuafua e tulai i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone i le aso 4 o Fepuari. Na toe foi leoleo i le fale lea na tupu ai le faalavelave e fai ai isi suesuega i le aso ananafi. Ua faalauiloa se ata po o se video na uluai faalauiloa i luga o le The Big Idea ma ua toe faasalalauina e le Leitio Niu Sila. E uiga i le molimauina o le olaga o se tasi o alii sa falepuipui faapea le tele o taimi o lona olaga na faaalu i Keni, peitai, ua suia i le lelei. O Richard Faavesi ua avea nei ma tagata fai mea malie po o se comedian, ma na ia faasoa i ana moemitiga sa manao e ave ai o ia ma tagata tautaua pe sau foi i ni ata tifaga. O lona naunautaiga ia faaosofia ai tagata pei o ia e suia o latou olaga. Sa ia faasoa e uiga i le tele o taimi sa popole ai i tala a tagata e fai atu ia te ia, ma po o a foi manatu ma tala a tagata o lo o faia e uiga ia te ia. Sa taotaomia ai lona taumafai e suia lona olaga peitai na ia faia le faaiuga e aua ne i toe popole i tala tagata e taumafai e tuu ai o ia i lalo ae toe afua se taeao fou ma faia se suiga lelei mo ia lava. O le faalavelave lea na tupu mai i Matamata i Waikato i le taeao ananafi, na maliu ai se tagata na alu atu i lana uila, ua oo atu ai i le toa-12 le aofaiga o tagata maliliu mai i faalavelave i luga o le auala i nei vaitau o aso fiafia. O lo o faapotopoto e talavou solitulafono ni tamaiti po o tupulaga talavou o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Olaga Tamariki e faaosofia e auai i keni. O le lipoti na tuuina mai ua faaigoaina o le Youth Recruitment into Gangs, o lo o fai faananā ai e nisi o talavou e faaosofia ai tupulaga talavou laiti ia tosina e auai i keni. Na maua i lipoti le toatele o tupulaga talavou solitulafono o lo o nofo vaavaai ai lalo o le olaga tamariki o lo o faia faananā le taumafai e faatosina atu isi talavou laiti i keni. Faaalia e se tagata sa faigaluega i le olaga tamariki i luga o le staff, o talavou solitulafono o lo o taofia i le olaga tamariki o i latou sa auai i keni. O se tasi o tulafono i totonu o le auaunaga e faasa ai ona talanoa i ni mataupu tau i keni, ma a faalogo nisi o le aufaigaluega o faatalanoa ni mataupu tau i keni, ona taumafai lea e taofi. I fafo atu o Niu Sila, o lo o suesueina e le Pulega o Leoleo a Fiti ni tuuaiga na faaoolima ma gaoi ai meatotino a le auvaa le Virgin Australia, a o faamanatuina e le Iuni fiafiaga mo le pō a o le i aulia le tausaga fou. Ua auina atu e le kamupani vaalele le aufaigaluega lagolago i Fiti a o faaauau ai suesuega. E toatolu le auvaa na osofaia a o i ai i se fale kalapu i Nadi i le vaveao o le aso muamua o Ianuari. Ua maea logoina le Ofisa o le Vai Fafo peitai e le i maua mai se lipoti lata mai. Ua faalauiloa e le Peresetene o Amerika nisi o faamaumauga e uiga i le osofaiga faatelolisi lea na tulai mai i New Orleans i le vaveao o le aso muamua o le 2025, o le na aveina le loli lea na osofaia ai tagata, o se na avea ma fitafitatau i le amia Amerika. E oo mai i le aso ua oo atu i le toa-15 tagata maliliu, ae o lo o tautogafitia le toatele i le falemai. Na fanaina e leoleo le na faia lea gaioiga ma maliu ai e pei ona lipotia e le FBI ma o lo o faaauau i ai suesuega. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. lava faamasinoga e usitai le Atua i lau faaiuga. Le uluai tagata na sese i le faamaualuga, na oo mai lea o le oti i le lē faautauta. Pulea le Atua mea uma. Fai mamao i o nisi le fia tagata, fia poto manatu, fia sili wana o ia lava, fia malosi peina vaaia. Oe le tupulaga, no tasa o lotoga, nei malemo i le taimasa. Na oo mai lea o le oti i le lē faautauta. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Mea uma. Pule aoao le Atua o le faafiafiaga mai le aufaipese a le tiamaa. Ia, pesepese atu ai le tiamaa lenei vaega o le taeao. Murray, ia, malo lava lea ua maea le auina atu lona lua o tatou tala fou. Malo, malo faafetai. Aloalo malie foi le taligasua o le malu i le taeao nei o tatou matua i lenei taeao. Ia faalogologo mai foi tatou tala fou. Malo. O nisi foi lava o tatou tala fou i lenei taeao, ia o feau taulogologo. Ia ma toe faamanatu e pei ona i ai tulaga o le matafaga ma sami lea na lavea mai le 16. Ae ana sole, maoae foi le vaavaai atu i tulaga o le 300, ua e vaai i se fusuaga e 300 tagata e fusu ai? 300. E fai atu la o le toatele o tupulaga talavou. Inai, soli, o wana ka lolo. Wana kai park. Ah, i le aso Lulu, tusa o le aso muamua lea o lenei tausaga. Soli. Ia, nei e toatele latou o lo o falemai. Ae 300 talavou na fusu. 300, tolu vevesi na tutupu mai le paka lea i le aso, i le aso muamua o Ianuari. O le aumai e le, e le leoleo suesue lea Inspector Matt Scholes. O se faanoanoaga tele, ona o le toatele o i latou sa auai, sa tagofia le ava malosi. Ia, e tatou te iloa po o le a le mafuaaga o lea fuisuaga, 300, ae le itiiti ifo ma le too, ma le tolu e vesi i le paka pei ona lipotia mai e le Leitio Niu Sila. Ia, e te, a, tau 300 sole. Toeitiiti atu. Ae vaai atu fai mai toatele ia, ia tupulaga talavou na matapogia, ia o la e manunua isi, ia ona o le E le po se koniseti po o le a se mea na fai lolo. Ah. Pe le o, tusa pe, pe o fiafiaga foi ia o le tausaga fou. Tausaga fou, sao. E uiga le mea o le faapapa mea o fireworks ma. E le i, e le i ai se aso na vā ai aua lea na lipotia le talaatu ananafi. I le Leitio Niu Sila lava le toatele o matua e le i iloa le mea na i ai latou whanau le pō, le, le pō le New Year's Eve. Ia, tusa faaupuga na o tala fou na aumai. Fai mai e sue atu o la e tafafao solo ia, tele pito nuu na whaia ia fireworks, po o mea whaapāpā. Ia na tafafao ai whanau. Maoae, 300, ia le ua, ia, sorry, amata le tausaga fou, ae amata i fusuaga talavou ia i lolo. Ia, faafetai e le o tupu ia tātou nei i le laumua. A o se tulaga foi e mataitu lelei. Ia alo ma whanau toe faamanatu atu pea. Na ua tala atu tatou nei telefoni, 385 241 pe a fia faasoa mai. O le isi tatou tala fou lea na aumai i le taeao nei, Tuafine Ana, lea ua oo atu i le 12 ia tagata maliliu i le vaitau o aso fiafia. Ae o nei lava le taeao lea ua vaai atu foi nei e le foi isi faalavelave i le po anapo. Lea la ua oo atu i le 13. Le iloa pe oo atu ai se taimi o lenei aso ua po 13, oi po 14, ona le vaavaai atu i luga o le Leitio Niu Sila o lo o i ai lava tagata o lavevea taavale tulou. Ona e tatou te le o iloa po o a nisi faalavelave na tulai mai a. Aua o le 6 nei le taeao lea na gata ai loa, faagata ai loa. O a la nisi faalavelave i tua atu o le taeao nei. Ia ua faaopoopo i le tausaga amata lea ua ia tou i ai. A o malologa ai o le Kerisimasi ma le tausaga fou mai le 4 i le mai le 4 i le afiafi o le aso 25 o le aso 24. Ia oo mai le 6 i le taeao o le aso o le aso. Ia e faanga lea la ua le tulai mai le 13. Ia ae sao lelei oe, e tatou te le o iloa atu pe na i ai nisi faalavelave nei e le vaveao a. Ia aua o le faalavelave lea ua vaai atu ai o le faalavelave lea so O le vaega foi lea, tusa ae le e moi lava e 13, ae fai mai ua pau le fuainumera pe a faatusatusa i isi tausaga ua tea. Ia, aua o le isi o le tausaga lea na vavae atu nei, 21. Ia. I le vaitau lea o Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, a o lea ua 13 lea e i ai i le taimi lenei. O le, o le, o le lavelave tau taavale lea na, na tulai mai i le Hawke's Bay i le po anapo, lea e tulai mai i le 13. Ia, o ananafi lea na atoa i le 12. Ia, o, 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 o le tagata na alu i luga o le, o le a foi, vi, uila vilivae, a. Ia, lea na tulai mai nai, i, o le matamata i Waikato lea na tulai mai le faalavelave nai le aso ananafi. Ia, ae toe faamanatu atu pea le saogalemu i luga alatele. Ia, pe ua uma aso fiafia lea ua gata i le aso aloaia le official holiday period i New Zealand. Ia, a o lo o malolo pea le toatele o le tatou atunuu. Ia, e taua pea tautuana le saogalemu. Matau le aso ananafi le matou malaga atu i, i Masitone Tuafine Ana. Sorry. Ae ua auala na tama na e pipi. Sorry, manatua la e, ia, a o le oho foi o taavale latou, ia, aemaise. Ia, o luga e pei e alu agai, e alu agai i luga, alu agai i lalo, e taamilomilo le alu i tai, e alu i luga i Masitone. Ia, a o le mea foi lele tiga na, na timu ma wha, a, i, i uiga o le tau. Ia, pei e latalata foi lele o taavale foi e, e tatau ona fai se va. Ua tulafono na o vaega ia pe a oo i ni aso timu ma, ma ti moli tulou. Ia, e iloa atu ia. E iloa atu e le isi taavale. Pe, pe o la e aoa, e tatau lava ona on ia tulaga o ti a moli aua e tatau, o vaega e tatau ona toe faamanatu. Ia e malo le onosai i lenei taeao. Ae ua masani ai latou ia nonofo i luga o le mauga, tua atu o le mauga, Murray. Ae sao lelei oe. Ae sao aua e o Masitone ia le ala atu luga lei ta te le ta tau le fia alu aua e uma e uma ane mo matua gigiva. Sole, aemaise la le tagata foi lea lilia, a. Ioe. Aemaise la lelei la le toe foi mai aua le te foi mai le i le itu agavale. A o lou ala atu la nei, sole, aua la e te e te vaai atu i lalo, sole. Matuai lili'a e pea la e alu luga o le mafa. Ia. I le alu agai o i Falevao. Ia, e fai la le mafa a o i sole. Ia, ae sao lelei ia. Ua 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 foi le mafa, sole. Ia, ae e le pei la nei e le alu le ia le Masitone, sole. E matua. O le aega ia o le mea, a. Fai lau loto e alu ai. Lea ua toe tatala atu le laina 385 2041. Ia, pe a fia faasoa mai ia, i nisi o vaega na avatu i tala fou le gata i lea, suiga na talanoa atu ai Jerry ma Tasi ananafi, suiga o talanoaga i totonu o aiga. E i faasoa i luga o le tatou YouTube ma le Facebook. Manaia, manaia. Faasoa mai le tina ia Sefelina Vaoa, o le auala e ave ai le feau a tatou whanau i mātua ia lou, ia pēlā i alu atu i lalo lou leo, ave ma le loto fiafia ma ia onosai. Manaia, manaia le faasoa i lenei taeao faamea foi i Sefelina Vao. E manaomia le tatou whanau le tatou mafuta faatasi ma i latou, ma Ia. talatalanoa faatasi. Ia, le fai mai tausaga whangai, o le laulau ai, ia, o le kōrero mai e fai ai. O e vaai nei. Ua matano mai Sa, tama o le ia. kōrero mai e fai ai. Whaonga Ah, mai o le luga o le laulau ai, e fai le kōrero mai. Ia, sa, sa, sa lelei au ai, o le kōrero mai o le, o le wha, Māori lea o le talanoa ma, ma faasoa. O le susuga ia Chris Charles le faasoa mai luga o le YouTube, I. faapea mai, o ka se faaletonu ua oo i ai aoga a nai whanau, ia vaega foi lea na talatalanoa atu ai Kenny. E tāua leo o nai whanau, tāua i mātua le faalogo, po o le a se mea e gagana atu ai le whanau. Ei, E faapea, aua ne i fai atu, taofi. Ia, manaia le faasoa, felananua'i le faasoa i lenei taeao, manaia tal, vili mai pe a faapea e te fia faasoa mai luga o le tatou laina. Tatou i ai pea i le amataga o lenei tausaga i faasoa ma o le a se oso aoga e te alu ma oe. Fia faasoa mai foi o le a se oso, o le a foi se, se vaega e ono fai. Ua tatou talanoa i, i suiga ma mea na faaletonu i le la tausaga, ia o le avanoa i lenei tausaga e faalelei ai. Ua tatou talanoa foi i mea nei o New Year's resolutions ma mea foi e mea lea ou te faia faapea, faapea, faapea. Ia, ae aua te tau tulia se mea lapoa. E le faapea fai atu, aua te tulia se mea lapoa. Tuli pea le mea lapoa, Tuli. aua e, E se se taofia, e tuu tuli. e le taofia fua, e le faapea fai atu le polokalame. Ia, ae amatamata i mea laiti, e, se o le, e, e, e mafai ai ona e faia mea tetele ma o le onosai. Ia, o le isi, o le manaia foi o le tuli o le mea lapoa, e, e aoao mai ia tatou ana le mea e tau o le onosai. Ia, manatua e mamao, e umi, ua, e le faapea o se, ua tatou le iloa po o le a se, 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 se naunautaiga po o le a se moemitiga lea e i ai. Ae tuli lava le, tuli tuli lava le, le, le manu, e, e maua, e, e, e i ai le taimi e maua ai. Ae aua la le faapea foi lele, ia, aua o le isi tagata, e ala ona ana tuli, te ua tuli tuli le mea lapoa ae ua fiu, aua le fiu gofie. Onosai, aua e le faigofie le mea. Suiga laiti, suiga laiti. Small changes. Ia, pe, pe lapoa, pe laitiiti, e manaia, baby steps. Baby steps. Tāua tele. Manaia fautuaga na i lenei taimi o le taeao. Manaia, ou te iloa o le a vavae foe, Murray, tuu atu se faafiafiaga. Ia, o le pese ia Malisi. Lea na faamanatuina le latou 100 tausaga le tausaga talu ai. 20 minute tea i le 9, tautua siufofoga le laumua. Tulou le afifio o le aiga Felela Malisi, afifio Faakama, afio le Peresetene o le Faasiliaga, afifio lona auvaa alaalakai le paia o le aiga Malisi o Gakafa e fia. Malisi, sauia! Logo faatutuila le faafofogaaga se i fai lau tala. Le aoga lenei na tautaua talu le amataga. E i luga o le sami ae lotoloto i le taulaga. O Felela Malisi Mulivai lea o lona suafa. Le ti o talae, aua ne i e lama i le se. I ne i e faapea, ua ou fai o se tala sese. A e fia talitonu afio mai e maimoa ma silasila. E agi le savili e aoga i Felela ua toe ahiina. Na siitia lau aoga i loto pai ui alafua. Sagato Iosefo le tama fai o le faaola. Ou te le tau faailo lou sao i Samoa. I aoaoga aganuu faapea taaloga. Ia, se i uma toe faamaea atu le tatou pese Mari, lea ua i ai le tatou valaau i luga o le laina. Ia, talofa le valaau, malo le soifua. Malo le soifua manuia, manuia tausaga fou i le lua sa selua. Manuia le tausaga fou tama. Manuia le tausaga fou. Faamalo le galue. Tai. Tai lava. Malo le soifua. Um, se taua o le tatou polokalame o le faasoa i lenei taeao, faalogologo atu. Ia, moni a au, ua tatou i ai i taimi sili na faigata o le soifuaga. Ia, a o mea nei e pele iā tatou o matua o nai o tatou fanau. Mali. E i le upu faa-Samoa e faapea e tu manu ae le tu logologo. Mali. Malie. O le pitolaau sili lea ona taua i, i totonu o aiga, o, o, mat, o matua i, i fanau i le mea lea o le, o le taulogologo. E pei lava o, o, o tulaga o le upu lea faa-Samoa, e tu manu ae le tu logologo. Po o fea lava e lele ai le manu e tatau lava ona tu. Malie. A o le taulogologo e le mafai ona pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua e tupu le faatuatua i le taulogologo. O le taulogologo mai le Afioga Paia a le Atua lea. E ese le taua o lau faalogologo atu ia tau lava ia o le tamā i le taua o le lua faasoa mai le vaega lea o le mafutaga foi lele a totonu o aiga matua ma nai fanau. I le taimi ia te au ia ma le tauaveina o si ou aiga, o le taimi tonu ai mafai ona ave ai le taulogologo, o le taimi o ua amata ona fai le lotu i le afiafi. Malie. Malie. Aua e seasea ona maua taimi faapea, a o taimi e taumafai e puepue maua ina ia maopoopo ai le aiga ina aemaise lava fanau, aua o taimi tonu lava ia e fiafia ai alo ma fanau e o e tafafao. Taimi lea o le afiafi. Ia o taimi na e tatau ai loa ona puepue maua ina ia mafai ai ona avatu le taulogologo i nai fanau. Taua ia lau faalogologo atu i le lua faasoa mai i le vaega lea, aua le faaviivii foi lea tamaiti. Aua ne i faalogo tamaiti o faaviivii faapea o lou atalii o le atamai, o lou atalii o le lelei o le taalo. Ae taumafai e ave i ai se feau foi lea pei ona lua saunoa i le taeao lenei. Ia, e le tau fai atu e fufulu tatou ipu. O ipu ia e fufulu ai aso uma, aso uma, ua masani lava la ia foi si au fanau e le tau faatonua i le mea lena. Ua e le fesili mai foi pe fufulu ipu. Aua foi leaga o le galuega tausi lava i aso uma, aso uma o le fufulu ipu. E fufulu lava ipu i aso uma. A o le mea lea e pei ona lua saunoa i le mea lea o le faaviivii, aua ne i faalogologo ai tatou fanau o faaviivii. Aua o le tasi lena vaega o lea e pau ai i alo ma fanau, e faaviivii loa tamaiti, ia ona faaletonu loa lea o latou mafaufau, e ese lava le mea ua o i ai mafaufau o tamaiti, leaga o la e faaviivii. A o le mea lea o le taumafai foi lele, faafetai lava mo le fufuluina o tatou ipu, faafetai lava mo le saluina o le fale. E itiiti lava pei ona saunoa Murray, e le faatali se i praise nai fanau i le taimi foi lea ua uma latou aoga po o a ni faailoga ua maua, ona faatoa praise lea o nai fanau. Ae leai, o mea laiti, o mea laiti ina ia fiafia ma faatupu ai pea lo latou fiafia e fai, e le toe faatonua. Pei o le taua lena o le faasoa i lenei taeao. Ia, leaga o au foi e fai si au fanau. Ia, e lea la e taumafai e tapue le mea lea, o le taulogologo lava, aua ne i misi i le taimi e tatau ona oo loa i le taimi e fai le lotu, o lea ua i i uma ua latou masani i le taimi e tatau ona fai le lotu. Ia ma avatu ai loa i ai le feau lea, le feau lea o le taulogologo, ina ia aua lava ne i paʻu atu o latou olaga, aua o le tele, ia pei la ona tatou faafofoga i tala fou o lenei taeao, oka, faatoa toatele le aufaimisa lea ua i ai alii ae ai e 300 tagata. 300. Faimisa. Moni lelei. Ia vaai la, ta te le manao la ta ita i le matua, ia e o atu ai tatou fanau i le ituaiga vaega lea. Ae e taua o le polokalame lenei taeao, ia a o se ata ita na faasoa atu, ina ia mafai ona tatou galulue faatasi tatou matua i lenei foi tausaga fou, ia mo le taulogologo lava, ina ia mafai ona leaga o fanau, ia o le lumanai lea o tatou aiga aemaise foi o Ekalesia. Malie. Ia o se faasoa atu lenei Tai taeao, lava. faafetai mo le polokalame matagofie. Tai lava Faamanuia le tamā. Atua i lua sa toalua aemaise le tautua atunuu. Tai Faafetai lava. mo le avanoa. Faafetai Tai mo lou manuia lenei sao. aso. Lofa atu. Ia, faasoifua, faasoifua. Faasoifua. Faafetai tamā lea mo lona sao le tatou faasoa, ese le taua. Molimau sao lava, molimau mai lava ia ia i totonu o lona aiga ma nai ona alo. Ioe, o le manaia o le faasoa si tootoo lea, e si tamā lea i lenei taeao, io o se faasoa e aoga e faamanatu mo tatou uma lava, aemaise tulaga o la e i ai foi tonu o le latou aiga, manaia, e o mea na e o ipu ma e le o ni mea e tau faatonua. Moni. But little praises, e le faapea vivii ma faapea, leai, ave le viiga i le Atua, e le, e tatou te le o, o tulaga foi o le faafetai, ma o mea faigofie na, e la iloa, o ia, la e amanaia au e si ou tamā ma si ou tinā. Ioe, aemaise lava vaega, vaega laiti. Aemaise Vaega laiti foi lena. Ae mo fanau foi la e faalogologo mai fanau i lenei taimi. O faapea lea ua tele mai lava o matua. A o fanau foi, e masani lava ona ta talanoa atu Fineana, taeao ae e le i alu e momoli, ua tele ia o le galuega a matua lea e fai. Ia. O le isi itu ma le ta talanoa i le isi itu o le tupe ala i fanau. Aua e tatau ona mafaufau fanau i le mea lea e fai e matua. O le isi tamā, tinā e ala usu i galuega i le taeao, faatoa toe mai ai le afiafi. I le afiafi. Ia, o mai mafuta ma le fanau. E mafaufau foi, o le a le mea la e usu ai le tamā, o le a le mea la e usu ai le tinā. E la ala ala na usu le tamā ma le tinā e, e faigaluega, sue mai se tupe aua le, ia, o mea fai tonu a le aiga. E fafaga ai oe, tulou, faatau ai lau meaai, faatau ai lau McDonald na e te fia ai ai, Moni lelei. faatau ai ofu na e te ofu ai, totogi le power o le eletise aua e faamafanafana ai oe. O, o mea uma na e tatou te pei e faatauvaa ai ia, fa, ia tatou fanau, Moni. ia le sao o matua la e fai. E faapea na o le alu ae pei e faigofie foi lele totogi au pili aoga. Le la toe alu atu foi lenei tausaga. La amata, o le taimi nei fanau, ia o lea la amata foi ona tapena foi ma amata e le faatau o tou toniga fou. O tusi aoga. Tusi aoga, o peni tala, o laptop, o a uma mea tou te mananao ai. Faapea ma, e, e, e tuu e le tamā ma le tina, e taumafai lava mama dad e faatino tulaga na ia te outou. Fai lau lunch, o le isi na mea e fai e, e fai e matua o le tapenaina o lau lunch le ave i le aoga. Avatu le tupe e ai i le aoga. Avatu le tupe e te, e te taumafai e te ai ai. Ia, tatau lavalava taga mea. O galuega ia, it's your parents' job, e tele ia o galuega a nai outou matua ia e fai mo outou, mo tatou. Ae e, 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 e tele i taimi e, wha, e, pei e, e tatou te manatu faatauvaa ai. We take it for granted. E aua ne i galo, faamasani ona fai le upu lea o le faafetai. Oi, oi. Aua ne i galo le faafetai aua e tele i tā polokalame ana i taeao e tatou faapea atu ai i whānau, aemaise e le i alu i le aoga. Faafetai i matua. And tell them that you love them. Aua e, o le a le, se, o lou faatinoina o lou alofa i ou matua. Fulu ipu, ah, aua e leai se mea i le taimi nei, e leai sau galuega e te tauia ia. Ioe. E, e i ai le taimi e te tauia ai ia galuega a nai ou matua ia te oe. Ia, o le taimi nei, se, nai mea laiti lava na o le faafetai, salu fale, ah, tapena, fa, e le, because your mom and dad are going above and beyond. Tusa po o le a le taugata o mea e taumafai lava matua e faatau mo outou. So, o le isi itu lena o le tupe ana. O le malie Mario aua sa tele ana tatou talatalanoa la e o fanau i aoga. Sa le maua se taimi e faalogologo mai fanau i le itio a latou matua. E sa ai le ua maua lelei a. Taimi nei loa fai mai, oh, tapea atu a litio. Tapea. Mai tapea tō tīngā taringa i a Mario. Ua la e faalogologo mai i fanau i le taimi nei. Ioe. E sa o le manatua. E, e fai atu tatou faasoa i le tia o le 8 i le taimi o, o aso o vaiaso i le taimi o la, la, la ua o le aoga. E ua aoga foi lenei taimi ua le malolo le tele o fanau lea e faalogologo mai foi, aua e tia lava le laua lolotoina ma lona matua la e faalogologo mai foi. Aua ne i galo le faafetai e ave i nai o tatou matua, kids, ia, faafetai ia mum ma dad i mea la e fai ia lauusu le taeao. Toe mafaufau, o le malu, a oo i le taimi o le malulu, a, o, o feau na e, e mafai ona e mafaufau ai, ona e iloa lea, e le faigofie. E, o e, o le isi na mea, tasi na o feau na faasoa ai foi i nisi o talavou na malaga mai Samoa ana. Moni. Na matou aoga i le Kolisi Porirua. A o le taimi la lea la taitaitama i le, i le aoga Porirua i le taimi lena. E, e i ai la i latou e mai, sorry. Latou ia mai Samoa, whanau ia na mai mai Samoa. So le vai atu, o la e fai le vasega, la e fai mai le voli i luga o le, a, e le isi itu. O le taimi la lena la e taitaitama, e mafai ona ou alu foi lele, a. Aemaise lava la o whanau Samoa, ou alu loa ma, sorry, a o tou mea ia e fai. Ia, o tau fai o mai o tama foi fa. Taimi nei a matou feiloai nei ma na uso. A, ua, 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 Ua iu lelei. Ua iu lelei. Fatoli, a, le faigaluega ma, ma isi tulaga. Ae mafua mai, o, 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 o le tala na fai, se mafaufau po o le a le mea lea e fai i le taimi nei. So, o le a, e la, o la e o nai matua e o i lalo usu taeao, le malulu ma oe. Ia, ae tatau ona i ai se, se fua lelei e fua mai. Ia aua nai o tatou aiga ma, ia e mafua mai lava le isi itu lana. Ia wai, ua tele le tatou talanoa i matua i lenei aso. Ia lea ua toe le u atu. Toe u atu le isi itu mo whanau ma tupulaga talavou o lo o faasoa mai. Ia ua, o tulaga la e tāua tele. Aemaise lava alo ma whanau ia ua matutua. Ia. O aoga ia ua tai iva agai i luga tausaga, aua o tama ia i lalo ifo o le, oi, e, o le isi mataupu na Murray na faasoa ai foi nisi o matua. Fai mai e le taitai faafetai mai ia, ia tamaiti. Ia. Tamaiti ia tai 8 tausaga agai i lalo. Ia. Manatua la tamaiti ia tai 5 tausaga i lalo, e le i i ai i lat, e le i atoa le, le fausaga o latou mafaufau e mafai ai ona fai atu le upu faafetai. Atonu e mafai ona fai atu faafetai, ae le, e le, e te le maua se faafetai a Murray, ese lou lelei o oe ua faatau lau lunch. E le maua la e tama na ona o latou mafaufau. A latou ia matutua. A o latou ia matutua le e pei e, fa, fa, e faapito ai le tā faasoa lenei taeao. Tuu atu i ou tafa. Manaia, tuu atu i ou tafa. Aua te ita. Alu e salu lelei le, sao lelei le, sao lelei le mea lea e talanoa mai ma, e alu loa faafetai ai ia mum ma dad, ma faafetai ai ma fai sana iputi, ah. Fai, o taimi aoga lelei o le malolo, fai si kofe toeaina ma ni, ah. Fai ai, I love you. Ia. O le tāua i upu ia o te alofa ia te oe. Ua le fai atu lau tala. Alii ala. Mese ala le itupa lea o tapa. Ia te ile me mo foi ngā wō foi ia tupulaga. Sa itupa outou. So le, ia. O le vave o le mamulu I love you. Le tele I love you le teine, ah. Ia ma, ai misi le I love you matua, ah. Ue vai lai. Ue, o le mea la e ana e le, la ilo e tasi ma Terry. O le I love you. Sa o la mātalanoaga ma lau toeaina wā le mafuta mai Aukilani. Fai atu ai ananafi, tala atu fai atu, ia, love you dad, ae fai mai, ia, love to Luani, tusa o la e, e le o fai mai ia, o mai alofa atu. Tua lea, lo le oi tatou wala. Talofa malo soifua. Manuia le tausaga fou. Talofa e. Manuia le tausaga fou. Fetalaiga le toa. Ma le tausala ia Ana. Talofa e. Malo le soifua ia te oe tinā. Ea, faafetai lava le lou ke aka ke manatua e le tala le loomatua o le matou aiga. I. Ma, malo lava le fai, fai mea manaia. Manaia foi. Taeao. O lona aoga, i le ia te au ia, o lona aoga o polokalame ia, e pei e toe kimaka ai ma paupautu ai foi ia le vasega nei o tatou, matou nei o mātua. Aua e leai lava se, se a tagata e atoatoa po o se aiga foi e atoa lelei ia le tauavega ma le vaaiga o lona aiga aemaise lava mea nei o fanau. Talu ai foi o lau fanau ua matutua, na o grandchildren. Ae na ou fai sa foi, e o ke sipai i lau fanau po o lelei na fai au grandchildren. Mali. O au foi, o le sipi o Saua, avatu le paia o Samoa. Mali, mali. O le sipi o Saua i lau fanau, ia lea ou te vaai e kū lelei uma tagata. Kū lelei, malie. Malie lava. Ke tele galuega e saofai ai. Ia, so, e o ai lou son la e ulu aoga, e pule aoga i Alapi. E leaga o ia lea o le founder o Coach ma Ets Niu Sila ma Ausetalia. I. Fesoasoani ai Malie. i tamaiti no ki ko lau si ou tama e ko kele ngai alo ma fanau e le papasi sikusi ma ma iui. O e agaga apa mai ia Alapi avatu. O lou la talitonuga, a ea, e wae, o au e au, ou te nofo ma ou sipai i lau fanau. A ou latou i le fale o lea, ou te, ou te makaina po o lelei na fai ia tamaiti. Malie. Po o a ea, o le mea mai taua lea te au la, e tele se aoaoga lea ou te, na ou maua mai foi e au latou i le vaaiga ma i lau fanau. E aumai la le aoaoga na, ou te tau ai e pasa atu i lau fanau. Ma ou tau sao i lau fanau. E vai outou, a oo na outou matua pe o au, e leai lava se isi e tali mai outou fanau. Malie. O le molimau tutu o le, o le vaega lena, o outou o lau fanau. O le a le mea lea e i ai? O outou lava lea tou te tali faitau so o se ituaiga mea. O so o se ituaiga mea o fea e masi ai le toa, o a mea e fai. Ia, na o a tala. Ae le pau lava le mea, na o lou sauni o ke o le fai upu. A o ai e faatino? O latou uma lau fanau. Ma ke sa, ma, masalo foi ke lua ioe ai Ana Murray le lau tala le fai atu. Malie lava. E leai lava se tagata e le auau i ona matua. Leaga foi o, o la e fai mai sao le Tusi Paia, ma o le faitotoaga o faamanuiaga. Malie. Lau a, o ke kau sao lau fanau. Ae fia ola manuia, fia ola e ke maua uma mea uma, ia e manatua lou tama ma lou tina. A la e fai mai sao le Tusi Paia, e le ni upu a se isi. O upu a e sau sao i na e o, le oga le tagata ma e oga mea uma. Ia aua nei, ma ia aua lava nei outou faatamala i le vaaiga o tou fanau. O le mea foi e taua i te au, ia ou te tautala sao foi i lau fanau, faaalu sao tupe tamaiti. O le, o le, o lau tala sao lava mea foi la fiafia ai, o la ou te vaai atu, vevesi e ave tamaiti i aoga taugata, vagana, fiafia e vaai faalelei tou fanau, o le a le mea e fai atu ai le tamaiti, ko aua le faia le mea foi lea faa-Samoa a tatou, o lea ou te tautala sao lava. A fai atu le tamaiti ua ie, A fai atu le tamaiti e leai se mea, e faapea e leai se mea. Ae ese le mea lea e faaputu ai tupe. A fai mai fai ua laga lau, laga tatou Samoa lau i ai. Ae a fai atu nai tamaiti se mea, ia e tasi lava leai se tupe leai se mea. Ae maua uma e tatou aiga le mea lena. Mea la lea ia te au, o le aoga ia o polokalame nei pei e toe faufautua mai ai ina ia saga faaleleia ai lo tatou sa po o auā mea nei o fanau leaga e leai lava se aiga e le auau i ana fanau, a o le gauau ia lelei fanau. O fea mea e sau ai le lelei? Ia lelei lava o le pogai o matua. E le lafoa le faaletonu i fanau, ae lafo lava i ma ia tatou matua. A lelei tatou matua, ua lelei lava le aiga o le tagata. E o le o le o lona foi upu o le lelei, o lou le falōlō, o lou le manao fua i le mea alesi, o lou vaai atu se mea na e manao lea i ai a ua le e ua e le ausia. Ae mafua na e maua uma mea, mafua ona o lou kū lelei mai le vaaiga o lau fanau i le atoatoa lelei o lau faiga ma lau tausi ma le faatonutonu folau o lau fanau. Malie. Taitai lau fanau i le alofa. E le faapea foi le gale, o au ke fai lau fanau, aemaise foi au grandchildren, ke fai sao ai au grandchildren, ou ke iloa. O le kau kou faafetai o lou ke sausia ke au. Lelei mea kou ke aai ai, kou ke ou ke vaai ai, lelei kou lavalava. Lelei aoga o ke vakong ka aoga ia e lau i o kou kou makua. A le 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 kali kou ke kali ai. Ia kou kaunuu se kaunuuga lelei. Malie. Ina ia mafai a kaka ma whākalu mea le mangao ai. E pau anga le mea o le ngau ai makua. Ia ngafakia lava le kangaka. Pe mangao a le fia ma le fia o la langa skaili o la mana. Ia maua e ia sanga galuega. E maua le kupe fai le mea le mangao ai. Ai aua nge e maua le koe ngā olanga foi lele. O le whalolo, le ei se galuega. Wa ki kilo kilo, hangapi. O alu au nai nai, ua ke au ako ka mo au si au kama. Ku le kupe ma le mea i sken kiki. Maraka le o se alo Samoa. O au pako a fa mai, lo fai ai le e manga o se me whakao i sanga. Mea ai fa mai leo singi ke e street kid. Oi, o whai aku, oi, ka lo whai ia le leiko. Le nga ko ke maua le anganga o le alo. Ko ki kiro kwa le si mea, sken kiki. O e sa ma fau fau fa pe wa kula whangau. Kau ko ngā ko whangau. O le isi mea wa e sao foi ia le polokalame. O le isi mea o ese i tamaiti. E leaga foi le leo o makua. E le faamaoni foi. E makua e faapea. Malie. E vevesi vale. Ae leaga o lakou leo. Ma leaga le vaaiga lelei o lakou paga. Foi se leva leaga sau i Niusi. Sialo Samoa foi lea le i ina ina e leaga. Foi si aiga e leai ni. Leai ni mea ai vaku le. Kau kara sao a. Malie. Ai kele le mafuaanga. Kele le mafuaanga. E fai e whangonga ai lou agaga o au o le tagata matua. Ia ma o au foi o le matai. Na kala sao a. O ke whangoangoa ai. Pe a sau se kala whaapea. Au whaalogo atu o se aiga Samoa. E mafakia ai lou loko. Na o kele mga e whaapea ia lou atunuu. Malie. La au ke mafaufau foi. O lou atunuu e se le alo. E le kulia pe aiga pea. Ai ke kau atu loa o pea mea. O ke kau atu loa i vai o ila inga whare. E o la e wha ne ko. E oso ale alofa. E oso ale alofa. Lang fo fal penga ngau le kua. O le kua o le alofa. Ia Malie. maanga le tia ngoa le alofa muki muki vale o le kua ia kako. Ai pe nge ye o po feo ka peo ka ko le ai fo. Ai whau, e le am sasinga ki mwhai whai kau le alofa i o le kua. Kako ai ai mea uma o le foai pa ia a le akua sisili ese. Ia, ma e pokalame. Tai. La ua Tai lava le toa. Whafekai le kima. Whafekai foi le faufautua. E au ngā ia mo le sa o Samoa i lang savaliga umi. Ia manuia le tausaga fou. Manuia Alofa atu. maana. Alofa atu, Tuleiga Toa. Faapea foi le mamalu tele o le au faafofoga o Samoa. Ia. Tai la. Soifua ia, manuia lenei aso. Faasoifua. Ia, manaia foi le faasoa ma le tuualalo foi i le fetalaiga i le Toa Murray. Manaia le faasoa a le tinā e tāua tele, manaia foi le aumai o se faasoa mai nei o tatou tinā ma tamā ma tinā matutua. E sao lelei lava le fetalaiga a le Toa i lenei taeao, ia, i lana faasoa. Ia, o lo o luga ai matua le matafaioi, aemaise foi fanau, e i ai foi le matafaioi ma le pitolaau a fanau i totonu o tatou aiga. Ia, o le, o le, ua toe tau manatu lenei aso ma le, o lea ua tatou i le aso 3 lenei o Ianuari. Ia, ae ua amata ona, e pei ona fai atu i le amataga o le polokalame, o lea ua faagasolo fuifuilotu ma lotu talosaga tele o Ekalesia e talosia lenei tausaga. Ae o le tatou foi galuega lea e fai i le tatou polokalame i lenei vaiaso, ia, amata mai ai i le aso muamua, o le tapena o le tatou malaga, e mamao le ala. E le, e le faapea o lea la tatou tuli ia, ia Tesema o le tausaga nei. Ia, e tele foi luitau ma fita o le a tatou i ai i le ala. Ia, aua e le sologa lelei, aua ne i faapea foi le tagata e smooth riding le mea. Amuia le tagata e faapea e soli, a, soli, na o le, pe faaseesee atu lava le, e leai, e i ai mea la e faatali mai. Ia, ae e lelei le tatou, a lava le tapenaga i le vaiaso muamua ma le amataga o le tausaga, ia, ma mautu lelei ia, ia vaega e tulimatai i aiga ma fanau ma matua. E alu lava lenei tausaga, e le toe tau toe pamua foi lele, tulou le faafofoga, ia tatou pau foi lele, se na o le tua, faimamu, faavaivai, ia, toe o. O se tausaga foi, ia, o lenei foi tausaga fou o le a tele foi ia avanoa, tele avanoa, opportunities, Yeah. tele avanoa le au maua o le a feagai ma nisi o tatou, le a maua e nisi o tatou. Make the most of it. Oh. Tele, ioe, tele foi faaiuga fai, choices. Tuā tele a o tama nai tausaga taitasi, aso taitasi. E manatua Murray, e le o, ou te iloa o aso uma lava e, e te, e te iloilo ai po o le, po o le a le faaiuga sao. E, e, ua manaia foi le ua mai o le mea lea. Lea faatoa ou suesue atu nei, e fia faaiuga a le tagata e faia i le aso. I. Lea fai mai le Harvard Business Review, e 35,000 faaiuga a le tagata e fai i le aso. 35,000. Ia. Fai mai la o le, o le Harvard Business Review, e aofia ai faaiuga o le a le mea e te taumafa ai, o le a le ofu o le a e ofu ai, o a au tala la fai i lenei aso, lau tala o le a fai. A o le a foi le auala e te fai ai, ua e vaai. Afai e 30, afai e sao e 33,000 le 35,000 faaiuga e fai i le aso. Matua E te ala mai loa i le taeao. Fai. E, pe fufulu, tulou, pe fufulu ou oloa, ia, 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 ia nifo tulou. Ia pe fufulu i le gutu tulou. Ia pe te alu ai faapena. Ia, pe te tago, pe te ala ifo foi i, pe muamua e tago i lau telefoni, Pe muamua fai muamua e fai le fa lotu. good morning atu i le isi tagata la e, pe fai le lotu. Ua e vaai le tele, 35,000. E vaai la le faapea tatou, pau lava le faaiuga e fai, o le faaiuga foi lea e pe ta te alu i le lotu nei pe leai. Ia po o isi faaiuga foi lea faapea, pe ou te alu i le maliu la e fai i Lower Hutt pe leai. Ae leai e amata mai lava i le taimi faatoa e ala ane ai. Ona fai lea Tāua, tāua tele le fautuaga lea ua avatu. Ia, vaai foi au faaiuga fai. Ah, e aua e te, e te manuia i au faaiuga, ia e te e faaletonu ai foi au faaiuga. O oe lava e te. O oe lava. Pe lelei, pe leleaga o au filifiliga. Ah. E le o filifiliga pe filifiliga tano toi tasi ma Jerry. Faaipoipoga. Filifiliga i aso taitasi. Ioe, o le soifuaga latou ia, le ua laa, ia, ua, ua seesee malie le sa o le tatou atunuu, ia ma le tatou folau o lenei tausaga, 2025 ua tatou i ai. Ia, alofa tele atu mo outou manuia foi lenei aso ma fuafuaga o totoe. Ia, ona o le tatou taimi, ia, tatou lata foi taualuga o le tatou polokalame. A o le a se faatoatoaga o le polokalame i lenei aso, Ala? Titi wha, kiki whaasao i runga he tuli. Tau le lima nei, a. Tau le lima nei, e i le polokalame i le itula e 11. Manaia. Ia, taitaia e le uso ia Savelina le tatou polokalame na. Pei a la toe faatalanoa atu ai ana malo i le faatalanoa atu. Oh. Ia, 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 ia le tatou team. Ia, ou te iloa o le a maua se aotelega pe a susu mai Savelina i le tatou ofisa, ta le 12 le faaopoopoga o tala fou. Ia, ona omai foi lea o le o le auvaa o le auli. Ia, tasi, Vesi atu le auli. Na. Ia, e manaia Murray, le a tasi ta pese toe tali mai ta faatofa loa le i le tatou polokalame o le ata o le taeao. Jerry Tapu manaia ma le pese lepa ia i le foe. Ia, toe 9 minute, ta le itula e 10, ta le 10, ia ona faamaea foi lea o le tatou polokalame o le ata o le taeao, Murray. Malo, faafetai lo tatou atunuu, lo tatou mafuta foi i lenei taeao, lo tatou polokalame o le ata o le taeao. I le manatu o le itula e 10 lea la toe auina atu ai ia faamanuiaga ia o le tausaga fou mai le Afioga i le Palemia, Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa, fai na toe faafofoga ai nei le taeao i le itula e 10. Ia manaia toe faafofoga le tatou atunuu i faamanuiaga o le tausaga fou mai le tatou Malo Samoa. Ia, o le itula e 11 le polokalame pei ona faataatia atu i le tuafafine ia Ana Faasolo. Ia, o le a talatalanoa atu ai foi ia le tuafafine ia Savelina Kasiano, feau foi aua le soifua maloloina i lenei amataga o le tausaga. Lelei lava le amata o le tausaga la e amata i le soifua maloloina, Ana. Ioe. E le, ua tatou talanoa foi i le tele o le taumafa, o le laualo lava le vaitaimi lenei o malologa ma fiafiaga. Ia, ae moomia le malosi, aua e mamao le ala, Ana. E, le, e mamao le ala, e a foi la na tatou taunuu manuia i le faaiuga o le tausaga. Io, la e lelei le, la e, la e, la e lelei, la e malololoina le soifua. Oh. Aemaise o le aso lenei Murray e faataua ai le Mind and Body Wellness Day. Ue, vaai le i fesootaiga ma lau Today in History lenei aso le. Faataua ai le tausiga o lou soifua maloloina o le tino ma le mafaufau. Wellness. E le na o le, e, so, o le isi tagata, vai, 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 vai atu. Le isi tagata na o le, na o le faleagaga, ah. Ia o le isi tagata na o le faletino, e tonu paleni. Mafaufau, o le loto ma le agaga. Aua o le upu Māori na i ai i le mea lena o le hauora. Ou te iloa e faalogo ai whānau i le aoga o le hauora. Mind, body and spirit. Ah, se ue vai. La tātou o nei, la loloto tele le tā o i le mea lena o le hau, o le hauora. Ia o le mea tonu lava ia, tau le paleni, si kuini uma tulaga na, ia o le maloloina le tino, mafaufau ma le agaga. Ia o le agaga, e te alu i le lotu, e faamalosia ai lou, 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 lou agaga, ma faamalosia oe i le upu a le Atua, ia o lou tino, e te alu e faamalosi tino, ma e alu, ia, o le loto ia, ia, te iloa po o le mea nā oe la. Mea nā oe a ia. Ai, Murray, manaia foi e toe faamaea atu tā polokalame e faitau atu lava nai tagata ia comment mai i le tā faasoa. Faletua ai Talele, faapea mai, tuuaia matua palagi aua e ese foi le faiga o latou whanau, 18 tausaga o le tamaitiiti ua le toe fia nofo i, i totonu o le aiga. A o tatou Samoa, e tatau lava ona faamasani i le faia o afiafi faaleaiga, faitau le Tusi Paia, talatalanoa ma faasoa i whanau ma matua. O le avanoa foi lenā o le i faia le tatalo faaiu o le afiafi faaleaiga, ia, e tatala ai le avanoa i whanau e share mai ai matua e le gata i nā apoapoai ma faamalosia whanau auā feau ma galuega o le vaiaso. Manaia le faasoa lea, umia le tatou faasoa lena, Murray. Ia, o le feau lava e tasi lea e taumolimoli atu, ia, o le faasoa. Malie, manaia le faasoa lea e faasoa mai foi ia, ia lea ua, ua mou atu le faasoa. Ae e laualuga lava faasoa i tulaga o le o matafaioi ma tiute fai a nai o tatou matua. Ia, a o lea ua ta talanoa atu foi i le itu o fanau ia ma latou foi matafaioi. Ia, o mea uma la e taua tele le tatou mataitu, ia, i le agai i luma o le tatou soifuaga. E le na o lenei tausaga, o le mea e aveaveai ai pea ma faia pea faia pea. Ia, ma o se faataitaiga e a lelei le tatou faatinoina i lenei taimi, e, o se mea e tupu pea ma tupu pea, e faaauau lava. A, ma ou te manatu, e i ai se isi manatua nai si toeaina foi lele ma si tama foi lele ma si Mai, te manatua se vaega foi lele pisapisa mai ai. Talanoa mai ai le aso 3 o Ianuari lana. Ia, E te iloa, ua Marilyn o text atu ia oe i le isi po a. Ia, o taualuga atu ai foi le ta tautua o le malie o lau tama le 12 tausaga. Moni. So, le fesili la e, le fesili mai ai ia, o lau fai atu i ai. Tau atu ai fesili soo tele. Ae fai mai, Murray said, o nena na whaalongolongo mai se tasi o tāpua mai. Ia. Mai Murray said there's no such thing as stupid questions. O, tulou, o lau tala ena fai atu, se matua walea te lau fesili a. O iloa i, oi lea lau le pue mai e lau laiti ia. No ne whapea. Manatua tala a Murray lena fai mai e leai se fesili valea. E leai se fesili valea. Ua manatua tala na e ta te fai i taeao foi mo whanau ia e o i le aoga a. Aua e mo le faiaoga ia, e leai se fesili tulou e valea i mo le faiaoga ia. Ua la le faiaoga, la e fia malamalama le whanau. Ae ua e vaai la le context te ua aumai mai. Alo whaonga i mātua le whanau. Ia ua toe ua atu i mātua. Ae, ae sao lelei ia. O le tāua o le tātou faasoa lelei aso, ia. E, o le aiga, tusa o le ata o le aiga lea ta talanoa ai ana. Luga o le laulau ai. Savaliga lenei tausaga. O le savaliga, o totonu o le potu malolo le sitting room. O a mea e fai, o a tofi ma, o le a le matafai o lena, o lena nofoaga. O le tofi ai o le laulau ai, o le taumafa ai. A o le laulau ai foi, tasi lea, ia, a tatou mafaufau loloto, e la tatou filosofia foi lele. Tasi lea, tasi lea mea e matua lelei lava fai taliga, a. O fesili, Laulau ma nofoa. O fesili foi e fai i luga o le laulau ai a. Ia. Ai fesili nei atu i whānau, e a mai le aoga? Good, good. Tasi lava le upu. O le good. Ae ai suia nei fesili e faapea, le a se mea na e fiafia ai lenei aso i le aoga? A le a foi se mea na e ita i le aoga? Ia, o le tatou faasoa lena, Maria, taualuga mai e oe le tatou ato o le taeao. Ia, momoli le faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu i lenei taeao le tatou mafutaga i le polokalame o le Ato o le Taeao, matou alu atu ai foi ma le tuafene ia Ana Faasolo i lenei aso. Taitoloina lo outou paia ma lo outou mamalu, faamagalo se faaletonu, se upu foi ua laaloa, ua laavale, ua le tautamalii i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, e poto lava le tautai, ia ae sese lava lana atu iama, faamagalo le tautua o le ata o le taeao i lenei aso. Ia, na nai tuualalo ma nai faamanatu, o ni faamalosi foi o le tatou savaliga lea ua amata i lenei tausaga, i lona aso tolu lenei ua tatou i ai. Ia, e le aoaia le matapia le manaia pei o ia upu. Ia, e le faatonua foi e le tatou polokalame le faaututaga nei o tatou matua ma o tatou aiga. Ia, e tau ia o se feau e tuutuu atu pea, ia ma logologo atu pea le tatou atunuu. Ia aoga mo le tatou savaliga fai lenei aso. Manuia tele lenei aso i feau ma galuega o tiute ma lavasiga o le feagai o le tatou atunuu. Manuia foi malologa o lenei aso i le toatele o le tatou atunuu. Faaauau pea le tatou polokalame o lenei aso i le tautua le siufofoga o le laumua. Ua suia le gila o lau laau faalogologo i le 106.1 mo like, love ma share atu le tatou polokalame i luga o le Facebook ma le YouTube. E tatou mafuta pea lenei aso. Soifua ia le tatou polokalame o le ato o le taeao. Faafetai. Samoa po o ai. O talaaga o le lalolagi e te silafia ai. Aiga i le tai e ua e masani. O le tootoo e tausia le fealofani. I love my. Nei tau matesio matupalapala. Hello. Ma o tolu falele alo tuiana. O lea ua faatili foe mo le ae ina ua iite fanualalo, ia ma lolou ifo toega o malama o le 2024. Ae totogo ae malama o pupula o le fetuao taifolau. i tafailagi ma matamauga o Samoa. E faafeiloai le uluai taeao o le 2025. Ia Ieova e ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i tupulaga uma, a o le i fanau mai mauga ma faia foi le atu laulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. Faafetai i lau pule alofa ma lou agalelei ua matou aulia manuia ai lenei tausaga fou. Ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, afifio Sui o le Fono a Sui Tofia, afio le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta faapea Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai Faamasino. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. O sui o Malo ma Faalapotopotoga mai fafo, Faauluuluga o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti. O le paia o Taitai o Ekalesia, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua i le nofo a Ekalesia Kerisiano i Samoa. Ae a le paia maualuga o Samoa, ia aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga a le Faigamalo a Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana ma le Pulega Faatonu, le Faamasinoga ma Maota e lua o le Fono Faitulafono a Tutuila ma Manua. O paia lava lea aua le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatuiolemotu, ia alaalatai tootoo o le Faleula, ia ma upu ia te oe le Manuatele. Ua faafofoga le atunuu i le malelega a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo mo le Kerisimasi. O le tatou loto faafetai i le Atua i Lona afio mai e mau faatasi ma ona tagata e ala ia Iesu Keriso. O lenei ua api le uli i faiva eseese sa feagai ma si o tatou atunuu i lenei tausaga atoa. E laualuga pea le vaaiga aoaotetele a le tatou Malo ina ia tatou galulue ma limalima faatasi e siitia le atinae mo le manuia auiluma o le atunuu. E naunau foi e faasafua avanoa mo tatou tagata e fuafua ma faatino atinae mo itumalo, o nuu ma alaalafaga i le manatu autu ia puipui lo tatou tofi, si o tatou atunuu ma punaoa uma ua aumai e le Atua e o tatou lava tagata mo nei atoa ai ma le lumanai. Ua loaloa tausaga o le tatou Malo Tutoatasi. I lenei savaliga umi, e le aunoa ma luitau e feagai pea ma Samoa o se atunuu laitiiti ma maaleale lona tamaoaiga, ona o toatuga e tutupu i fafo atu o le tatou siosiomaga, atoa ai ma faalavelave faalenatura e pei o afa fulifao, o lologa, mafuie ma lamala e aliae mai pea i vaitau o le tatou soifuaga. Ae niuali pea i le loto ma faamaite le naunautai e sufi le tatou faasinomaga i le fesili, pe tatou te mananao i se Samoa e fia nonofo ai o latou tagata. O ai ea e ao ona amatamea? O le tali, e faamaumagagana i le mau a Samoa, o le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona faasinomaga. Tatou te lototele ai e apo lo tatou tofi ma lagolago faatasi e galulue ma vanivani i taumafaiga uma o le atinae mo Samoa, mo tatou tagata. Tatou te moomia ai ona taunapo ma aputiputi i punaoa ua o tatou maua. Tatou te soifua e tusa ma le faasoa a le Atua i aso taitasi, ma ia maopoopo i itutino uma e fai sao i le tamaoaiga ma le atinae o si o tatou atunuu. Ou te talitonu o le tatou malosiaga lea e lautua ia tatou taumafaiga uma mo le atinae. O le talaave lea o le tatou taligamalo i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega, o le maopoopoga o le Malo ma le atunuu atoa. Na vaavaalua mo tatou paaga uma o Faalapotopotoga Tumaoti ma Pisinisi, sa taunuu ai i matagofie lo tatou faamoemoe. Ou te talitonu foi o le faasafua o avanoa mo le atunuu atoa e fuafua ma atinae itumalo ma nuu e galulue faatasi ai ma le Malo, o le tatou ala lea i Malo mo le fausia o se lotoifale mausali ma faapogai i le faamaiteina o le soifua atinae. O le anava lea a le tatou Malo, ae faamoemoe i le tofa tatala ma le utaga oo o lo o malu ai nuu ma afioaga. E masani tatou i le mau e faapea e o e saili lumanai, ma e tele ina ia saili i fafo atu o Samoa. E i ai foi se vaaiga a nisi o tatou fanua faaleaganuu e itiiti lava se taua e faatino ai ni atinae tau pisinisi e tua i ai le aiga po o le nuu. Peitai, o le tele o tatou fanua faaleaganuu o lo o faaaoga e aiga e atinae ai, ma e mafai ona sili atu nisi atinae e faatino ai ma atili faatupu ai le talitonuga e faaaoga tatau o tatou fanua. A o le lumanai o Samoa e faamoemoe i ona tagata, ma o le upu moni, o tatou lava e fuafua, faatino ma fausia lo tatou atunuu ina ia siitia, ma aua ne i vale tuulima le lumanai. O lo o laualuga pea i le tatou Malo le faamuamua o le atinae o le soifua maloloina ma aoaoga. E itiiti si o tatou atunuu, ma so o se tatou taumafaiga e siitia ai le atinae o le tamaoaiga ma le soifua laulelei o le atunuu, e faamoemoe i le soifua maloloina ma le aoaoina lelei o tatou tagata. E faataua ai foi le sao o matua aemaise o le pulega a alii ma faipule e soa faatasi le galuega ma le Matagaluega o Aoga e uunaia fanau ina ia faaauau aoga ma tausinio i mea sili i o latou olaga aoaoina. E faapea foi i le uunaia o le soifua maloloina, ua tatou i ai i le ogaoga o aafiaga o faamai le pipisi i le atunuu, ma ua faasolo ina laiti i latou ua aafia ai. O le laasaga taua e mapo ai le tatou galuega, o lo o saga faamalosia o le galulue faatasi o le soifua maloloina ma le atunuu atoa e tulei polokalame faale-soifua maloloina ma le saogalemu o aiga. O auaunaga eseese i tulaga tau fefaatauaiga, faatoaga ma faigafaiva, atinae o tagata tafafao maimoa mai, o fesootaiga, puipuiga o le siosiomaga ma punaoa faanatura, galuega tetele ma le saogalemu, o lo o faaauau pea ona tuliloa galuega ma matatia ua faatulagaina. E faamoemoe nei vaega uma i le faafoeina lelei o le tatou tamaoaiga, aemaise le fuafua tatau o a tatou atinae faamuamua. Ma e tusa ai ma faamaumauga a le Faletupe Tutotonu o Samoa, ua siitia le tatou tamaoaiga i le 6.5% i le tausaga faaletupe lenei. Ma o lo o malosi a tatou vaegatupe faaleoleo i fafo e sili atu i le 1.4 piliona pe tusa o le 13.8 masina e mafai ai ona faaauau a tatou fefaatauaiga e tusa pe i ai ni toatuga ogaoga e aafia ai si o tatou atunuu. O le sa o Samoa e fautele. O le tele o sulu e maua ai figota. Ma e le mafai e le Malo o tauave pitotasi le galuega mo le tatou atinae ma le manuia lautele o tatou tagata. E faamoemoe i lo tatou oloolo pitovaa ma lalafo i le Atua a tatou fuafuaga uma, o Ia na te faatonufolau a tatou galuega. Ia o le mea lea e le tuua ai le agaga faafetai a lo tatou Malo i si o tatou atunuu. E afua mai i le pule mamalu a alii ma faipule ma itutino uma o faiganuu. Faafetai atu i lo outou fatuaiga tausi ma la outou taitaiga e ala i galuega uma sa vaavaalua ai ma lo tatou Malo mo le atinae manuia o Samoa. Ou te toe momoli atu le faafetai tele i galuega uma sa gapatia ai nuu ma afioaga uma i le tatou taligamalo. Faafetai tele le lotonuu, faafetai le faitaulaga. E faapea foi i le paia o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i atunuu i fafo. Faafetai tele i le alolofa mai o tatou aiga o talimau atu i Samoa. Ia tumau pea le tatou fetausiai ma le feoeoeai. E le mafai ona faagaloina le sao o tatou paaga mai fafo. Talu mai lava le tatou tutoatasi, o lo o folau faatasi pea Samoa ma ana paaga mai fafo. Faafetai mo le latou sao taua i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ou te faafetai atu i le aufaigaluega a le Malo i ona itutino eseese, faapea kamupani ma faalapotopotoga tumaoti uma i le atunuu. Malo le galulue, faafetai le faatoatoa. O le tatalo ia apo pea lo tatou faiva o le tautua ma faamoemoe i le Atua e faatonufolau mo i tatou. Le paia o Taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi a le Atua i Samoa nei ma atunuu e mamao, e le mavae le agaga faafetai i lo outou faiva o le tatalo mo si o tatou atunuu. E i ai aso taugalemu ma aso e sousou ai le tatou savaliga. Peitai, o le tatou malu ma le tatou talitā, o le Atua lea. O le ala lea o le faaauau pea ona faataua e le Malo le vaiaso o tatalo ma anapogi i le atunuu atoa, e galulue faatasi ai ma le Fono Ekalesia Soofaatasi. Tatou te aufaatasi ai e momoli talosaga ma anapogi i luma o le Atua, ina ia puipui mai ma apelepele le atunuu i ona aao alofa. Ma o lea ua atofaina ai le Aso Sa 5 o Ianuari e faamauina ai le vaiaso tatalo ma anapogi i le atunuu atoa, seia oo atu i le Aso Faraile 10 o Ianuari 2025. Ia Samoa e, ia taitai pea e le Atua lo outou soifua laulelei mo sa matou ola i lenei tausaga fou, e ala i Lona alofa ma Lona filemu. Ia manuia tele le tausaga fou. Soifua. Ia, lena ua faafofoga le tatou atunuu i le toe auina atu o le saunoaga faamanuia o le tausaga fou mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, Honourable Fiame Naomi Mataafa, i lenei itula o le taeao ina ua 16 minute le ua tea nei le itula e 10 le tautua le siufogo o le Laumue Wellington. O le a tatou alo i faafiafiaga sui foloi o lenei taimi o le taeao, tala itula e 11, polokalame faapitoa le soifua maloloina, ia logologo poelii foi nisi o tulaga aua le amataga o le tatou folauga o lenei tausaga 2025 ua tatou i ai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Manuia lenei taeao i fuafuaga ma galuega fai o le tatou atunuu. Tatou e vaivai i musika ma faafiafiaga o lenei taeao. Tutua mo le siufogo o le Laumua i Wellington. E sosolo i mauga E le tupu tele Ae tau velevele Tupu ao. Matala o le vao matua, lo sei ai o Samoana, lo sei, lo sei uia. Lo sei oiana, e so solo i mauna. E le tutele, ai tau felefele. Tupu mai ana mua, ua matala o le vao matua, lo sei ai o Samoana, lo sei, lo sei oiana. Lo sei oiana, e so solo i mauna. E le tutele, ai tau felefele. Tupu mai ana mua, ua matala le vao matua, lo sei ai o Samoana, lo sei, lo sei oiana. Lo sei oiana, e so solo i mauna. E le tutele, ai tau felefele. Tupu mai ana mua, ua matala le vao matua, lo sei ai o Samoana, lo sei, lo sei oiana, lo sei ai o Samoana, lo sei, lo sei oiana. Ua. faatali lelei. Tala ua aave mai nei, tama whanau a Samoa ua whai mau sei. Lau taalo a malie o, ma lau sa ili malo, ua iloa ai Samoa i o ma o. O si o tātunu, e le iloa i le paafanua, a lau taalo, ua iloa ai tāua. Alo i whaanga tama, ai le ngalo i lo uanganga le tapuaina, o lo o tu'u mai le muli papanga. Ua pātili mamata o toa tusi toia ina. A o le tina ua tutulu mai ua le pisa. Ia pōuliuli lo tino, ae malamalama o mata tama Samoa, se ia tape toto uala. Samoa tula'i mai, e molia le faafetai, o lau taalo, se ua malie mata i vaai. Lau taalo faatausala, e le taumate e se isi a e malolo, e malolo le tamalii. Alo ia ia o faiva, tauina ia e malo, o te tapuai, pe o le faiva o le feepo. Avane ia i le tagavai, o lo o tafaavae ai, pei o la Paulo, o ai se faasaga tauai. Ua patili mamata o toa tulisi toia ina. A o le tina ua tutulu mai ua le pisa. Ia pōuliuli lo tino, ae malamalama o mata tama Samoa, se ia tape toto uala. Ua patili mamata o toa tusi toia ina. A o le tina ua tutulu mai ua le pisa. Ia pōuliuli lo tino, ae malamalama o mata tama Samoa, se ia tape toto uala. Tama Samoa, se ia tape toto uala. Let me hear you whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me draw you nigh. Tu'u mai o lou lima, tatalo mai dea poua, tauina e iloa, o lo'u alofa lena. Tele i'a o le sami, tele fo'i la'au o le vao, tele manu felelei i le lagi, tele tama afakasi. Ae sili ai oe la'u pele, o le lanu Samoa. Mate mai a la'u tuua, pe e te iloa le igoa. Let me hear you whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me draw you nigh. Tu'u mai a lou lima, tautala mai dea poua, tauina e iloa, o lou alofa lena. Tele ia o le sami, tele ia o le sami, tele ia o le Le lalolagi nei ona po, ma le fetau ai o malo, ae amuia Samoa, tauloto lona olaga. Le lalolagi nei ona po, ma le fetau ai o malo, ae amuia Samoa, tauloto lona olaga. Fakafetai tele i le Atua, lona alofa tunoa, na tele tuulafoaiina i tatou i aso uma. Fakafetai tele i le Atua, i lona alofa tunoa, na tele tuulafoaiina i tatou i aso uma. Ou te pese atu ma faailoa, lonei loto faanoanoa, ia manu ua tau oo mai, tatou tele masani ai. Ou te pese atu ma faailoa, lonei loto faanoanoa, ia manu ua tau oo mai, tatou tele masani ai. Fakafetai tele i le Atua, i lona alofa tunoa, na tele tuulafoaiina i tatou i aso uma. Fakafetai tele i le Atua, i lona alofa tunoa, na tele tuulafoaiina i tatou i aso uma. Manu a pepe. Tuiloa se malamalama i le olaga. Ai o aso lea na fai mai ai le Alii e afio mai ai. Na te siitia lana fanau ua sau. Tautilo mai lo'u Alii ua faavaivai. Ua talelava ua oo mai aso faigata. Fia mauaina se lafitaga le pesi mai o afa. Na o o Iesu le laveai o nei tiga. Amuia se oe le Alii o galue i so o se taimi. Sa tautua ma le faamaoni a o itiiti. Ae a faapefea ea ita ta te le fia matelaina. Na o oe lo'u matai le sulufaiga. Tautilo mai lo'u Alii ua faavaivai. Ua talelava ua oo mai aso faigata. Fia mauaina se lafitaga le pesi mai o afa. Na o o Iesu le laveai o nei tiga. savali aga i loa. Maitauina le fatumolia e au savavali i Apia. Le taligalu ua tumu i le au faafu. Ia tatou savavali faamama le tausaga e ma'i suka tino puta faalalo pauna ka pista mataku ka ma fualauaina uma i tatou ola soifua manuia. Tatou aoao e pei o le loi e fagaoioi pea. Lei oo mai o aso leaga ae ua le mafai ua tuai. Ia usitaia timaiga uma a le soifua maloloina. Puipui mai faamai lou ola soifua lelei. Ia tatou savavali faamama le tausaga le ma'i suka tino puta faalalo pauna ka pista mataku ka ma fualauaina uma i tatou ola soifua manuia. Ia toe faatalofa atu lenei taeao i le paia le faafofogaaga a si o tatou atunuu Samoa, ia po o ai lava o lo o mafai ona faafofoga mai i le tautua a le siufofoga le laumua i lona ofisa faasalalau mai Porirua nei, tonu o lenei itumalo Wellington i Niu Sila, matou te faatalofa atu. O le polokalame lenei, ia, lea ua matou toe faaaoga ai lenei avanoa, polokalame o le soifua maloloina. Masalo o lea o le a matou tele lava vaega o le a matou toe talatalanoa atu ai faamanatu, pei ona i ai le aufaigaluega a le siufofoga le laumua, le tamaitai ia Ana Faasolo, Susuga ia Murray Faivalu, Tasi Maiava Tolovaa, ia ma Jerry po o Ieremia Tapumanaia. Pei ona matou fai ai foi le polokalame i vaiaso e lua ua tuanai, ia lea o le a matou toe taumafai atu o lea e le i uma lava molimau a le vaega lea e fia faailoa atu i le mamalu o le au faafofoga. Ia, ae pei o le vaega taua lava o le toe faamanatu o vaega o le soifua maloloina e tatau ona nofo silafia i ai i nei vaitau, ae le gata i lea, toe faamanatu lava o le iloiloga o polokalame nei a le tatou leitio po o polokalame o le soifua maloloina, ia o lea o lea ua faatulaga mai e le Pulega i le vaiaso mulimuli lava o le masina lenei, po o le aso 31, ia po o le faaiuga foi o le masina lenei o Ianuari, e faamanatu ai po o e avatu ai ni faafesili, po o a ni suiga i totonu o tatou aiga na faia ona o polokalame o le soifua maloloina sa mafai ona outou faafofoga mai i luga o le tatou leitio o le siufofoga o le laumua. Ia o nisi foi o vaega ia o le a matou talatalanoa i lenei taeao, ia atonu o le a aofia ai foi ia vaega e aumai ai, tapena mai ai ni outou finagalo le mamalu o lau faafofoga i le tatou iloiloga lena, ia po o le review o polokalame o le soifua maloloina i le faaiuga o le masina nei. Ia e faatalofa atu le matou team lenei taeao, oka se la lelei mai o le la pito i le vaega lea ia Tasi ma Ana ma Mari ma Jerry. Talofa lava. Ia, tatou taufai faatalofa Savelina, ia o oe lea o lo o faafoeina le tatou polokalame. Ia, manuia foi le tausaga fou. Ia, le tatou team. Malo lava le faamalolosi i lenei aso. Sao lelei, manuia tausaga fou, malo ia te outou. Vaai atu le, e le i uma tou barbecue la e na fai. Ia, a la sa tou manatua lava tou fautuaga sa tuu atu i lau faafofoga i le la vaiaso ae tou te le i malolo le Kerisimasi. Ia, atonu e, e i ai a, e ana mai le tausaga fou ma le Kerisimasi. Ia. E sui lava le fuainumera, sui foi, ae tumau lava ia galuega ma mea e feoai ai, ia ma tupe i totonu o tatou card, ia ma vaega uma lava faapena. Evelina ma le faafesili, ae a mai tatou ia Elizabeth? Ia, saunoaga, saunoaga, tulaga o le faafesili, ia, ou te faaloaina le manatu o le uso ia Tasi. Oi. Ia, na ona suia o le tausaga, ia, ae le suia ai foi le tulaga o le tatou tautua ma le auaunaga e sa faataunuuina pea i le aso ma le aso. Ia, aua lava foi le faafofoga mau a le atunuu. Ia, ou te iloa, ia, sa maua e le atunuu se faiga malologa fiafia ma le Kerisimasi ma le tausaga fou manuia, e le gata foi lea, ia, o le tatou aufaigaluega. O lo o tumau lava amio. Ia, o lo o tumau lava. O le amio ia ua sui, ua sui. Ua sui le amio i lenei tausaga. Malo lava, ia tatao ai pea faapena i le 2020. Ia, atonu e manaia le avatu muamua ni o tatou fautuaga o ni a tatou fautuaga po e leai o feau tāua mo le au faafofoga mo le soifua maloloina. Feau ia sa faafofoga lava mai le amataga o le tausaga, ia se i oo mai i lenei taimi, ia manaia toe, tatou ia na o le toe faamanatu lava o vaega sa a taulogologo atu ai ia auaunaga eseese o fomai, tausi soifua, auaunaga eseese o le soifua maloloina o lo o tatou galulue faatasi i polokalame nei pe galulue ma le soifua maloloina a Niu Sila, ia lea o lo o faaauau ai la tatou lagolago ona o nei polokalame o lo o lagolagoina e tatou Leitio Pasefika. Ia, amata mai nā, amata mai ia ia i le susuga ia Ana e amatamea mai la na e ogatotonu mai nā le tou itu. Malo faafetai Savelina. Ia, faatalofa atu foi i le tatou au faafofoga. Afai sa outou faafofoga mai i polokalame sa talanoa atu ai le susuga ia Vesi Leilua Toilolo mai le auaunaga a le NET, le polokalame o le anofale faatupuola Pasefika o le Perinatal Education ma Support Services. O lea polokalame e faapitoa mo tinā o lo o maitaga, o tinā failele ma a latou pepe fou, faapea matua o fanau iti i lalo o le tailua tausaga. E talafeagai foi mo nai o latou aiga, paaga ma uō o lo o lagolagoina i latou i lea taimi tāua o la latou faigamalaga. O le isi vaega tāua ou te manatua i talanoaga a le Susuga ia Vesi, le faatalanoa atu ai Savelina, o siaki i taimi o le maitaga po o screening, scans and other services during pregnancy ma isi lava faata e fai ai i le taimi le maitaga ai. E tele ia o mafuaaga tāua e alagatatau ai i le tinā ona fai ana siaki. Ae lelei lava lou vili pe telefoni le faletua ia Vesi i le numera 022 183 2515, 022 183 2515 pe a fia maua nisi faamatalaga. Tāua ia mō tātou, ia mō le itupa o tamā, ia ona manatua, e tatau ona outou lagolago i, i le tinā i le taimi o, o lona maitaga, ona e le na o le tinā e, e le na o le tinā e nafa ma le pepe, o le galuega fai toalua faatasi ma le lagolago a le aiga. Tāua le vaega mulimuli lea Savelina i le matafaioi foi a le itupa o tamā a o maitaga ia le ia tinā, e le tatau foi ona faatigā e le tinā ona e aafia foi le pepe i le stress, le masani ona faalua talatalanoa atu ai ma Vesi. O a lava faalogona e faalogoina e le tinā e aafia ai le pepe. O nisi na vaega tāua mai le polokalame le masani ona e faatalanoaina ai le faletua ia Vesi mai le net. Ea, e a se faafofoga Jerry? Vai le tau, te iloa o o o atu i tamā e vai le tau fai. Tau fai. Aua na ua tau fai punonou ai le. Ioe, tau moi ini laitiiti lava ina ua, ae sao lelei lava le tala, le vaega lea na aumai e Ana. Ia, i le taimi lea e tau ave e le tinā le pepe fou, Ioe. ia e le tatau ai ia tatou tamā ona faatigā. Ioe. O le galuega fai faatasi e pei ona taua i le ripoti lenei, ia, ae aua foi le vaai atu lava ia, ua, ua i ai ia nai tinā i maitaga, ia a o la e lau uma ai lava feau uma o le aso e fai. Ioe. Tamā, o le taimi lenei e tulai mai tatou. Ioe. Ia, pe a faamanuiaina foi i ni, i ni fanau ua foai e le Alii, ia i le tinā. Jerry, Mari, Ia, ia Matasi. Ia, faaaoga lelei ia vaega na na aumai ana le tatou. Ua ala na ou, na ou ataata Sef. Leaga na saunoa loa le tuafafine ia Ana i le vaega lea, o le vaega lea o lea ou te faatinoa. Ia, popo mai tatou, popo mai tatou. Pe te faatiga pe nai ti. Te le o faatinoa. Ia, o lea ou te, o le vaega lea ou te faatinoa i le aiga. Ia, aua ou te vaai atu o le tina o le aiga e pei e faapena. Ia, o tatou i Samoa, sa i ai le ituaiga mea, o le mea, o le feau lea e fai i le tina, feau lea e fai i le tama. A o tatou la i le mea lea ua tatou nofo ai nei, leai ni na mea. Feau uma lava i totonu o le tina ma le tama, tatou uma e galulue faatasi. Ma lou agaga faaaloalo. Faafetai. Malo. Manaia tele molimau. Mea foi la na ou fai atu i le amataga, e le i uma atu molimau o le fifafoga le mamalu o le atunuu. E le taitai uma, e uma lea le itula lea e le uma foi. Ia, Murray, e i ai se isi vaega o e fia faailoa e faamanatu? Malo faafetai Savelina. O le isi polokalame manaia o lo o taulamue foi ia lau polokalame o le soifua maloloina i le tele o taimi o feau taua foi lea i le tulaga o oloa po o nifo, i o tatou nifo, polokalame lea o lo o outou galulue ma le Be Healthy. O le manaia o le faamanatu i le tulaga lea i le i tulaga o oloa, mo tupulaga foi ia e le i e le i ausia le 18 tausaga le matutua, o lea e toe aumai foi le fautuaga foi lea, e le totogia ia siake o nifo o tamaiti mai lava i le taimi lea o fananau ai, ia se i aulia le latou tai 18 tausaga. Ia aua o lea ua outou molimauina foi le taugata o tupe e totogi, aemaise lava le aumatutua e o e siaki o latou oloa, tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia ae o lo o taugofie mo, ia e le o i ai se totogi po o se tau mo tupulaga talavou ma fanau. Ia o le isi la auala faigofie lena mo lenei taimi, afai o lo o fia sailia se togafitiga ia pe fia siaki foi tulaga o nifo ma oloa, ia e leai se tau totogi mo fanau ia i le fananau mai e oo atu i le 18 tausaga le matutua. O le isi fautuaga lea e aumai o nifo pepe, ia e taua tele mo le taumafa, tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia a oo foi ina ai o le tautala, ia ataata mai foi pe a ona ata, ia ma tausia pea pe taofi le avanoa mo nifo tumau ia. Ia o lo o i ai foi fautuaga na aumai i le polokalame a faapea e ave ia ona i vave ona iloa ia tulaga e mafai ona tausi lelei ai ia nifo pepe. Ia e fesoasoani ai foi le faamasani i le i le tamaitiiti i ni auala e soifua maloloina lelei ai mo le tausiga o ona nifo i le lumanai. Ia o feau na e mafai ona lapataia ai pea tatou i lenei taimi, aemaise lava fanau i lenei vaitau, a lelei lava le tausia o tulaga o oloa po o nifo i lenei taimi, ia e oo lava ina matutua, e le toe i ai se togafitiga e pei o le toatele o isi i lenei taimi ua matutua ia ua toe o e ona o le tulaga foi lea o le amataga mai e le i, ia o lena taimi e le i i ai ni polokalame e taumafai ai, ia a mo tupulaga amuia latou taugofie aua o lea ua tatou tea ma le 18. Ia ua le toe maua avanoa ia e totogi fua e leai ni tau e alu ai. A pei o se fautuaga lena mo tulaga o oloa. Malo. Ia moni, manatua, tele ia o lipoti e aumai, o tamaiti laiti foi ia ua pe le i atoa le tai 5 tausaga ua Ua amata ona see ia nifo ua leaga nifo ona o mea o mea suamalie aemaise ai vai suamalie ia o sukalaki o lole. Ia manatua tatou a fai faauuga ma mea e fai fai tatou ula lole ma a. Ia ou te le iloa pe pe se vaega e ia manatua se sau a le tamaitiiti ia tatala atu le lole a tagi foi faana ai le lole po o le sukalati i le isi taimi. Ia ae manaia tele le fautuaga lea lea ua aumai foi e Murray e o tatou a e amata atu ai ia tatou. Mo'i lelei. O le isi vaega taua lea e aumai i le vaega lea na taua e Maru, ia faafetai ai nei atunuu o lo o i ai polokalame ma auaunaga faapea i le vaaiga o nifo, ia o tatou i Samoa, na ona pau lava o le nifo fai mai ma le toeaina ma le loma, togi i luga o le, o le, o le, o le fale o le fale. I, sao, ia. Mo mea o fale laupola foi ia. Ae fai atu, o le a le mea e togi ai? Fai mai, ia, usu loa le pese foi lele, isumu, isumu, omai ma au lou nifo. A. Na, sao. Ia tatou, e leai lava se isi o tatou e le i sau ai. Ia faafetai nei atunuu, ia o lo o i ai polokalame ma auaunaga soifua maloloina aua le vaaiga o nifo. Moni lelei. Ia, Jerry, ou te iloa e i ai vaega na e te fia faailoa atili mo le vaega lea. Ia, na ona toe piipiiama atu lava foi i le vaega talanoa atu ai le uso ia Murray. Ia, afai tatou, mo i latou o lo o nonofo pe alaala i Wellington, ia o i ina i fea o le Heart Valley, Hearts Valley, Porirua ma Kapiti, faasolo atu i ina i Waikanae. Ia, e lua lava auala faigofie e mafai ona lesitala ai lou atalii po o lou afafine ia i le auaunaga lea o le Be Healthy. o le, o le, mo le vaaiga o nifo. Ia, o le vaega muamua, ia, o le faatumu lea o le form i luga o le upega tafailagi ma o lo o i ai le link o le online enrollment form, e, pe asiasi foi i le falemai e siaki ma, ma togifitia ia ai nifo, ia, o le Be Healthy, ia, ma faatumu ai le form, ia, e mafai ona fesoasoani ai mo i latou o lo o manaomia le vaega lea. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Malo. Ia, ou te iloa foi la tasi o au tamaiti e whanau le itumalo Wellington e a. Ia, e lesitala lai lava la le Be Healthy taimi e whananau ai. Ia, ae sili lava lou valaau i le telefoni o le 0800 825 583 po o le Talk Teeth pe a fia moomia se faamamaga i le lesitala i le Be Healthy. O le isi vaega taua lea Solina e faaopoopo atu i le vaega lena e te saunoa i ai, ia afai ua sui lou tuatusi, taua tele foi le vaega lea po o lau telefoni, e tatau ona e toe faafesootai le Be Healthy, ia pe agai i luga o le latou upega tafailagi, ia a o le Be Healthy e sui ai au faamaumauga. Ia afai foi la e te alaala i fafo atu o Wellington, ia e i ai le latou upega tafailagi lena e manaia le asiasi ai, e maua uma ai lava foi ia faamatalaga ia, ia ma saili ai auaunaga e faia fua ia siaki o nifo o nai fanau. Manaia le vaega lea lea na taua e tasi le sui, pe afai ua sui lou tuatusi po o lau telefoni. E le na o le auaunaga la lea po o vaega lea o le i nifo o fanau, ae so o se auaunaga lava mo le soifua maloloina, aua e tele ina lafo atu tusi, ia po o le faataitaiga, a, po o vaega ia, o le ua oo i le taimi lenei ua tatau ona fai le siaki a le tinā mo le tailua masi, tausaga lea, ia ae avatu le, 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 le pepa lea o lana faata lea mo, tulou foi, o le mammogram, ia a ua, o se sele, a, tuatusi la e ave i ai ona o le lē logo o le auaunaga o le soifua maloloina. Te iloa o le vaega muamua lea e tatau ona agai i ai aiga pe a sifi la, sifi i nisi nofoaga, a, faafesootai le Matagaluega ia tuatusi lea, tuatusi fou, ia aua la e pei ona ona moi, ia aua a lafo atu nei la tusi o la ua sifi, faitau ai lea o le aiga lea ua sifi atu i le fale lea, ia maua ai ma faamai e maua ai le aiga lea, a, faatoi foi. Ia, moni lelei. Manaia. Ia, ma manatua faamasani pea tamaiti e fufulu faalua nifo i le aso, taimi e uma ai ona ai le breakfast po o le malulu taeao, ia, tatau foi ona lua i le 3 minute le umi, faapea foi ona tatau ona fufulu ai le imoa i le po. Te iloa Savelina ma tatou team, ia, o isi metotia a isi aiga e fai e mautinoa ai o la e e talafeagai ona lua i le 3 minute fufulu ai e tamaiti o latou oloa. O le fufulu faatasi o nifo as a family mo, mo, mo o le aiga atoa. E fai pe se routine foi lea le aiga. Mautinoa e o au tama laiti. Na le o atu a. Atu a pupu le va. Mai ua uma. Sao lelei. Manaia le faamanatu le aumai e Ana. Ia aua e tutuli lava nai tamaiti e e fufulu latou latou nifo ia e aua le fufulu atu lava nifo tagata matutua ua galo atu lava nai tamaiti. Ia a o le vaaiga lea ia puipui ina oo ina ia oo i le ina matutua a la e o lo o lelei lava ona tausi o latou nifo tumau. Malo faafetai Savelina aemaise foi le tatou aufaigaluega. O le isi fautuaga masani lea e avatu foi e taulogologo foi le polokalame masani, taua ia o fai o tatou siaki faaletausaga ia pe asiasi pea e siaki le fomai faleaiga. Fai sina siaki o le soifua maloloina. E i ai le anavatau e masani ona tatou talanoa ai, e sili lava le puipuia nai lo le tautai togafitia a. O le faa-Peretania, prevention is always better than cure. Ia afai la e le i faia sau siaki faaletausaga i le tausaga na mavae atu nei 2024, ia manaia se, se oso lelei o lenei tausaga fou amata, manaia le vili e, e fai sau appointment, ia, e te alu e fai sau siaki faaletausaga. O talanoa foi, o le tatou talanoa i le, i le ata foi lea o le uafo o le taavale, afai e fai le siaki o le taavale, e tatau foi ona fai le siaki o le tagata soifua latou ia. Pei faataitaiga, lea ua uma foi ona fai le, le siaki o lau taavale, le uafo. Ia 12 masina lea la e fai mai, ia la la okay le taavale, lelei vaega foi ia e tatau ona fai. Pea foi le soifua ma le ola o le tagata e tatau lava ona fai ma fai siaki. Tele ia o faamai ma e tatou te le o mailoa, ia faamai fou ia ua oo mai i le taimi lenei, ia e lelei lava ona fai ma fai le siaki ma asiasi pea i le fomai, ia e maua ai fautuaga o se vaega lelei la i le amataga o lenei tausaga, ia aemaise le tatou malaga umi. Malo, faaopoopo atu i le vaega lea na ua taua e Murray, e sao lelei lava. Afai lava o le alu tatou tupe i le, ia, i le i tausaga uma lava i le warrant of fitness o tatou taavale, ia e tatau foi ona le misi le, le siakiina o tatou foi warrant of fitness ia o tatou soifua maloloina. Ah, ia aua a 100% le taavale ae 50% ia le, ia le avetaavale, ia e alu atu lava fetuai ma le po. Ia lena. Sao lelei. Manatua foi ua i ai isi tagata e o ai i taavale ae o le oso faafuasei o le gasegase i le taimi la e alu le taavale te i ua tupu ai le faaletonu. Ia la e avatu siaki atu le taavale matua 100% sao ai tasi, a la e 50% tulaga o le avetaavale. Manaia tele lena faamanatu, sao lelei lava. Ia, Jerry? Ia, faafetai. E tele, e, a foi, tele ia tatou polokalame ia sa faatalanoa atu i le tatou leitio i le itu lava tau le soifua maloloina. Ia, mai auaunaga eseese nei e pei o le vaka a Tafaga, ia, ma isi mau auaunaga Pasefika. Ia, e pei foi la o le poloketi o le Warmer House Homes, ia, o le fesoasoani lea e maua mo nai o tatou tagata pe afai o nonofo i ni fale malulu, ia, ma susu pe legalega. Ia, e i ai foi la la tatou auaunaga e taua o le fanau manuia, ia, po le Well Child Service, ia, e valaau i le, valaau ai le telefoni a le vaka a Tafaga o le 0421387760, ia, fesili ai pe te agavaa, ae manatua faaatoa tatala i le aso 6 Ianuari o lo o malolo le aufaigaluega i le taimi lenei. Ia, o nisi na o nai vaega taua e mafai ona fesoasoani ai foi aua le agai atu ai foi i le amataga o lenei tausaga i le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai. Faafetai. Aua e taua ia o vaega ia i auaunaga eseese, e i ai foi auaunaga taeao manino, o le Pacific Health Plus, pei o lea e tau talanoa i auaunaga ia i totonu o Porirua, e ese le tele o auaunaga. O lo o i ai lava galuega o lo o mafai ona fesoasoani ai i nai o tatou tagata mo le soifua maloloina. Pei la ona talanoa ai foi i le vaega lea o le Warmer Homes. Ia, o le, o le, e sao lava ia, ia Jerry, e lelei lava le vili, i ai fesili pe te agavaa, ia, ma faatulaga ai lea o le, pe mafai ona toe fesoasoani i tulaga na e faaletonu ai lou fale ma malulu ai pe a oo i le vaitaimi o le winter. Ia, e manaia, a. Manaia. Sao lelei. Ia, o lea ua tatou i ai i le taimi o le taumafanafana. Ia, o le taimi foi lenei e tele aiga e o tafafao i matafaga ma ave nai fanau. Ia, o le faamanatu lava ia pei o lea e aumai e le vaega lea a le Cancer Society. Ia, e tatau lava ona puipuia ia tatou mai le kanesa o le pau ia po o le melanoma. Ia, po o le vaega foi lele le faa-Peretania o le a le faa-Peretania alii tasi, slip, slop and slap. Hey, maua lelei. Maua lelei ia le upu. Ioe. Ia, o le slip, ia tui. Ia pe fai se ofu e pupuni ai le pau mai le la. Slop, ia nini le pau i le kulimi, lea e tele ina, lea foi na fai, na ou fai ananafi o le taaloga lea na fai o. Ia, leaga lea te mai lau puega mai le vaega lea, le sunscreen, ia ma le slap, fai le pulou. Tau lava ona fai le pulou i le taimi e tafafao ai aiga. Ah. Ioe, mea lea pei se lafa. Leai mo le mea o le la, lea na maua le kulimi. E le o te vaai atu le tatou team e le tau fai foi i le vaega o le soifua maloloina. Lea ua outou ola ai i vaega ia i tou toaaga e faalogologo i tatou polokalame ma faatino. Mea lelei le fai mai o polokalame ma faamaumau i lalo mea aoga. Ia, ia, lea la na ou faaaoga ananafi le vaega lea, slip, slop, slap. Ia, pei e te'i ia, pei e te'i taliga o Ana i lou fai atu o le vaega lea. Slip, slop, ia. Pe le talitonua. Ia, se i fai, se i tāla sina tatou pese. Ia, vae ai foi, ia ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. O lena e tā mai i ina pe tā atu i i tatou pese? Leai, Savelina, manaia le tuu o lau pese lea la tā mai. Ia, a lea la a manaia foi le faaaoga atu le taleni a le tatou ofisa. Ia, lelei, faafetai. Lau Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atumauga la Nulau ava E feoai fiafia ou tagata Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou faavae e moni lea. Le ao o lou malo tali i lagi. Samoa ea i malo au faatasi. Tulata oe i le ekueta E mafanafana foi le vevela So o se mea aua le popole E mamulu lai i le faamolemole Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou faavae e moni lea Le ao o lou malo tali i lagi Samoa ea i malo au faatasi Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou faavae e moni lea E moni lea E ao o lou malo tali i lagi Samoa ea i malo au faatasi Samoa ea i malo au faatasi Samoa ea i malo au faatasi. Malo Soli. Oh. E fōmai, ia e, e pepese, so maua uma ia outou taleni. E ave taavale. E ave taavale. Malo faafetai, malo a le tatou team. Ia, ona o outou le fai a le polokalame lea o le ata o le taeao. Ia, atonu se taimi o le tatou polokalame fesili atu ia outou ona o lea foi e, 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 ou te lagona e maua lava le fiafia o nai tagata e faafofoga mai. Ia ma faaumiumi ai pea foi le soifua maloloina lelei o tagata i, i le fiafia ona o le ata lea e maua mai i tou polokalame e fai atu i le taeao. Ae se i muamua atu lava nai vaega ia, Mari ma Ana, ia, a, e faa, faaaoga ai le tatou polokalame nei faa, a, e logo ai foi tagata i sikolasipi ia pei ona i ai i le tatou polokalame nei taeao. Ioe, malo faafetai Savelina. O se tala fiafia mo le tatou atunuu aemaise lava tupulaga talavou ia ua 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 iu mai le tatou kolisi, ia i latou le vasega 13 lea o vasega faaiuaso. Ae i ai fanau foi o lea ua tapena mo le Iunivesite i lenei tausaga ua amata. Aemaise lava la fanau ia ua mananao e ave ni mataupu foi ia e i ai STEM subjects ia e i ai le saienisi, faasaienisi, tekinolosi, faainisinia, ia po o le mathematika foi. Afai o mataupu nei na e avea i lau kolisi ma o lo o i ai le sikolasipi lea e manaia fiafia foi e faailoa, o lea ua toe tatala ia le sikolasipi lea ma le Matagaluega o Tagata Atumotu o le Pasefika, faaigoaina o le Toloa Scholarships, ia po o le sikolasipi lea a le Toloa, e faatupeina ai ia nisi o vaega e mafai ona fesoasoani ai ia i tulaga o o mataupu ia e aofia ai foi ma le totogiina o au pili aoga, faatauga o tulaga o mea e moomia, o stationery, o resources e moomia i totonu o le aoga i lenei tausaga ua amatalia. E mafai la ona e asiasi i luga o lupega tafailagi lena a le Ministry for Pacific Peoples, ia o lo o i ai foi ia tulaga o criteria aua le agavaa mo e agavaa i lea mataupu, a i lea sikolasipi, ia ma nisi faamaumauga o lo o i ai, ia e mafai ona apalai ai oe, ia po o nisi o le tou aiga, aemaise lava i latou o lo o ave mataupu ia faasaienisi, tekinolosi, faainisinia, ia po o le mathematika latou ia. E aoga e le na o le Universite la, e mafai foi ona agavaa i tulaga o mataupu e ave i polytechnics, e aofia ai fitioria ma isi auaunaga, e le na o le Universite, e aofia ai ma polytechnics i tulaga o o scholarship nei, o le Toloa Scholarships, ia, o se faamaamaavega foi lea mo nei o tatou aiga pe afai e manuia ia talosaga a fanau ia. Aemaise o mataupu ia o lea e taumafai le tatou Matagaluega o le Pasefika e uunaia ai fanau e agai i galuega ia i faasaienisi, galuega e faaaoga ai le tekinolosi, ia o faainisinia foi, ia ma tulaga o le mathematika. Ia aua e lelei o le fuainumera toatele o le tatou atunuu, pei ona i ai tasi material lelei o numera, ia o sikolasipi ia na agavaa e agavaa i ai laua, ia pe a na mafai na toe, ia, o tulaga na lea avanoa, lea ua tatala. Mo le silafia o le tatou atunuu toe 2 vaiaso, ia o tatala ai sikolasipi, o le aso 17 o Ianuari e faagata ai ia talosaga, ia lea ua tatala atu i le taimi lenei, ia mo fanau ia mafuta mai i totonu o aiga i lenei taimi, matua ia o se avanoa e talatalanoa i fanau, fai sikolasipi e manaia apalai maua ai se faamama-avega mo i latou. Manaia. Malo faafetai Murray. Savelina toe faaopoopo atu lava i i le vaega lea na saunoa ai Murray i sikolasipi mo alo ma fanau ia i le vasega i luga i aoga maualuluga po o secondary students. O sikolasipi, e i ai sikolasipi e mafai ona talosaga i ai i latou o lo o tauaveina mataupu ia pei ona saunoa Murray, o le faasaienisi, tekonolosi, inisinia ma le matematika, e $1,000 ia le i le tauaofa'i e mafai ona talosaga ai mo sikolasipi ia, fesoasoani ai i pili aoga, ia o ofu aoga, o tusi po o stationeries, ia e mafai foi ona fesoasoani e totogi ai ia ia field trips po o a ia trips e ave i latou ia e avea mataupu ia. E mafai ona e ta, e viliina le aoga, ia, e maua ai isi faamaumauga aua le sikolasipi lea. E i ai tausaga ua tuanai sa mafai ona faatupe ai ia digital devices i lalo o le sikolasipi lea, ia pe faatupe ai Chromebooks, vaega faapena. Ae mo le tausaga la lenei 2025, ia ua le mafai ona ona faatupe ai ia ni digital devices mo le sikolasipi lea a $1,000. Mo alo ma fanau ia i luga ua uma, ua uma latou kolisi, pe lea ua uma le vasega 13. I latou la ia ua o i isi Iunivesite po o matata eseese, ae le tauaveina lava mataupu ia o le saienisi, tekonolosi, inisinia ma le matematika, e oo atu i le $10,000 ia le, le, le maualuga o le sikolasipi e mafai ona talosaga i ai, e agavaa ai ai i latou o lo o tauaveina mataupu ia. E mafai ona fesoasoani ai one year full, full study, po o le tausaga atoa e totogi ai le pili, ia, e totogi ai isi mataupu e, e felata'i ma le STEM, ia po o le Science, Technology, Engineer ma le Maths. Totogi ai, mafai ona fesoasoani e totogi ai tamaiti e nonofo i halls, e nonofo i, i totonu o, o fale foi e accommodation, e mafai ona fesoasoani foi le tupe na. Ia, faapea foi tamaiti e ave latou PhD, fai a suesuega, e mafai foi ona fesoasoani i le scholarship $10,000. Pei ona saunoa Murray, taimi lava lenei e amata ai ona talosaga. Le, le tapuni le avanoa i le aso 17 o Ianuari. Savelina, Manaia avanoa. O lea ou te, o lea ua manaia foi o le toe faalauaitele e Anna le tulaga, e aofia ai ma fanau ia i le kolisi. Ia, o le manaia lena. Secondary, mai maua pe ana avatu ai e mafai ona totogi ai ata ofu aoga, ia ma isi tulaga na. Aemaise lava la le vasega 13, oi 12 lea ua i ai i le taimi lenei. A o le tausaga lenei lea la vasega 13, ia mafai ona apalai mo le tausaga lenei mulimuli le. Aemaise lava pe afai aua e tele o fanau ia ou te iloa e ave mataupu ia. Manatua o la e, ia, e popole foi ma, ma atu nai isi matua i le tupe, a. I, i le faiga o meaaoga a tamaiti mo lenei tausaga, ae a manatu, ae a taumafai e fai le scholarship lea e fesoasoani e faamama ai foi le avega, ia o le a aveese foi lena popole ia ma lelei ai foi le tulaga o le soifua maloloina latou a vaega ia e fesoasoani uma i lona aotelega aua le soifua maloloina laulelei o le mafaufau, o le loto, ia. Ma le agaga. Ma le agaga, a. O le lelei foi lea Savelina o le vaega lea e sili atu le o e talosaga i i scholarship nai lo o le o e fai student loans. Ia. Pei o le vaega na e manaia ai, aemaise lava ou te iloa toatele tatou alo ma fanau Samoa o lo o tauaveina ia mataupu ia. O le a le matua na i ai faagata ai Murray le vaega? E le o sau i se matua, a pei a O tamaiti ia e. Tamaiti ia i luga e wha, o e le I kolisi ma tamaiti o le agai. Mea na lea na ou fesili atu ai pe. Ua i ai foi, e, e i ai foi latou, i tertiary latou ia, e le tapulaa. E le tapulaa. O ia, sa. Ua i ai nisi o sui o lea ua oo i tulaga lea o faaaogaina o scholarship lea. Ia, e oo foi laumatutua i le scholarship ia i luga. Ia na, o ia. E, o e fia alu i o. Mea na lea na ala ai lou fesili. Se i ou alu te moe ai i o i le taimi o le aoga. Le faatoatele numera. Faatoatele numera. Manaia o le, Malo. manaia le, manaia le avanoa a Seth. Ia, sao lelei, Pei o le, Jared. te vai o le o avanoa e le au maua mo, mo nisi o i latou. Moni. Ia, a faapea o lea e faafofoga mai le tatou atunuu, ia o avanoa ia mo outou alo ma fanau. Ia, aemaise le taimi nei e tele o tupe ia e faatau lea e sue i mea o ia a lea e vaai atu lea i ai nai faamama avega ia mo ia o le avanoa le mea taua. Ia ae faafetai, manaia. Malo, malo lava. Faaauala atu ai nai vaega taua na manu o maua i le tatou polokalame. Taulogologo ai matua na ia vaega e fesoasoani ai mo tatou aiga. Ia a lea ua tatou oo mai i le vaega ia e toe avatu ai se fesili e e a foi faatupu manatu ai le tatou team i lenei aso. Ona i le tulaga i tatou polokalame ia sa faatalanoa i le soifua maloloina, o, o le tala lea na i isi vaega e, e omai i mo faamaumauga mo fuainumera faamaumauina o. Pei la o le faataitaiga, e i ai o tatou tagata Pasefika e le o i a latou appointments. Pe o lea ua fai le, le, le avanoa e alu ai vaai le fomai. Ia, ae te i ua le alu. O isi taimi, e le vili foi e ta'u i le auaunaga po o le fomai ua le alu atu. Ia manatua, o lea e misi ai le avanoa mo le isi tagata. Ia, o le vaega ia e talanoa soo ai, e oo foi i le Afioga Masaga e talanoa soo lava le vaega ia faamanatu pea i tatou tagata, ia po o le mea lea e ta'u o le DNA, o le do not attend, po o tagata e le o atu i latou appointments ae le vili e logo ia na tuu ai lea o le avanoa, me'i atu le isi tagata, aemaise lava i mea nei o taotoga ma tulaga faapena, ia e le o mafai la ona ona o atu ae le vili, ia misi ai lea o le avanoa. O le faataitaiga foi la o le faata lea o le mammogram a tinā e puipuia ai ia nai tinā ia mai ni kanesa o le susu o ono aafia ai. O nai tamaitai la ia e omai e fai polokalame o Palolo ia ma Tracy. Ia i ai taimi e faaalia ai le faanoanoa ona o nai isi tinā e le o atu. A lea ua uma ona vili atu e book latou, ia se manu e maua ai le avanoa mo nai isi tinā e o atu. Manatua e tai lua tausaga ma fai le siaki lea mo tinā. Ia ae manatua la lea le a misi aua pei o le, o le cycle la lea e tauave a mo. Ia ae tailo i ai, faamata o le a se tatou fesoasoani po o se faatupu manatu e e uunaina ai pea o tatou tagata e o e e faamuamua lava le latou soifua maloloina pe a oo i tulaga ia o siaki e o e e fai ma o e vaai le fomai, ia po o ni taotoga foi. Ia ou te le iloa i le tatou team. Ua aoga Savelina lou aumai foi o le mataupu lea i lenei taeao. O au ua le tuu e fai lau siaki, o le procedure, sorry, o le taotoga o lou mata i le ita i vaiaso fou. Ae ona e le avanoa, e ua manaia foi ua faamanatu mai, tatau ona vili pe afai e le avanoa. A, o le mea la lena e uma loa le polokalame vili loa. Aua e, ai ola i ai se tagata la e moomia le avanoa, o le tea o le 10 i le taeao i o i le falemai. Ia e taua e manaia foi ua faamanatu mai i le tulaga lea. Ona a e le avanoa e tatau lava ona vave logo le tulaga o le fomai e faaaoga ai e le isi tagata le avanoa. Aua o le avanoa e le aumaua, ua tatou molimauina i lenei taimi ia le sioki o tulaga fomai ma tausi soifua. Ia ae a maua le avanoa, o le auro le mea lena i le taimi lenei po o le a tuu i se isi itu, i se isi itu, Ia ae toe book lelei se isi avanoa i le taimi na e avanoa ai. Ah, ae faafetai manaia toe faamanatu mai le tulaga lea. O au le isi e tatau ona toe alu loa e vili i le taimi nei. Ou te toe faamanatu atu ai ia oe nei pe a uma le tatou polokalame. Manaia le vaega lea ua aumai e Murray a, i le faataua o le appointment pe a vili. E sao lelei lava. O le taimi lenei i fomai ua utiuti lava fomai, ua faigata foi ona maua ni appointment. A vili sa ta appointment i le masina nei, faatoa maua le masina fou. Ona ua le lava fomai, ua tele ina o fomai i fafo i galuega ia na vaea ma nai fomai foi lea ua tuua le i le atunuu nei o Niu Sila. A o le isi vaega Savelina e ese le taua o le faafesili lea ua e aumai, o vaega faapea pe a aafia ia, aemaise lava matua. A aafia matua i gasegase o le tino, e aafia foi fanau. Aemaise lava le mental health. E le atoa le fiafia o fanau pe a o atu i le fale la e taooto mai matua. Ioe, o le vaega moi lava lena. O le mea la lena, o le taua ia o le, aemaise lava tatou ia e nafa ma nai o tatou matua tausi. A oo loa i le taimi o le latou appointment, e tatau lava ona ave aua ne i misi. Siaki ia nai matua ma fai a latou appointment. Ia aua e pei lava ona taua, ia ua faigata ona toe maua ni appointment i le vave foi lele i le taimi lenei. Ua utiuti fomai. Ia a faapea foi a ta te iloa e ita e foi lele ta te alofa i lata fanau, e tatau lava ona ta alu e fai le appointment. Ina ia, e le gata i le lota ita soifua maloloina ma lota fiafia, ia ae omai foi le fanau i le fale la foi ta te fiafia atu aua la e atoa le soifua maloloina. Ae a omai la le fanau i le fale o la e La e tagu. Lota vae. Ia e faanoanoa tamaiti. Sao lelei. E moi lava la e fiafia ae o totonu o le loto, ia o la e aafia foi i le vaega lena. Ia na nai faamanatu o lenei foi. Manaia faamanatu. O le manaia o le vaega lea lau fesili muamua Savelina pe faamata o le a se tatou fesoasoani mo nai tagata ia e pei e le, e le ano e vili appointments pea. O, ia, se i faasoa atu pea la lau metotia loa fai i le matou fale, Savelina, i o'u matua. O lo'u tamā e tau le faitaua texts a fomai pe a omai foi ni. O alu la i le falemai sui mai le numera. O loa sui le numera. O au le tagata muamua e mafai, e tatau ona text mai ai. Ia, e muamua la sau le text faapea, o taeao le appointment, ona o alu lea ia o mautinoa, aua foi a sau le text a le fomai i le toeaina, e le, e le taitai taumafai e tau mai e le siaki, pe tau le ano. Lea la ou te maua loa le text, Dad, o lou appointment o taeao. Ia, e alu atu ai ma tagata e piki. Malo. Manaia le, ah, manaia te. Manaia le vaega lea, manaia le tele le ai foi, manaia le le aikia lea ua mai foi e le tuafafine ia Ana. Ia aua ou te iloa pei o tatou matua pei e augata pei e le manao tatou e faitau ia ia mea o feau tusitusi ai e aumai e latou. Ia ae ou te iloa pei e o latou ia e tausiaina, o lau lau ia lau ia tuualalo mo i latou o lea e tausiaina matua. E pei o latou lava ia o le latou lava lea matafaioi o le oa o outou lava e tatau ona tinoū ma agai e faatino ia polokalame ia le aveina pei o le pikiina ma momoli i o, ia o le isi vaega, ia ae o le tulaga foi i le pei ona tatou faasoa i le gagana foi lele i totonu o le falemai, ia e pei e aoga ai foi le le o ai o le o le o le fanau. Ia, o a mea la e faamatala mai, ia e mafai ona fesoasoani ia ona faamatala lea i tatou matua ina ia latou iloa ia auga o gasegase la e maua ai, ia ma faafaigofie ai ona ona foia le faafitauli. Ia ma lou faaaloalo faafetai. Malo. Manaia foi le vaega lea na taua e Jerry i le tulaga o le gagana pe a o foi a. Manatua foi le falemai lea i tai Wellingtone, ia o lo o i ai Liz ma le vaega lea i le Itu Pasefika. O latou ia e fesoasoani o e faamatala ia gasegase ma tulaga faapena pe a moomia se fesoasoani i le gagana. Ia o la e i ai uma lava ia ia fesoasoani mo tatou e faafaigofie ai le vaaiga o le soifua maloloina ma tulaga faapena pe a tatou moomia le fesoasoani. O le isi vaega taua Savelina, o lea tatou i appointment a nai matua. Manaia lava le aua e i ai lava ta te vaai ai i nisi o fanau pe a o e ave matua e fai o latou appointment. E o atu, e valaau mai loa le fomai, tasi! Ia, na ta alu loa lea na o ita i totonu ae nofonofo le fanau i fafo. E manaia lava le o ma le fanau i totonu e vaai ia i le mea lea i le fomai. Ia, ina ia alu aoga ai le afa itula. Aua e le umi lava na alu na o le matua, na o latou foi matua i totonu. Ia ae pe na o le 5 minute le vaai atu toe sau i fafo. Ia, ia. Tatau lava ona o ai ma le fanau e fesilisili i ai i le fomai po o a mea, ia vaega uma. Taua ia vaega faapena. Manatua foi le isi mea sa faamanatu mai a tatou, a tatou manatua le totogi tatou tupe. O a uma ni mea e te mafaufau, e le faapea na o le tiga o lou vae lea e te alu e siaki. Ae fai lelei sau lisi. Tau i ai, sa tiga foi le mea lea o lou tua, ia e i ai foi taimi e faapea ina ia faaaoga ia uma ifo e umi lou taimi ia ma siaki uma atu ai isi vaega o Fai mo le talavai. Ioe. Nai lo le tau vili o le talavai aua e $3 ea foi le, le charge pe $5 pe a e vili. Yeah. Manaia le vaega lea ua faamanatu e Savelina. Alu ma fai ma nisi au talavai o lo o moomia. Malo. Ma se i piki talavai e tumu ai fale talavai. Ah, E moi. Tau te tali e fua. E. Alaga, oh, ka oka le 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 toatele o i latou e le pikia talavai e ta te alu atu ai totonu, e alu ane le laina foi lele teu, a mea foi le tonu talavai. Matua tumu e a talavai. E faataua foi le piki o talavai. O lea sa mo le tagata e ona ia talavai. Po o ni tagata foi ua o fai malaga e le i pikia latou talavai. Ah. Malo, ia, faafetai. Manaia tele nei fautuaga o ma nei faamanatu, tatou o le faamanatu lava. Ia, ma o le isi vaega o taua foi lea sa fesili ai, ia, po o i ai foi ni suiga i totonu o tatou aiga ona o polokalame o le soifua maloloina. O le fesili lea, lea foi o le a tuu i le mamalu o le atunuu e tali mai i le taimi o le tatou review lea o le a fai i le aso 31 o Ianuari. Ia, pe a fai e taulogologo atu ai lena vaega i nai tagata o faafofoga mai. Ia po o i ai ni suiga aua o nei polokalame o lo o lagolagoina le soifua maloloina, lea o lo o latou faatupea ma le auga o le faamoemoeina ia faaleleia atili le soifua maloloina o tatou tagata Pasefika. Ia manatua foi isi mea ia pei ua tele na manatua lea ua faaitiitia ia faatupega o vaega taitasi o le faigamalo. Ia ae e, o le pau le mea o le tatou faaaoga lea o nai avanoa ia i ai mo le mo le faaitiitia ai foi o tatou tupe faaalu ma tulaga faapena. A o le tausiga lelei o le soifua maloloina. Ia, o le a ni lui o le a feagai i lenei tausaga o le taumafai e e talepe mafai e te manumalo ai le lui lea la i ai tulaga o le soifua maloloina. Resolution. Ia ou te iloa le lui a ia tailo ia ou te iloa foi e au faatasi le tatou aufaigaluega i lou vaivai lea i ai. Ia. Ia o le lui lava lea la taumafai ai o le tulaga o le faamalositino ia ia lusi ia le tino. Manaia, manaia, manaia. Aua o le mea lea, o le manaia le toatele le au savali i le taimi lenei o le sama, ae oo loa i le taimi o le tau malulu, Le iloa ma le sea, sea. Sao, a. Ia lea ua toe o le lea la toe taumafai foi e toe agai atu foi e faatino vaega ia, aua taaloga o le mulimuli mai. E gata foi i lea, ia o tulaga foi i tulaga i siisiiga ma tulaga faapena. Ia e lelei lava le tupu mea o se mea pe leai foi se mea e tupu. O le tulaga o le soifua maloloina. O le paga mamafa le fusu lea. Ia, o le paga mamafa. O le paga mamafa lea la tau sauni atu ai. Ia. O le paga mama lea sauni atu. Tamo Terry ia na o le faiaina le tina le aiga. Ae malo lava, manaia tele. O au ia, mo le silafia foi o le tae, manaia foi faaloa foi e talia pea. O le ou mata, tulou lava le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, e isi taimi e molimau mai foi le afioga i le Pule ma le, e vaai mai i le fale. O la e pei e tau Samoa le squint. Ia, tau ia ona o tulaga o mea o mea o screens a. O le appointment la lea na tuu e fai le Aso Gafua lea la tau tuu atu i tua. Ae taua o le isi na lui o lenei tausaga. Toe tau faalelei tulaga o ia aua e leaga loa meafaigaluega ia le aoga loa le tulaga e tau taua mo le saogalemu. Ia o le fai mai le fomai i lau siaki lea na fai, tuu le mea lea o le mili o le mata. Aua o au e magese o lotu loa le faafoe mo le tatou atunuu, ia mili loa. Ou te iloa foi le toatele o le atunuu e faapena foi. Ia a o nisi na mafuaaga lea e fai mai le fomai e mafua ai ona faaletonu ia, amata ona faaletonu ia le vaai. Ia ae faafetai ou te le i oo i le tulaga e moomia ai mata. Tala na a le fomai na fesili ai pe fai ni ou mata. Ia pe o ni ou vaaiga a. Me leai, fai muamua la lau procedure lea, ia e usitai mai tama lelei ana le tupu lea se faaletonu. Ia o lau lui lena i lenei tausaga. Manaia Malo lelei, lelei tele. Le tama faufau sau. O lau lui, ia, o le lui mo au lenei tausaga ia vave ona ou moe. Hey! Ona, ia, ia, ia taumafai lava ia ta ifo le 10 ua moe ona o, o tele lava o taimi ia ua uma isi galuega ia o toe tago atu i le telefoni toe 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 fai fai tatala luga o upega tafailagi. Ia, moe ane ua tele le faitala. Ia, moe ane ua tea le tasi. A o le taimi, a le, o le ului la na nei tausaga, ia, tā ifo le, le valu ma moe faatasi ma tamaiti aoga. Lelei, o le mea lelei, e le se mea leaga. Manaia tele le lui Ana. Malo Ana. Ia, o lau au lui i lenei tausaga. Ia, o lea ou te vaai atu i le, le teuteu ia i luma o le tatou screen lea, e lalumea mata atoa. He, o lau lui la, ia faapea sa a, ua uma atu le 2024, ia o fiafia e, e ai ia meat ae pei e tau le tago tele i le tama lanumea mata ia o lea e fai salati. A. Ia, lea ua tatau ona faatele le salati ae faalaitiiti le meat. Ioe. Ia, aua lea o silafia e le tatou atunuu, o tatou e le tatou fua lea i totonu o le tatou ofisa. Fai lava ma fai tatou, fua ai tatou pauna. E, o lo tafia, ua uma atu lava le 2024, o ta manaia la ta vaai atu na le, tu ane lava lea i luga, ia, ua pau lana kilo e tasi, pau lana kilo e tasi. O, ka se manaia o lena vaaiga. Ia, o le lui foi mo le tatou atunuu lea e faafofoga mai. Tasi lea vaega taua o le soifuaga e fua ai lou soifua maloloina, aemaise ou pauna, se e faatau ia tamai fua ia e tuu i totonu o le fale. A, fua ai ia kilo. Ona uma ana ai o le fasipuaa, ia, tuu i luga i le kilo, ia, valaau le tama ma le tina, ia, po o fanau, omai, o le a fai le tatou fuaga kilo. Ia, e maua ai foi le lui mo lenei tausaga 2025. Ae leai lava se isi e sau ma le fasipuaa masima i le tatou ofisa ona o susuga. Ioe, o le vaega lena e taua. Ia, a faapea foi e toaga e le fasipuaa masima, e tatau foi ona faatele le salati e alu ai. Ia, manaia. Ma toaga e inu le vai. Le vai lea vaiauli. O le faaauau a tatou fuaga Ia, vai vai le sui atu e te le vai. Ia, tai lelei tele Jerry. Manaia. Ia, o la lui o te fia, o te fia aeaina le olo lea na fai e Ana. Ia 20 kilo ia na lusi. Mea la lena lea ou te fia, ou te fia. E le moomia e oe. Te le fia faiaina le tausaga. Manatua o le tausaga lenei lea na fai mai ai le afioga i le alii pule, e le toe fua pe a aai. Oi. Oh. E uma lelei ana taumafa. Oi solo. Faatoa fua. Ia ua atili faigata la le lui. Te iloa la le tatou mea lea la fai, tatou fai tupe, fai tatou. Aua o le tatou aufaigaluega, e na o le afioga ma Saga e seiloga e uma ona tausami faatoa tuli. Sao lelei. Ae fiu e, ae fiu e tuli isi o mai tuli. Mai le tagata lea sau sui le tatou fua e le i fuaina tatou pauna, a, se i vaavaai ane po o ai pe moi kia mai o le tatou ofisa. Tule negative. Ia, ua lelei, ona o le tatou taimi, ia, malo faafetai lava ia te outou mo le tatou polokalame lenei taeao. Ia, ua tatou amata ai le soifua maloloina lenei tausaga. Ia, tatou alu ai pea faapea lenei tausaga. Ia, le tatou folafolaga i ua fai, ia, ae faafetai tele lava le fesoasoani mai. Atonu o se suiga foi lea ina ia Aua o le tatou galuega fai faatasi lea, tatou galue mo le soifua maloloina o nai o tatou tagata. Ia, ae o le tatou polokalame lena o le soifua maloloina, amata o lenei tausaga 2025, ia pei ona outou faafofoga mai ai i le aufaigaluega tiufofoga laumua, le susuga ia Tasi, Ana, Murray ma Jerry. A Sabrina e le i uma, o le a se tali mai a le tatou atunuu i le tatou aufaipese? E ono pue se tatou pese? Ia, Fai mai ea? Na ou tau musu e tau atu ona o lea fai mai pei lava o lou siufofoga na tau E sao tele lava lau mate, o le tatou atunuu e le ola ai se isi. Ia, soifua Samoa. Mai faami'i, fai mai faami'i, faami'i. Faafetai Savelina mo le tatou polokalame. Ia, manuia foi ia ia lau tapenaga i le polokalame soifua maloloina i lenei tausaga. Ia a toe talia matou, lelei. Ia, o le a fai lava ma valaau atu tatou, ona e siaki atu lava tatou i le tatou vaega lea o le tatou fuagā pauna po o tou mulimuli ai pea. Ia, e manuia lava i lenei aso. Tai lava. Faasoifua. Ai, oi, talafou. Oi, talafou. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. Ua lipotia le Leitio Niu Sila le maliu ai o Dame Tariana Turia lea na lipotia i le vaiaso nei na aafia i le stroke. O Dame Tariana o se tasi na avea ma Minisita i le Palemene a Niu Sila, ma o ia le isi na faatuina ma amataina le Vaega Faaupufai a Maori. Na faaalia i tusitusiga i le amataga o le vaiaso e faapea ua 80 tausaga o Dame Tariana, ma na aafia i le stroke i le amataga o le vaiaso nei ma sa le i tele sona taimi o totoe. E 18 tausaga na tautua ai Turia, o se sui o le Vaega Faaupufai a le Labour, ona me'i ane lea ma amataina le Vaega Faaupufai a Maori. Na ia uunaina malosi le faavaega o le Whānau Ora o aiga e tatau ona faia faaiuga, toe faamalosia i latou ia o latou puleaina le tulaga o feagai ai ma i latou. Sa malōlō litaea mai le Palemene a o avea ma Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina i le 2014. I le maea ai o le faatinoga o se fuafuaga a Niu Sila e tau faatea ese ai le kanesa o le faaau tagata mo tinā ma tamaitai, peitai, o lo o muamua pea Ausetalia ma isi atunuu iā Niu Sila i le faafoega o lea faamai ina ina ia mafai ona foia ma puipui mai ai tagata. O tausaga taitasi e tusa ma le 175 tagata Niu Sila e maua i le kanesa o le faaau tagata po o le cervical cancer, ma e 55 tagata e maliliu ai. O le 95% o tagata e maua i lea kanesa e mafua mai i le HPV. O loo i Niu Sila se tui malosi e puipui mai ai i lea kanesa, faatasi ai ma suesuega ua matuai mautū e faamoemoe e mautinoa le aveese tumau ai o lea kanesa ae moomia lava ni taiala. I se suesuega fou ua faaalia ai, o tagata Pasefika o loo nonofo i Aotearoa, atonu e maualuga atu faafitauli o le mafaufau pe a faatusatusa i o latou tagatanuu o loo nonofo i o latou atunuu. Faaalia e le tusitala iā Joanna Ataera Minster, o loo faamaeaina lana PhD i le University o Otago e faapea, e eseese faafitauli o le soifua maloloina o le mafaufau i totonu o le faitau aofa'i o tagata Pasefika i Niu Sila, ina ua latou faatusatusa vaega eseese o tagata matutua Pasefika, sa maualuga atu le fua faatatau o lagona ma faaletonu o le popolega i tagata Pasefika na fananau i Niu Sila nai lo tagata na soifua ane i o latou atunuu. O le lē lava ai o faamasino, o taimi ma avanoa mo faamasinoga, o nisi o mafuaaga ua faatuputeleina ai le na o le taitoatasi o faamasino i mataupu i le faamasinoga. O le popolega i nisi o loia e faapea ua toatele tagata ua ioeina o latou moliaga ona o le umi o le taimi o faatali le valaauina o a latou mataupu. O faamasinoga e taitoatasi faamasino e faia po o judge alone trials, sa faavae i lalo le Tulafono o le Criminal Procedure Act i le 2011. E masani ona faapolopolo mo solitulafono faatasi ai ma se faasalaga maualuga o le 2 tausaga i le falepuipui, seivagana ai mataupu e manaomia ai nisi o faamasino faapitoa. A teena ni moliaga i se faamasinoga, ona toe faatulaga lea o mataupu mo le iloiloga i le isi 4 i le 6 vaiaso mulimuli ane. Mai ia Oketopa 2023 ia Setema o le tausaga talu ai, e 11,148 Judge Alone Trials po o faamasinoga na o le taitoatasi faamasino na faatulaga i le atunuu atoa, e na o le 4,175 na foia e ala i le ioeina o nofosala ma faaui i tua, ae 6,973 mataupu o loo i ai pea i ia faiga. E toa-16 tagata na laveaina mai le sami e le Surf Life Saving i le aso muamua o lenei tausaga, ma ua faailogaina ai foi le amataga o se masina pito sili ona matautia e tutupu mai ai le tele o faalavelave i sami ma vai. E lata i le 5,100 itulā o faigaluega le Surf Life Saving mai le pō a o lumanai le tausaga fou ma le aso muamua o Ianuari. E toa-11 tagata na laveaina mai le sami i le aso Kerisimasi faapea le Boxing Day, 31,000 tagata na lapataia mo le saogalemu i vaitafe ma le sami. Na faaalia i faamaumauga o alii matutua papalagi e pito sili ona faaletonu le faia o filifiliga lē talafeagai i luga o vai ma le sami, o tamaiti aoga laiti ma talavou o loo faamaonia le maualalo o le numera o i latou e tau ma le lemo e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. E tusa ma le toa-300 talavou na aofia i se fusuaga i le Paka Awana Car Park i le pō le Aso Lulu. Na taua e leoleo o le Otago Lakes, na oo atu valaau i le ofisa o leoleo i le leva o le pō i se vevesi i le Dinosaur Park. Na taua e le leoleo suesue iā Matt Scholes o se faanoanoaga ona o le toatele o i latou sa auai, sa tagofia le ava malosi. E le itiiti ifo ma le tolu vevesi po o misaaga i le paka pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Toatele tupulaga talavou na matapogia ma aafia i manuaga. Faaalia e leoleo, o le toatele o talavou na aafia i ia vevesi e lē nonofo i lea pitonuu. Ua molia se alii i le fasioti tagata faamoemoeina lea na maliu ai le pepe i Fairfield i Hamiltone i le Aso Lulu, le aso muamua o le 2025. Na taua e le leoleo suesue, Andrew Saunders, o se alii e 34 tausaga le matua, o lo o taofia pea i le falemai i lalo o le vaavaaiga a leoleo. O ia ua molia i le faaoo maliu ma o lo o fuafua e tulai i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone i le aso 4 o Fepuari. Na toe foi leoleo i le fale lea na tupu ai le faalavelave e fai ai isi suesuega i le aso ananafi. Ua faalauiloa se ata po o se video na uluai faalauiloa i luga o le The Big Idea ma ua toe faasalalauina e le Leitio Niu Sila. E uiga i le molimauina o le olaga o se tasi o alii sa falepuipui faapea le tele o taimi o lona olaga na faaalu i Keni, peitai, ua suia i le lelei. ʻO Richard Faavesi ua avea nei ma tagata fai mea mālie po o se comedian, ma na ia faasoa i ana moemitiga, sa manao e ave ai ʻo ia ma tagata taʻutaʻua pe sau foi i ni ata tifaga. ʻO lona naunautaiga ia faaosofia ai tagata pei ʻo ia e suia o latou olaga. Sa ia faasoa e uiga i le tele o taimi sa popole ai i tala a tagata e fai atu ia te ia, ma po o a foi manatu ma tala a tagata o lo o faia e uiga ia te ia. Sa taotaomia ai lona taumafai e suia lona olaga peitai, na ia faia le faaiuga e aua ne i toe popole i tala tagata e taumafai e tuu ai ʻo ia i lalo, ae toe afua se taeao fou ma faia se suiga lelei mo ia lava. ʻO le faalavelave lea na tupu mai i Matamata i Waikato i le taeao ananafi, na maliu ai se tagata na alu atu i lana uila, ua oo atu ai i le toa-12 le aofaiga o tagata maliliu mai i faalavelave i luga i le auala i nei vaitau o aso fiafia. O lo o faapotopoto e talavou solitulafono ni tamaiti po o tupulaga talavou o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Olaga Tamariki e faaosofia e auai i Keni. ʻO le lipoti na tuuina mai ua faaigoaina o le Youth Recruitment into Gangs o lo o fai faananā ai e nisi o talavou e faaosofia ai tupulaga talavou laiti ia tosina e auai i Keni. Na maua i lipoti le toatele o tupulaga talavou solitulafono o lo o nofo vaavaai ai i lalo o le olaga tamariki o lo o faia faananā le taumafai e faatosina atu isi talavou laiti i Keni. Faaalia e se tagata sa faigaluega i le olaga tamariki i luga o le staff o talavou solitulafono o lo o taofia i le olaga tamariki o i latou sa auai i Keni. O se tasi o tulafono i totonu o le auaunaga e faasa ai ona talanoa i ni mataupu tau i Keni, ma a faalogo nisi o le aufaigaluega o faatalanoa ni mataupu tau i Keni, ona taumafai lea e taofi. I fafo atu o Niu Sila, o lo o suesueina e le Pulega o Leoleo a Fiti ni tuuaiga na faaoolima ma gaoi ai meatotino a le auvaa le Virgin Australia, a o faamanatuina e le Iuni fiafiaga mo le pō a o le i aulia le tausaga fou. Ua auina atu e le kamupani vaalele le aufaigaluega lagolago i Fiti a o faaauau ai suesuega. E toatolu le auvaa na osofaia a o i ai i se fale kalapu i Nadi i le vaveao o le aso muamua o Ianuari. Ua maea logoina le Ofisa o le Vai i Fafo peitai e le i maua mai se lipoti lata mai. Ua faalauiloa e le Peresetene o Amerika nisi o faamaumauga e uiga i le osofaiga faatelolisi lea na tulai mai i New Orleans i le vaveao o le aso muamua o le 2025, o le na aveina le loli lea na osofaia ai tagata, o se na avea ma fitafitatau i le amia Amerika. E oo mai i le aso ua oo atu i le toa-15 tagata maliliu, ae o lo o tau togafitia le toatele i le falemai. Na fanaina e leoleo le na faia le agaioiga ma maliu ai e pei ona lipotia e le FBI ma o lo o faaauau i ai suesuega. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Ia, Ia, e faatutu atu sou manatu. DJ Lino. DJ E fagogo ai le kalagauaku i lau tapuaiga. Fakei ai le aiga tauaanga Falelatai ma le Tama Aiga. O le tolagalale ua ave i Amerika, Fakamalo Fagaalu, o se o mapogakiga. Le ofisa o le falemai o Kaeoko, se oko lou mafaufau. Fai mai ua tui se o le tovaga i vailaau o le failelegau. Mai maua peaga o vave i loaiga. Se manu ua leva ona ou oso mai ma se tue pusiga. 20 nei minute o te aela i tula 12 le tautua ma le auaunaga le tatou alaleo le 106.1 mo lenei vaega o le aoauli. Ia matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei aso. Malo le galulue, malo le onosai, malo le tauatai, a le gata foi lea o le mamalu lautele o le tatou atunuu o lo o feagai latou ma faiga malologa o aso malolo, aso fiafia o lenei vaiaso. Ia malo le onosai ia te outou. Se vaai lelei, vaai lelei pe le o se vai foi mai Iraki. Pe le o le vaega o Sama wa i lou falemai. Saili ia maua, saili ia maua, ae maku ai pa. E talofa e, talofa e le afioga i le Kovana. Le iloa lava pe ai ua ulufia, ua ulufia ni agaga leaga. Se manu o sau ma se vai se i faakaukala. Pe le o amio paopao ma mageo le mafuaaga. DJ Lino. DJ Ia le suesuega i faafeagaiga taulagi ma o latou faletua, le gata foi lea ia o le maave eseese o le tatou atunuu, ia o lo o faapena foi ona mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Faatalofa atu ai foi ia i le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia e pei ona i ai lenei vaega o le aso. Ia, faletua ma tausi, e le gata foi lea o saoao ma le mamalu o le tatou atunuu, o le aufaigaluega, le aumaga. Ia, le gata foi lea o nai a tatou alo ma fanau o lo o feagai i latou ma faigamalologa o lenei taimi. Ia, malo le onosai ia te outou. Ia, o a mai outou lenei vaega o le aoauli manuia tele le tausaga fou. Ia, o lea lava tatou te i ai pea i le amatamataga o lenei tausaga, aso 3 lenei o le ma tatou malaga i Ianuari 2025. Ia, e pei ona i ai lenei tausaga, ia, ae le, ma, ae le tuua ai lava le tulaga o le tatou auaunaga. Ia, e pei ona i ai lenei aso. Ia, e ta here mai a here mai. Ia, tala mai o aao, susū mai, afifio mai, ioe, maliu mai. Ia, i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo i lenei vaega o le aoauli. Ia, o outou sa ma outou faigata, o le a le oo i sa matou faamatalaga, nuunuu atu ia faatini o tausala outou paia ma outou mamalu, ia, ae o le a tatou a maua pea le agaga o le tausaga fou, o le gata foi lea, ia, o polokalame masani a le tatou alaleo, ia, aua le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Ia, malo le galulue, malo le onosai ia te outou, e aoa mai outou i lenei vaega o le aso, ia, i le aoauli lenei, ia, pei ona i ai foi nisi o tatou polokalame pei ona tuuina atu i luga o le tatou alaleo. Ia, momoli atu le agaga o le faafetai tele lava i a tatou tala fou, ia, pei ona sauniaina o lenei aso, ia, e le i maua se tatou faaopoopoga mai Samoa, ia, e maua i se taimi mulimuli. Ia, le gata foi lea, momoli atu foi le agaga o le faafetai tele lava foi, ia, i le tuafafine ia Sevelina Kasiano, ia, le gata foi lea o le, o le tatou aufaigaluega, ia, mo le tatou polokalame aua le a foi lea, le logologo puialii pei o le tatou atunuu, ia, i le tulaga o lo o i ai soifua maloloina. Ia, manatua, ia, e le o i ai ni a tatou malolo mai a tatou polokalame i lenei taimi, ia, ae o lo o taumafai pea e tuuina atu pea le tatou, ia, tauau, le gata foi lea, tuuina atu pea le tatou tautua, ia, ma tuuina atu pea nai faamanatu, ia, i le susuga i le tatou aufaigaluega, ia, le gata foi lea, ia, o nai fomai ia sa saofafai mai i le itu la, sa saofai mai i le itu i o, ia, mo mea o fomai faaolioli. Ia, e le o ni fomai moi mo mea o fomai faaolioli. Ia, ae taua tele foi o latou lagona, ia, aua lava foi le tulaga e pei ona i ai le tatou agai atu foi i le soifua maloloina, ia ma nai faamanatu a o tatou i ai i le faaiuga, le amatamataga o lenei tausaga. Ia, na ua outou silafia, ia, a faapea foi i ai ni vaega na misi atu foi i le tatou aufaigaluega, ia, le gata foi lea, ia, o le tatou polokalame, ia, o lena ua uma ona folasia le tatou polokalame, ia, e i ai le tatou aotelega, ia, i le aso faaiuga o lenei masina, lea sa tuuina atu ua pau atu ia te au, ia, e mafai ona aumai ai outou lagona, ia, po o le a se tulaga foi o lo o, o lo o i ai le tulaga o le soifua maloloina i totonu o tatou aiga. O lena ua outou silafia le tatou, le tatou polokalame, ia, e taumafai lava ina ia maua pea le soifua maloloina i totonu o tatou aiga. Ia, aua tou te silafia mai loa, a lelei le soifua maloloina i totonu o tatou aiga o tagata taitoatasi, tamā matutua o nai a tatou tinā matutua, le gata foi lea o nai a tatou alo ma fanau ma tatou uma, tatou te maua ai loa la le tulaga o le fiafia, ia ma tatou maua ai le tulaga foi lele o le lē toe popole, ia ma tatou maua ai le tulaga foi lele o le soifua maloloina lelei, ia ona o le tausisia pea o tulaga pei ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame. Ia, malo le onosai, malo le tauatai, malo le tele o le tatou atunuu i lenei vaega o le aso i le agaga maualuga o lo o sologa lelei galuega faatino i lenei taimi. Ia, ae o le a vavae foi se tatou faafiafiaga. Ia, faatalofa atu i si ou uso ia Faafouina Tanielu, manuia lava le tausaga fou. Gata foi lea, faatalofa atu foi ia Alesi Peleti, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, alofa atu mo outou, faatalofa atu foi ia Mafoe Eric, o lo o pena ona mafuta mai, ia Olisole, ia o lo o pena ona mafuta mai, faafetai lava Iva Malatai, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, Sina Leo, ia o le malo lava le onosai ia te outou. Faafetai Kaifofo Alesana, ia ma Kuka Sivaa, ia o le o lo o faapena ona mafuta mai lenei taimi. Ia, malo lava le onosai ia te outou, le tatala le tatou laina, ia a i ai se vaega te fia faasoa mai ai, ia e mafai ona tatala atu le tatou laina, ia ma molimoli foi tulaga o alofaaga o le tausaga fou. Ia lea lava tatou te i ai i luga o tausaga fou nei taimi. Ia o le a vavae atu foi nai a tatou faafiafiaga, ia ae malo lava le onosai ia te outou i lenei vaega o le aso. They call me Mr. Lover, Chris Mona. Hey, hey, hey. They call me Mr. They call me Mr. Lover, lover. Call me Chris, call me Chris. Hands on your body, I don't wanna waste no time. Hey, hey, hey. They call me Mr. They call me Mr. Lover, lover. Call me Chris, call me Chris. Hands on your body, I don't wanna waste no time. 6, 5, 4, 1. All the good things I've been dreaming all night long. It didn't happen at all. Nai faafiafiaga lenei vaega o le aoauli ina ua 7 minute o tea i le afa o le 12 i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo le 106.1 Famo ia le siufofoga o le laumua e pei ona i ai lana tautua lana auaunaga i lenei vaega o le aoauli. Taua tele foi nai vaega taua pei ona tuuina atu foi le tatou soifua maloloina ia i le tulaga foi pei ona i ai ia le siakiina po o le a foi le toe valaau lea o le falemai pe a faapea ua e iloa ua le mafai ona ua le mafai ona e malaga mo lau mo lau mo lau appointment. Ia, o le tulaga foi lele sa tilotilo agai i ai, ia, ina ia mafai ona maua le avanoa ia, e avatu i le isi tagata pe a faapea ua le maua le avanoa e te agai ai mo lau, mo lau appointment i lea aso ma lea aso. Ia, na ona toe valaau atu lava ma toe a, a, toe a, a, valuvalusia o le fau le tatou atunuu, ia e taua lava le agai i avanoa faapenei o lo o maua mai lenei taimi, ia pei ona tuuina atu foi le faasoa o le tatou aufaigaluega. Ia aua o lea ua tatou vaai nei ma outou silafia le tulaga o le utiuti o fomai i lenei taimi, ia o le a faafaigata foi ona maua ni avanoa faapea e o ai e siaki le falemai. Ae a faapea ua faaletonu le tulaga o polokalame o lea aso ma lea aso, ia e mafai lava ona e toe valaau i le falemai o lo o faatali mai le tulaga o lau, o lau appointment o lea aso ma lea aso, ia e tatau ona e toe agai i ai pe valaau i ai, ia ina ia mafai ona ave le avanoa mo le isi tagata ia o lo o faatalitali i le tatou laina. Ia, o le isi vaega taua lena lea sa ou aoao mai foi au ia i lenei itu i le tatou polokalame i lenei aso. Ia le gata foi lea, ia o le suiga pei ona i ai tatou i lenei taimi, ia lea ua tatou vaai atu. O le taimi lenei i le tau o lo o i ai matou nei i Wellington, o le matuai manaia lava o le tau o lo o i ai matou i le taimi lenei, ia ma o lo o toatele foi i latou ia o lo o agai pea e fai le tulaga o le savali. Ia o lo o tele o nisi o latou o lo o savali, ia o lo o fai ulugalima, ioe. Ia ae o le taimi foi lea e mafai ai ona agai ma savavali ma nisi o le fanau, ia le gata foi lea i nisi o i latou e fiafia e feaveai ia latou a foi le igoa. Ia pei o le maile, a, avatu le faafofoga mai a le atunuu, e pei e avea le taifau ma, ma ala e faamalosia ai lena tagata, ia ina ia alu e savali. Ia, ua toatele o i latou e fesili, ua, ua au fuafuaga o lenei aso mai, ia, avatu le faafofoga mai a le atunuu, ia, ou te, ou te, ou te alu foi e faasavali lau maile, a, faapena, a, ia, e agai e faasavali le taifau, ia, ae o se vaega taua e mafai ona savali atu ai ma taita le ana lea, le ana le, le maile, se i tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ia, o nai vaega taua na, ia le gata foi lea, ia, o le toe valaau atu foi o le fautuaga lava ia mo le tatou atunuu, ia, o lea tou te tagatagai lava i luga o upega tafailagi ma o tatou vaavaai ai, ia, o lo o alu lava le tulaga o faalavelave ma tulaga o maliu, ia ma mea tatou te le mafaufauina e tatau ona tutupu i le amataga o lenei tausaga. Ia, a o lea e matau atu lava, ia, o lea e agai lava i luma. Ia, vaai le tulaga o le saogalemu, ia, i le tatou atunuu, ia, po o fea lava le auala o lo o e faaaogaina ai le saogalemu, luga o le auala, o luga o le sami, o so o au galuega faatino, ioe, o le isi vaega lena, ioe, o au galuega faatino, ia, o le taimi o le gasesega o au kuka, ia, aua e gasese loa au kuka, ia, e faaaogaina le naifi po o le agaese se i tulou, ia, e i ai lava le taimi e sese ai le seseleina atu o le fasipovi, vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, ia te ua afaina ai lou aao. Ia, o tulaga uma faapena o au galuega faatino, ia, o le so o se vaega lava e te faatinoina mo agavao, ia, o mea uma faapena e i ai le saogalemu e tatau ona agai i ai. Lona uiga, ia faaeteete foi i tulaga o galuega faatino, ia ma ia tautuana le tulaga o le saogalemu ina ia malupuipuia ai i latou ia le tatou atunuu, ia a o le tau amatamataina ia galuega o lenei tausaga ma faiga malologa, ia ae o le a amata atu ai foi ia ma toe ae ai foi i le tau i le la vaiaso i tulaga i feau ma galuega, ia ae malo lava ia te outou le galulue, malo le onosai. Ia, o le sini foi la mo nisi foi o i latou o lo o taumafai e fai le sini o lenei tausaga, ia, sini faigofie, sini e mafai ona tatou pei la o le sini lea sa tatou talanoa i lenei aso. Ia, o le a taumafai lava e maua le taimi e maua ai sina savali, ia maua le taimi e alu ai e, e faagaioi le tino, ia aua o vaega taua na o le soifua maloloina, ia e pei ona i ai. Ia, le iloa pe tou te toe tagatagai mai i se isi taimi, ia ua tatau ona i ai se suiga. Ia o lena, malo le onosai, malo le tauatai ia te outou, faatalofa atu foi ia i le tuafafine ia Rachel Sifa, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi. Triple M Faamausili, 29 Afoa Mapusua, ia, o le toeaina o toeaina o Salea Iosefa Sua, ia, tama ia, ia, tama ia, tama ia, ua tatau ona fai ni suiga o lenei tausaga, ia. Ia, alofa atu ia oe le uso, manuia foi le tausaga fou ma galuega faatino, ia, o Mata Atonio, pena ona mafuta mai ia ma le uso faapelepele ia Faafouina Tanielu, manuia lava ia, ia galuega o totoe lenei taimi, ia, a o le a tuuina atu pea ia galuega faa, tuuina atu pea nai a tatou faafiafiaga, ia, e pei ona i ai lenei aso, malo le galulue, malo le onosai ia te outou, ia, i le tatou atunuu, tuuina atu pea faafiafiaga o lenei taimi. Honey. ni faasilisili o te faatusaina i se apahelapi po o se pisupasili po o se masikeke mai Fiti po o sina sapasui o ni tamato malisi afai lava ua tonu ua tonu i lou finagalo tafaaipoipo avane i le malo e leaga o le taatua e tele ai le tiapolo e fai sau pepe o le pepe o le po ha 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 e e e sauia la ia ma lou loto tele fiafia mai ma e ataata e seia pesepese atu i le ea e seia pesepese atu i le ea. Lau whanau e ia manatua iaʻu a tatalo So use se ia lua faamagalo A o lou agaga ia te oulua i so o se aso Ia lua manatua aua ne i galo. E tangia i whanau a veesea Le tuai lau tatalo ia sa fai pea O Paulo mai Ieremia Ia e leoleo i so se mea. E ui ina tiga ia lua tausi la lua tina I la outou mafutaga Ae sau o se aso ona tali lea o sou manao Pe a tusa ai ma lona finagalo. E tangia i whanau a veesea Le tuai lau tatalo ia sa fai pea O Paulo mai Ieremia Ia e leoleo i so se mea. E tangia i whanau a veesea Le tuai lau tatalo ia sa fai pea O Paulo mai Ieremia Ia e leoleo i so se mea. O Paulo mai Ieremia Ia e leoleo i so se mea. Tusa wala yo. Nai faaviaviaga lenei vaega o le aoauli ina ua toe 7 nei minute ona ta lea o le itula e 1. Ta le itula e 1, ia ona tuuina atu ai pea lea i le e le o le aso Faraile. Faapea au o le aso, o le faapea au o le aso Gafua lenei, ia e. Leai o le aso Faraile, ia e uma i le 5 la tatou mafutaga, ia e maea le tatou mafutaga i le itula e 5 i le aso lenei, ioe, ia sorry a, ioe, o lea ua ou faapea au, ia ta le itula e 1 ona ia leai. Ta le itula e 5, ia ona maea lea o le tatou tautua i lenei aso. Ia e toe momoli atu le agaga o le faamalo ma le agaga o le faafetai tele lava i le tatou atunuu. Ia o feagai foi le tatou atunuu i faiga galuega. E i ai nisi o galuega o lo o pena ona galulue i lenei taimi. Ia si au vaega lea e feoai mai a latou pasi i lenei taimi. Ia malo lava le onosai, malo le faamalolosi ia te outou. Ia le gata foi lea, ia o le auvaega ia e fai a latou latou taavale lau pasese, ia ma nisi foi o le auvaega ia le au upa, ia ma nisi o galuega le au kiliva meli, ia o nisi na e i ai nisi o aoga o lea e matala i le taimi lenei a nai fanau iti, ia e pei o ua lea ua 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 i ai nisi o aoga ua i ai a latou aso faaopoopo foi e ia e mafai ai ona avatu a la tatou fanau aemaise lava i matua o lo o pisi uma pe i ai ia ia le tama ma le tina i le tulaga o galuega i taimi faapenei. Ia o lena ua i ai le avanoa e faapena i nisi o aoga, le gata foi lea, ia ua i ai foi vaega eseese e mafai ona ave i ai tatou fanau, ia ina ia mafai foi ona agai pea le tulaga foi lea o le aoaoina o i latou, ia a o feagai foi tatou ma faigamalologa o lenei tausaga. Na ona toe valuvalusia lava ma toe faamanatu, lea ua oo mai le isi faamanatu lenei ia te i le tatou i lou mafaufau tau foi na tatou aware i ai le tatou atunuu. Pei ona talatalanoa atu le mea lenei o le tau faavalea. Ia le malosi o mea nei o tau faavalea i luga o api o foliga, ia o luga o latou ia e faia le galuega lenei o le tau faavalea. Ia e i ai si ulugalii i Ausetalia, $250,000, wow! $250,000 le tupe o le deposit o le latou, o le laua fale. Ia. Lona uiga o le la moemitiga o lenei tausaga Ianuari muamua 2, 3, 4, 5, ia o le amataga o lenei masina e tatau ona maua ai se la fale faatau. Pa e tama ia $250,000 leai se mea, ioe, ave tama ia, wow, tole. Tau le 25, 250,000 ia ae fika i ai lona uiga po o se mea o le 10, 11, 12 tausaga o lea na eli ai. Ioe. Ia pe 20 foi, ioe, ia tailo i ai leaga e tailo, leaga o au e le i ai sau ana i ai sau tupe faapea 250,000, ioe, ia ou te iloa le umi e tatau ona tuli ai, ioe, ia a o lea ou te vaai atu, ia talofa e, ia o lea ua lusi uma le tupe lenei i le faamoemoega, ia e tatau ona faatau ai se mea aoga po o se fale, ia a o lea ua leai se mea, talofa e. Na ona toe faamanatu le tatou atunuu, vaai lau tupe, ioe, lau tupe ma lau seleni na i totonu o lau, o lau, o lau account, ia po o la i totonu o lau faletupe e fai ma siaki, ioe, vaai ne i te i ua maimau lau seleni i au fuafuaga o lenei tausaga. Ne i te i ua, e manatua foi e oe, ioe, lau, o lau, o lau au a ia faamatalaga, a na faapea o au lea ua lusi le 250,000 lea, ioe, a o lea, o lea le laa le auala, lea. Ioe, o lea, ioe, leaga tele le ulu, ioe, ua leaga le ulu, aisea, a manatua foi, a tau le lua se, ia maimau pe ana faapea fai mai e $100 pe, ioe, ae a tau le $250,000, lona uiga laa tele faapenei, Leaga le ulu, ioe. Ia, vaai latou ia e i ai a latou tupe, ia ma tatou uma, ia o tatou uma ia tatou tupe, ia vaai lava le tulaga o le saogalemu, malupuipuia, ia aua lava foi ia le fuafuaga ia e pei ona i ai lenei tausaga. 250 ma le 250 afe le tupe o le deposit o le fale, ia a o lea ua leai se mea. Ioe. Ia, lea o le a tuuina atu nei tatou faafiafiaga lenei taimi, ia e aualofa atu ai mo i latou uma lava o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, gata foi lea, ia o le tatou au galulue, ia mai le pese lenei, ia mai le Unasas Aiga, ia ma le pese ua faaigoaina Misia Oe. Mamafa timuga fai toto amata. my darling, usi le faafofoga, ae seia talanoa i ou moomooga. E leitioa tautala Solomona, e pei o le oti o le malosi o le alofa. Ia avea pea lau afioga, ma vailaau oga i lou nei ola. Ua avea lava oe, ma tumutumu lou faamoemoe. Le fomai o le taumanu salupepe, lafo ia i Fogavaatele. Galue oe mo le malo meleke, ae ou fasaga i le feau lautele. O le Tulafono a le Keometeri, toese le tutusa e le tutusa. Afai e toese atu fai mai e le tutusa, e sili la ona faauma. O ata upu e o le a masua, ae o te faatali pea i se fua. O te popole pea o manatua, pe ina na suga se isi au tupua. Peipei oe o le ula e se i tua, e tale tupa e fai o lona lua. Aue i tae manu a mao, i le galu na ona faafua. Lau malaga na alu toatasi, na lutia i peau o le sami. Toe tai ane i peau ala, fai mai ua musu le teine tausala. Faamoemoega ua le auala, e lele se ae lama le tiotala. E le faia so'u loto, ae tuu lou finagalo, ua malie lau faaaloalo. O ita o siuga pepe, e lolo lava i le agi a le matagi. Ae o te pese pea ma ofa ai loa, pe o au se tupu po se alii mauoa. E le o ita foi o se tagata poto, po o se aloalii o Samoa. A o ita nei lava o si tagata noa, ua uma foi ona e iloa. Tio taloto ua malie, soifua teine o Meleke. O le a foi si alii Niu Sila, e mamao le fasalele. Ua malie lau faaaloalo, o le a foi si alii aoao. Ae tā taufai saili, ma faatalitali pea i se aso. Ae tā taufai saili, ma faatalitali pea i se aso. Lona mataupu e lima, a o lona fuaiupu muamua e fagata mai le lima. O e leai. O le fuaiupu muamua e fagata mai le tasi. E faapea lona faitauina. Ona po ia ona nofo le fanauga pati mai o i lalo o le palapala. Sa valaau atu ai. ai o ia le motu o tagata e toatele o le o lo o tutū i luga o pasi. Ma e o lo o tutū i luga o mea mapuepue. Ma e foi o lo o nonofo i mea palapala. E tele ni upu na tautala i ai le perofeta o Patimaio. Ma e o le perofeta se tamai perofeta. E le o se perofeta matua. E laitiiti. E laitiiti lava ia. A tatou manatu i upu na tautala i ai le perofeta oka. Ke le iloa kau aku ae kau aku pea. A o nofo Patimaio i luga o le mea mapuepue, sa valaau atu ai i le motu o tagata e toatele o e o lo o fia momoe, ma e o lo o fia aai, ma e o lo o fia feinu, ma e o nana, ma e e faapena. O le upu sa tautala i ai le perofeta e faapea, Amuia le mole aua e vaivai o ia. E tele ituaiga vaivai pe a tatou mafaufau ma manatunatu i ai. Ioe, vaivai ua lata na oti. O le vaivai i se galuega. O le vaivai i le nofo. Ioe. E tatou nuu e ma le tatou aga faapea se kumu o se lotu okaoka. E tai loa ua ave ola uma outou i luga. Semeamanu e kei Kapeliele ua tatou tutū. Le tatou aiga e ma le tatou nuu aemaise le tatou Malo, faafetai nonofo. Malo le fia moe. Faafetai mole. Ioe. Fai mai o le vaivai o se mea ese le tele. Ioe. Fe auala mai ai le vaivai. Ioe. O le fesili e pati mai o i le vaega lena. O ai le vaega? O Isaako, o Rebeka, o Lasalo. Ia tatou manatu le vaivai o Lasalo, ioe. Fea na toe tuuaga lea ai le tama semeamanu e uma Lasalo. Ioe. A penei ua makako le toe vaai a Lasalo, ia se vaai la i le keke o Lasalo. E laitiiti Lasalo ia i matou uma. Ioe, e tele ni upu na tautala i ai lenei alualu toto. Ioe, ioe. O le isi upu sa tautala i ai le perofeta, fai mai, o le nofo. Ia, a tatou manatunatu i le nofo, oka oka ni ituaiga nofo. E ese le faanofonofo, e ese le tuanofo, e ese le nofo. Ia vaai le nofo a le alii. Ua maua lau tauloto. E ke taʻalo taʻalo ae le maua ua e vaai loa i ai. Ua maua lau tauloto. Pe ua ke ai e mea o pake ia na aumai e le auloto. Ua maua lau tauloto. Faifeau, faifeau, e faavalevalea o au. Ua maua lau tauloto. Faifeau, faifeau, ua sela o au. Tuu i luga, tuu i luga, tuu i luga. Ai ua leva ona omai le aulotu ma le ekalesia, ae alu e taalo ai fafo. Faifeau, nana le titi lau fai ai mana ou lotu. O e malamalama ea o lea e faatali le lotu ia te oe. Faifeau o le faatalia e au le lotu leaga e leaga e laitiiti au tai faavalevalea. Ioe e ke valea. A lea ou te fai atu nei, e le fai atu faapena le faifeau, pau le mea, fai lau tauloto ia maua. A maua, Ia agalelei loa laia oe, ua vaai la ua kulimi, ua iloa. 100, 100 le fasiga au e. Leai, ia soso mai lea luma i, ia fai lau taulotu. Thank you, Paul, and your friends. You're welcome. Fai lau taulotu. Faifeau, faifeau e, e fefea au. E te fefea ai? E fefea ua toatele mai tagata. Ae vaivai lou toto ma lou, e vaivai lou toto e te le i ai foi. Aua e te tagi. Faifeau e le o au lea e tagi o lou gutu. A? Faifeau, faifeau, e ese le alofa o au ia au oi. A. Kuu i lalo moliga, o kuu i lalo moliga, o moliga. O lou moliga, tona lo tama mai e fai ai lau mea taulotu. Ia kuu i lalo la moliga, ku faapea, ia sau loa lea e fai lau talo. E alofa faapea. E alofa faapea. E alofa au e le susuga i Umaloana fai lau mea taulotu avatu loa sau funafuno ma sau ma sau ma sou faipule ma sou. Soli, soli, e ke loa e ai e le faifeau mea na. Pei e le ai e lau susuga e avatu e tiai tafatafa o le fale o le faifeau. E ke Faifeau e te le alofa o au e lou susuga. E ke tagi, so e ke tagi so. So. So e ke tagi so. E le o au lea tagi o lou gutu. Mea na ku ai lou. O lou gutu le pipii ai lou lou gutu. E fea o lou. Au lou gutu le pipii ai lou auvae. Fea lou auvae? Lou auvae le pipii ai lou ua. Fea lou ua? O lou ua le pipii ai lou fatafata. O a mea lou fatafata? O lou fatafata le pipii ai lou susu e lua. Fai lau tauloto. Soso i luma fai lau tauloto. Faifeau, ke ua le faasono lou susuga a Toito. Fai loa lau tauloto. Aua e te toe tagi, fai lau tauloto. Paul, you go back to Australia. E fai atu, e fai lau. You stay with me. I'll take you home. Ua ou tulai atu muamua ona fai lou faafetai, faafetai, faafetai. Matua leaga nei mea e fai. Faafetai, faafetai, ana leai maua tou te le tumu mai. Faafetai, faafetai, ailoga ua tou vaai. Faafetai, faafetai, o au o le matai. Faafetai, faafetai, a lea ua faavalea mai i mea ia e fai. Faafetai, faafetai, ou te le iloa pe tai fia tupe e maua mai ai. Faafetai, faafetai i si au fanau la e tilotilo mai. Faafetai, faafetai i nai leoleo la e tutū mai. Faafetai, faafetai, tilotilo uma i ai. Ua uma lau taulu. Faafetai, faafetai, e leai. Faafetai, faafetai i le aufaipue ata le tilotilo mai. Faafetai, faafetai e faifai atu foi tou o faatau mai. Faafetai, faafetai, o fea te sau ai? Faafetai, faafetai. Ua ta le iloa po o a mea la fai. Faafetai, faafetai, ua tau sau foi le vaivai. Faafetai, faafetai i le tou omai. Faafetai, e fai atu ai aka mai. Faafetai, faafetai nai tamaiti e ua momoe mai. Faafetai, faafetai, a la e fai lona fia vaavaai. Faafetai, faafetai, e faifai ia mea tou atu tou vaivai. Faafetai, faafetai, ua uma. Ua uma lau tauloto? Ua uma lau. Ia lelei. Faafetai. Faitau ia lau susuga le toeaina le tusi e faaiu ai le sauniga. E le faitaua e au, e faitaua e le tiakono. Ia afio maia lau afioga i le tiakono se. O oe le tiakono. E le faifeau au koe tiakono e. So toso mai i tafatafa o le moliga. O le a tatou faitau faatasi. I le pogai o mea moni, o lona fuaiupu e tasi ae faagata mai le fuaiupu muamua. A maua ona tatou faitau feauauai lea. O ona po ia a o faavalevalea i laua i luga o le mea maualuga, ae toe i ai le motu o tagata e toatele mai atunuu eseese, ae faavalevalea ai i laua pei i laua na fananau mai i ni vale. O oe! Ona onosai ai lea le mafaufau. Ao. Le a le mea e faapena ai lau faitau? He, le a mea e te le iloa faa-Samoa? Sorry, I was born outside. Just reading the Bible for you. Oh, yeah, you understand my language? Yeah, right? Of course. You sure? Of course. E aua ke kosia oe. Aua ke faapea ke kosia oe, kosia ai oe i le mea lea. Faitau, faitau. A o onoono Falao i le ita iā Mose. E, e le onoono. E le onoono lana fanau, ona onosai ai lea o le fanau iā Mose. Ono onosai le fanau iā Mose, ua o. E le o se falalau. E le o se falalau, o le fanau. Fai. Fa. Fa. Na. Na. U. Fanau. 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 E fai atu ae fai mai o le au fanau. Ona onosai ai lea o le fanau iā Mose. Le fanau a Mose. Ona feita ai lea o le fenua a Isaraelu. Fai mai ona feita ai. E le o se fanau a Isaraelu. E, e, ua e malamalama. Ona taliē ai lea o le motu o tagata iā laua. Ma tilotilo mai e pei i toalua. O ita lofa i le matutua ae valea i nei faiga malie fapine. Ona faavalevalea uma ai lea o i laua, o lea ua ou taulotoa le tusi. Ou te le toe tilotilo foi ai, o au ua ou malamalama lelei i upu o le tusi. Ona totoe mai ai lea o le fanauga a Aikupito iā i laua ua faavalevalea tele. E nonofo uma i laua i Fugalei i Apia. Aua e te alu i tua e le i uma faitau le tusi. Ona faapea atu ai lea o ia ia te i latou, o ni mea ua latou umia ai, na lafo ia i le vai, aua e mavae aso e le toe maua. Somoa, o se atunuu maopoopo ma le fiafia. Somoa, Ei, e le o matou ni Somoa. E, o matou o Samoa. O le Somoa e sau i mea o pefuga o le eleele. A oo ona pefu le eleele, ona sau ai lea o le pefu i luga pae o maka Somoa o maka. E, e le omai tagata o le atunuu nei i ni somo. E, faamatala lelei. Faauma e oe le upu o le afiafi. Faauma e oe le upu o le afiafi leaga ua lata le taimi o le vaalele. Ua toe 2 minute ona sau loa lea o le afā. Talofa e nei faafiafiaga o lenei vaega o le aoauli, ia mai i le tofa ia Taavao Malii Petelo. Ia e le gata foi lea, ia o le uso ia Sumeo, ia pei ona logo ai foi le lalolagi, e le gata foi lea o si o tatou atunuu i Samoa. Ia se tasi foi o aitu lauiloa i tulaga foi o faafiafiaga i fale aitu, ia le tofa ia Taavao Malii Petelo, ia ua faamanavaina e le Alii ana galuega. Ia ae manatua pea galuega sa ia faatino, ia auā o le fale aitu o se tasi o vailaau aoga mo le tatou au faafofoga. lea e tele ona tatou faaaogaina foi isi taimi, ia, aua le faafofoga mai a le atunuu, aua le tatou ata o le taeao, ia, o le ata o le aoauli, ia, ma nai faafiafiaga o le afiafi. Ia, taua tele foi ia le sao o lenei tamalii i totonu o si o tatou atunuu. Ia, rest in peace. Ia, manuia tele le faigamalaga, ia, pei ona i ai foi ia le tofa ia Tavaomali'i Petelo, ia, se tasi foi o itulau iloa i le tulaga foi o faafiafiaga, ia, ua toatele foi le tatou atunuu, ia, ua fiafia foi lele faafofoga i ai, ia, ma toea ia, ioe, ia, tuuina atu nai faafiafiaga na e tova ia tatou faafiafiaga lenei taimi, ia, mai le fauula, ia, ma le pese ua faaigoaina Tau la ia sou sei. O fea e ala mai ai le vaivai? Ia. Tau la ia sou sei, i tama fauula e lelei, e le fia misa pe tomumu ae fautua lelei. Lelei ai lou aiga, lelei ai lou va ma tagata, Auā o tama e ese le mataataata. Ma e ulu i totonu le aai, e suia vave o lau vaai. I le maota o le faifeau ma le falesa o lo o faasaga mai tai. Ona e toe tepa lea i uta, e fale aoga o Kauaoga. Ae luma fale le malaesi ma o Tamafaula. Aua ne i e fesiligia pe sau mai fea. O au o le fauula, ou te nofo tonu i lalo tea. Ua lauiloa i Samoa uma, maua o le vala e taua. O le faautugatagi a Tumua. O lalo tea tonu lelei, e afio ai Tuliaupupu. E uso alite i alii alomalia toa faapea le matua. Susu ai mo le taua, e lagi malu ma le nofo aso. E atulau ma le fetalaiga ia Tuisamau. Sau la ia i la sau, e talitonu lou mafaufau. Fetalai le alii amuia e talitonu mai ae le i vaai. E ui ina tui le toafa, siona e amafanafana. E le toe musu ai lava pe a e masani i le taana. Aua ne i e fesiligia pe sau mai fea. O au o le fauula, ou te nofo tonu i lalo tea. Ua lauiloa i Samoa uma, maua o le vala e taua. O le faautugatagi a Tumua. Malo le onosai, malo le tauatai, malo lautele o le tatou atunuu. Hei, hei, ho! Ia, malo lava le onosai i le tatou atunuu i outou faiva alofilima ma galuega o lenei taimi. Ia, o feagai pea lo tatou atunuu i faigamalologa o vaiaiga o lenei aoauli. Ia, o lea ua afa le itula, lea ua toe 2 nei minute ona afa lea o le itula e 1. Ia, e le gata foi lea, ia, o le toeaina ma le loomatua, ia, i le la tausamiga o lenei vaega o le aoauli. Ia, aua ne i galo le fualaau, ioe, le fualaau a le toeaina ma le loomatua, ia, pe a uma ona tausami, ia, pe inu muamua foi le fualaau faatoa tausami ai. Malo i le auvaega ia le tatou au kuka, ia, o i latou o lo o gafa ma le tausiaina o nai a tatou matua. Ia, ua i ai nisi o ma, i ai nisi o fanau, ia, ua matuai tuulelei a latou galuega, ia, a o lea ua matuai full time, ia, i le tausiaina o nai a latou matua matutua. O se tulaga lelei tele, ia, auā ua ou vaaia i latou, ia, e foi lea, e, o le latou mau, ia, e sili atu le, e toe maua galuega, ia, e toe maua a latou galuega, ia, pe a maea le latou tausiaina o nai a latou matua matutua. Aua ne i galo ia te oe, ia, a faapea e te agai e fai le a foi lea, agai ia e fai le ave le toeaina ma le loomatua i le falemai mo la polokalame o lenei aso po o appointment o lenei aso, ia e tatau ona e agai ai ina ia mafai ona fesoasoani nai a tatou matua ia i le feaveaiga o i latou. Ioe, ia ma ia e talatalanoa foi i fomai ia po o a vaega e mafai ona manaomia e le tatou ia e o tatou le au malolosi ia e fesoasoani i nai a tatou matua. Faafetai i la outou galuega faatino, faafetai foi i la outou tausi matua, faafetai i la outou pitolaau, ia o lo o faapena ia ona faia pea i lea aso ma lea aso, ia ina ia mautinoa o malupuipuia nai a tatou matutua matutua. Ia a faapea foi ona ia nisi o mai nisi o aiga o latou matua latou te i fale o tagata matutua, ia e tele ai la ina o ai foi lele asiasi ai ma o e tafafao ai. Ia o se tulaga lelei tele lena vaega, ia ina ia mafai ona asiasi nai a tatou matua, ia o lo o i ai latou i fale o tagata matutua. Ia pei ona i ai se tasi o aiga, ia lea sa fai le latou polokalame o le latou aiga o le latou aso Kerisimasi lea sa i ai i le tausaga lea na tea atu nei. Ia lea sa mafaufau ai o le a le faia se latou Kerisimasi lo latou aiga, ae o le a agai ma ia o lona toalua ma lana fanau, o le a o e fai le latou Kerisimasi faatasi, fai le latou meaai faatasi, ia ma nisi o i latou tama ma tina matutua i fale o tagata matutua, ia po o tatou fale foi ia rest home, o se tulaga lelei tele, ia, ia le suiga foi masini o le la tausaga, ia o le a pena foi la ona toe amata lenei tausaga, ia vaai po o le a se isi sini manaia, ia e tatau ona amataina lenei tausaga. Faatalofa atu i si ou uso ia Palauni Aneti Seumanutafa o lo o pena ona mafuta mai i Amerika lenei taimi. Alofa atu mo oe uso, le gata foi lea ia o si ou faletua ma si au fanau, ia manuia lava le tausaga fou ia te oe. Le gata foi lea, faatalofa atu foi, faamanuia atu le tausaga fou ia ia Tina, ia le tapu a Peseta o lo o pena ona mafuta mai i ina i Hawaii, ia alofa atu mo oe. Le gata foi lea, faatalofa atu foi i le afioga i le Alii Pule, ia le uso ia Taleni Tufuga, le gata foi lea le uso ia Aneti Seumanutafa o lo o pena ona mafuta mai i ina i Samoa, ia i ina i le laumua. Ia. Malo le galulue, malo lava le onosai le malu lautele o le tatou atunuu, le gata foi lea faatalofa atu ai foi ia Amelia Faamoana, ia o Sianava, Sianava o lo o pena ona mafuta mai le afioga Faamausili, Tavita Lee o lo o pena ona mafuta mai, Rachel Sifa ma le toatele o le tatou atunuu o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi. Malo lava le galulue, malo lava le onosai mo i latou o lo o i ai feau ma galuega lenei vaega o le aso. Gata foi le faatalofa atu foi ia Ulalia Lealaimanua, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, ia mo i latou foi o la e faatoa manava i feau ma galuega, ia ou te iloa e eseese a tatou taimi, ia vaai a le tulaga o le saogalemu ma le faautauta, ia a o alofaiva ai foi i le agai atu i aiga, ia i lenei taimi, vaai le tulaga o le faautauta ma le saogalemu, ia ina ia mafai ona malupuipuia i lo tatou atunuu mai latou o lo o malaga i luga o auala tevavave ia i lenei taimi. Tulaga o le tau o lo o i ai matou i nei Wellington, manaia le tulaga o le tau o le taeao lea sa matuai sa i ai nai timuga, sa paulu ma, sa paulu, sa to, toulu, ia ma pau mai ia nai timuga i le taeao, ia a o lea ua matuai manaia lava le vevela ma ua manaia le mata o le la i lenei taimi, ia ua fetaui lei mo i latou o lo o fegasoloai i a latou tafaoga ma galuega faatino i maota ma laoa, ia i tafaoga i le matafaga, tafaoga i le sami, o paka, o fea lava se vaega o fale ta, o vaitaele o lo o agai ai tuuina atu ai a tatou alo ma fanau, ia vaai le tulaga o le saogalemu ne i te i, ia ua toe maua atu foi se tala, ia a o lea ua agai lo tatou sa i lenei taimi. Malo le onosai ia te outou, o le gata foi lea, ia o le au fagogota, au fagogota mo matou nei Porirua, ioe, e lima nai au pāua, ioe, e na o le lima, e na o le lima au pāua, e sa nei ova atu i le lima. Ia, malo le galulue, malo le onosai ia te outou tā faapitoa lenei pese, ia mo le uso foi i Palauni Seu Manutafa, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi i luga o auala televavave, malo le onosai, malo le tauatai ia te outou, a o feagai pea lo tatou atunuu ma tou faiva alofilima lenei taimi, malo lava le galulue, malo le onosai ia te outou. Ia, alofa atu le tatou polokalame mo outou lenei taimi, tā faapitoa lenei pese mo outou uma lava, o lo o pena ona mafuta mai i luga o peau galugalu o le ea. Mai le Melissa Band ma le pese moomooga o mafutaga e au alofa atu ai mo outou lenei taimi. Te mafutaga e mafanafana Ae valavala i vasa Tu'u fesiligia ou manatu E masalosalo i lagona Mai le aano moni ana me uma Sa afia i ave o le alofa Afia tino se manulele E lele atu i uu ese Se umanoni o te fia momoli Se ia lou faamaoni Anu sa lenei sami Pe anu supo ia le ele ele Alofi vai momo o lo'u alofa Tafia u'uina sou lagona Alofi vai momo o lo'u alofa Tafia u'uina sou lagona. I se matagi malosi Feulua'i ai le eleele Tala ave o lenei lalolagi E siligia lo'u faamaoni Ae ou te tautino pea lou alofa Tene masini o i oʻu lagona Tene masini o i oʻu lagona Filo oi malo te tele E ua tasi lava o ele pele. Nai vaaviaviaga lenei vaega o le aoauli o feagai foi le tatou atunuu ma faiga malologa i le gata foi lea o galuega faatino lenei taimi. Ina ua toe 20 nei minute ona tala itula e 2. Malo le galulue, malo le onosai ma le lautele o le tatou atunuu. Gata foi lea ia o faiga malologa a le fanau. Ia le gata foi lea ia o le tatou aukuka mo le gaseseina o nai a tatou tama ma tinā matutua o le latou taumafataga ia i lenei taimi o le aoauli. Ia le gata foi lea, ia o le toatele lava o i latou, ia o lena happy happy. Ia, o lena happy happy a outou. Amo ia outou lenei taimi. Ia, manaia, maua sina faasiligamalosi. Ia, malologa lelei o lenei taimi o aso fiafia. Ia, aua le toe tau amatamataina ai foi o galuega i le lava i aso. O nisi o i latou, o lena ua fai a latou livi, ona o le vaaia o latou fanau. Lelei tele outou. O le fanau, o le tofi lea mai le Atua. Ioe. O e fananau mai, o le taui lea mai ia te ia. Ioe, leai e lotu foi, ioe. E lotu foi le tau tama faasalalau. Ioe. Ia, momoli atu ai le agaga o le faafetai tele lava foi i nai matua, ioe, o la ua fai le latou livi, lea ua semasema o latou livi i lenei taimi, ia, aua le vaaia o latou alo ma fanau, ia, seiloga foi e toe ae foi i aoaoga, ia faatoa agai foi lea o latou i galuega o lenei tausaga. Malo le galulue, ioe, mai le Melissa Band, moomooga o mafutaga, ia le pese ua matuai toilalo ai le toatele o i latou, ia o le tatou ia malo le galulue ia te outou, ia malo lava foi le fai o le faiva ina ua toe 19 nei minute o tala le itula e 2. Tuuina atu pea tatou faafiafiaga mo outou. Hei, hei! Hei, hei! Suiga o lenei tausaga ma le amatamataga o lenei tausaga, ia, e sao ai le tala a le isi toeaina. Vaivai la mu, ia, ia, vaivai la mu. E mai ia, vaivai la mu, ia. Ia, faifai le mu lenei aso, gata foi lea, ia, o asini o lenei tausaga, ia, tau ina ia fesoasoani mai lo tatou Tapaau Sili o le lagi i faamoemoega i totonu o tatou aiga o le tagata lava ia, ia le gata foi lea o nei tatou alo ma fanau, ia i sini lelei o lenei tausaga. A faapea na faaletonu lau sini i le la tausaga, ua le taunuu ou moemitiga ma faamoemoega o le la tausaga, aua e te popole, e toe oso foi lava le la taeao ma ona talaatu, ia e faaauau ai ia sini o lenei tausaga, ia ma e leai lava ma se isi, ioe, e leai lava ma se isi e sau faapea mai, lea la a ave oe e loka leaga lea ua le taunuu lau sini o le tausaga na se i mavae atu nei, leai lava ma se isi, ioe. O le mea lena, e pule ai lava lau susuga, e pule ai foi au, e pule ai lava tatou. Malo le galulue, malo le onosai le malolautele o le tatou atunuu. Ia, mo i latou o lo o feagai i latou ma galuega o lenei taimi. Ia, malo lava le galulue. Faamalo mo outou. Tuuina atu pea nai faafiafiaga lenei taimi. Feagai foi le tatou atunuu, ia, ma galuega ma faigamalologa e masani ai. Malo le onosai. Faamalo Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alofa fualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie i le faamolemole. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Taofi mau lou pale Samoa. e fai, pai a mafai, Samoa pei ona e i ai. Lou faavae, ia faamuamua, Samoa o le manuia lena o taua. E alofa ane, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofa ane, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Malo le galulue, malo le onosai, malo lautele o le tatou atunuu i lenei aso, feagai pea lo tatou atunuu i galuega faatino i lenei taimi. Ia, malo lava foi le onosai ia te outou. Gata foi lea, ia o le toatele o le tatou au faafofoga o lo o pena ona mafuta mai luga o le api o foliga, le gata foi lea o luga o le tatou YouTube. Ia alofa atu mo outou. Malo lava foi le onosai o outou faiva alofilima i lenei taimi. Ua i ai sau fai, se i tau fai atu sina suiga laitiiti lea o le tatou polokalame. O lea ua ou taumafai e tuuina atu ia faafiafiaga ia faleaitu a le uso ia le tofa ia a Petelo, a le a foi lea, o foi le suafa matai ua galo ia te au, a Tavaomalii ia Petelo, ia o lea le a taumafai e tuuina atu nai faafiafiaga faleaitu ia mo lenei taimi. O le a ou le faalavelave atu a, ia ina ia manatua ai foi se si nei foi tamalii o le tatou atunuu i tulaga foi i faleaitu, ia e pei ona i ai ia auā ua outou silafia o le faleaitu o se vailaau aoga. Ioe, vailaau aoga i lo outou soifua ma se ola, ia auā tulaga o galuega faatino ai. Ia o le a ou le toe faalavelave atu, ioe, o le a e faafofoga mai i lenei taimi, o le a le umi e alu atu ia tatou faleaitu, ia o le umi lena, o lea la tatou agai e manatua ai pea lenei tamalii, ia alofa atu mo outou. E leai ni mea e tatau ona telefoni muamua pe maua se mea vaka se vaalele O le mea lena ia faitalia ma au ma pepa, aua e, ae pau le mea o a ni ta mea e ave, e ave ni ta mea i luga pe leai, ta te savalivali lava faapea. E ka'u mai lava i luga mea e avatu, e mananao mai lava i ai e avatu ni mea, o a mea ta te saogia, e faafefea ona fai na mea le tatau ona ta ose O le tala, o le tala a Isaako ia te au, o la e i le fale o Lasalo ia le tama lea o Koliata. Oi, ia o ai na avea i ai i le fale o Lasalo? Ai ana misa i ngā whenga o so ko suava ia, ngā totogi e ka vika le, i le valusanga la le. Ia, e lelei le ta o muamua se i ta vaai. Ea? E lelei le ta o i ai se i ta vaai pe ka'u mai a le toeaina ni mea e avatu. A ta ola ta vaai ta toe foi mai, e faafefea ona ta mai? Ka'u mai le vaa. Ia alu la e vili luga. Ia, o le a le numera lena E 5 6 7 7 3 2. O le a? 5 6 7 7 3 2. Ia, lelei la, lea la la vili i ai a. Vili. Ia, lou. Alo. Oi le kaukau. O le peka. O, a fe toeaina? Le o le aku i la fa la fa fo se le kupuangi. O la la le ko o ma. O le kaukala. O kemo. Kemo. O. Vengi ko. La e ku mai fafo. Kemo. O. A o ana yoko. O le a manuia. O maua ko pele la poko la kwanpo. Na. Nga alua i ai Niko la ko kala mai o le i o ma Niko ma kala ngoa ai o ia Niko. Ia ai ko la wa ngai kama. Ia o ngai la kama le ki te fa bele a ku la fua ia ni. O ke le ilo au skupe nga alua ia kala. A ko ko ia si la makua. Ia ma ko ia la ai manuia. O a mai la si la makua ma kamai. O la ai manuia uma. O fa fela ko fale o ma fai. Ua uma. Ia. Ua uma. Kala me te kala ko ko ia. Ia. Alo. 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 Sole. Oh. Talofa. Talofa. Leo kele mai la mo le makani nei. Ioe. O au ko. O le a manuia mākou. O e kaukala. O kemo. Kemo. Oh. Ua, o a kou mea na e fai? E leai, o lea foi faatoa malolo ae sa omai foi galuega. Leo kele, leo kele mai. O lea faatoa malolo ae sa fai galuega. Sa fai ni kou galuega? Ioe. O a mai nai tamaiti? O la e manuia nai tamaiti. Gaoga ananafi. Gaoga. Ia e lelei, e lelei o nae toaga e ave nai okei i le vai ma avae fai ni lavalava e o ai i le aoga, e? Ia, ia ua lelei. E moi le tala lea o na lavea tama Koliata. A? O lavea tama Koliata. I le mea lena, le mea sili ua e call mai. O lenei mau te kiga ai nai ua i fafo le fai ai o le tama. Matua tele lena faalavelave, o le a la le Tele tele, ua matua vese uma le ulu. Mau te le iloa i ai po o le a le tulaga leaga ona gaigoi mai aumata ae mau te le iloa po o le a le tulaga i ai. E ala ona iloa o le ola o le tua pei o se mea foi lele e manava mai ai ona le leoleo mai lea o la e ola. O, ia, o le tonu la tatau ona ma o atu. Kemo! O. Se Niko. O lea i fafo. A? O lea e faatali mai fafo. Fai atu i ai e sau se i ma talanoa. Ia, ua lelei. Vave. Hello. Lole. O. Kemo. O. O Kemo e kauka. Leai. Oi. Niko. Niko. O. A ngā ua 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 ma talanoa ma Kemo. Ia. O le a la se tala atu a Kemo? A? O le a la se tala atu a Kemo? Le lea ua ma talanoa, lea ua tau atu ai le faalavelave matuia lenei. Aua ne i aumai ni koga. E. Ia. A faapea la, o ia se kinivaa o koe ina? A? O ia se kinivaa lele o koe ina e matatau ma atu ai? A fea le kinivaa na lalo i moega? Ia la la i ai a te le iloa po o lelei. E a? O la i ai a te le iloa po o lelei. A le lelei foi na matou atu la sao i ai le mea i lau. E leai e sili le tuli mai ina o se vaa. Sole! O. Te matua tele na ua sa ko faaleaga pea. O faafefea le papao? O la e lelei papao. A? O la e lelei papao. Vaavaai a tatou apafaga nei te i foi tou nofo ma faamatogi. Toe tasi lava le apafaga lea e lelei toe lapauga. Toe le a? Toe lapauga. Le a lapauga? Lapauga foi lea na e faataua mai e le isi aso. Oi, o le asiasiga a lou matua. Ia ua lelei. Ae sauni mai. Vave mai, e! Ia, tuli mai la lua maua mai se tama leaga o lea e matua tigaina koe o le vae lea gaioi. E i ai ni mea e avatu? A? E i ai ni mea e avatu? Io, mai ma mai ni tatou popo. Ia, oi la koe o le fai popo o lea ua po. E a? O lea ua po e leai se isi koe o le fai popo. Oi o po ina? Ioe. E a lea ka vivini e gufei nei. A pau la lena o le mea e avatu? A? A pau lena o le mea e avatu? Mai ma mai ni tatou sea. Ia o ai la alu e tuisea o la e sua le tai. A le maua na omai pele o kou. E, Ia. lea la laku le vaa. Ia, lelei. Tofa, alofa atu lou matua ma tamaiti, e. Ia. O tau koga matou e o, e o e asi sui toeaiina gale. Tau mai e vaivai. Ia. Tofa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. Puke oso. O a le mea na e alu ai? A lea ua uma ou sau ua uma ona ma talanoa ma le toeaina. Fai mai ta te o atu. E a? Fai mai ta te o atu. Ta te o atu? I. Ua o le a le tonu? Fai mai faatalitali atu le vaa lea o le a sau. E sau se vaa ta te o atu? Ioe, fai mai e sau le vaa. Ia, o le a la le taimi e sau ai lena vaa? Lea ai o ta sau. Sau koe te sau a? I. I se i vaavaai ae. Po o se vaa lelei lena vaa. O le vaa lelei, fai mai o le vaa lelei. Sau. O le a le mea lea? A? Sole le faapea se vaa. Sole leai. E, tai pei se mumu. Ea, ea. Tai pei se mumu le mea la e lako. Ia leai se mumu. Lea lea la sau, lea la sau. E le uu. Le uu. Ia la le uu e faalogo atu la e uu. Oi. Faapea oe, faapea oe gafi. Seuseu mai nei, seuseu mai nei. Hei. Sole, ua. A le vaa lea ua tu. Ia la tu faasapa alii le tu a le vaa alii. Ea, ke mea faasaga mai. Ke makuku mai laitiiti o la e tu faasapa. Tuga, mo le a? O mo le a mai a o le o ke fai atu ia te oe po o fea mea. O fea mea la te oe mea. Ia le katoga fefe. Ae mea ua koe faufae o sa koe fose. Lenga sa kapenga ia ipu ai ke wase e nga o wase konga fefe. Ko ke ngola ko e nga tu i lo mua ulu ko lo. E ua fai so aku ke oe ku nga mea o so ai a nga fau ala ko ngo fo konga fefe. Kili sau ki so ai. O e fai aku e fai mai anga ko ngola o nga ka ku i ka lo au au. La me wala ke wa o so fo konga fefe. Pe o ke sau e fuli ipu ai ke wa fai nge o se e konga le o le nga o sa e lo fa kai le fai au. O fea la nga ke ngo fai. Lo ke konga le fai au. Ai lo fai alu ai fafo ma le fai au nga talo ulu e ko ulu uku lo ulu. Si si au e mau fala kala ke ia wai fai upu malosi na ia ke au. O au upu malosi, o au upu malosi. O ai fai ku ia o upu malosi o fai ku ia. Ia oi. Oi fai ko fai mo ui. Ko fai lo hoi nga nga fai lo le ai ko fai so aku fai so aku ia ke o nga mea ku o le mea so ai. A le wo e oso e ngo fo kongo le sefe mai pulingi e kamai. Se pili ia se pulingi. Oi fai aku fai ko ko le polo ma oi ko lo. Fai so aku ia ko le nga mea o lo o ku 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 ai fai lava fai lava ko ngo la ko nga nga maka maka lo le ai. Oi lo. Ai e se a me ti nga me me lo ke mafai. Ola ngo bo ba ko se le o so mai fuemba. Le o ke le mafa fai nga le fa peo o le o ke mafa ngo le ngao. Si vai i le anga le fafine, i le anga le fafine te e mama fai se sanga. Le ngo o sa ko se e ke o ngo foi lunga nga ia le o mamafa ia nga le la. Au au. E e fai pe asi au pepero nga a uloanga ua e mamafa i se singa e maka maka lo le ai. Ko. Ia e le afainga. Sau loa la e si o kolu e alu i oe sue mai se laau. Ua lo fai fale lei lo walu. Aua le ku kulo ko kala so mlo ko kala so ko kala so. Te ke le ko kala so ka i. Oh, alu ia. Au ma ngava mai nga nge kele kele sau nga vai lo le ai. Ko. Eh. Everybody home? Everybody home? No. What do you mean no? I am no. Take up on? No. Who's talk to me? I know to me. I know to you. I know. Talofa. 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 O le ngai ngai whakawala ni. Ua leva, ua e onga le faleoloa. O ia sa faleoloa. Ngo sa whanau mo le apele ia sana i lau i lua. O le a le lago o lau i lua? Ne le seu i lua foi ngale ngi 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 au makua po ngi mo mea o moa. Ioe a le lago. O ia lago luli ai a foi ai mumu au kafa. Ia e lago whakasi la foi ma lau i lua. Oi ua ui wha la. Ioe. Ai ala pe mani. A pe mani e a foi ngi e te la e kuri kuri mai fafo la ui lua fa mai mole. Leai, o le kogi. Sili nga sau ka ke eva muamua i kogo o lou fale ma ka gofogofo ma ka kalakalaoa. Ai si ka ilo ia. Ia ona tuli lea i fafo o lau uilua, ave uma ma oe le ka uifa. Ea? Ave uma ma oe le ka uifa ae muamua ka kalakalagoa i kogo o lou faleoloa. Ai leaga ke le sau keva. Ngo sau e a fai nge ngo sau e sue mako i lua nge ke ua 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 fai ngo sau lo ki ngai le i le a fai nge le le sue mako i lua e le o i. Ioe, a e galo ia te oe foi le isi upu faa-Samoa. Ea. Galo ia te afi ae laku gomasi. E faapena foi la le mea lea. Ioe, a lea ua e sau e sue lau uilua ae ka gofogofo i i. A. Ka gofogofo i i lou faleoloa lelei. O le a matua faafefea ua e matua ia au. Se kailo ia. Ka gofogofo i i. Ae. Ai, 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 ai. Sau i, Ai. Ea. Se aua e te faia galuega faapena leaga ou te tau laitiiti ai. Vai oe, o uiga ia ou te fai atu ai e te le tau laitiiti ai. Ae a e le faia e te tau laitiiti. Oh, sui e te Ah! Ah! Ai! Sau i kono vele ke nofo mai. Ai, fela nge ke omo. Ah! Apa ke nofo nofo. Hey, hey! Au me e hero ko. Au mea, au mea. E ala kau. Au mea. Au mea la mea ua toso i oti. Na sau a ia fesili mai i la o fako lea sau na nofoa lea e nofo lelei ai. E ni nofo ke ke mai oe paka falolo. E leai e se lava ai. Aua te fia ulavale e. Ai sau e fai au kamupani sau fai ai aua fia ulavale walo e. E le iloa se ulavale i le mea lea. Ia fesili i lou toalua. Fesili ai lou toalua na iloa lea o le fau. La na e ua kei le koso atu au i te Fai mai la le alo toalua. Ea. Fai mai la. O le fai mai lou toalua na soso ai e totogi. Ia vaai oe, o lana faaupuga ia te au o ia e leai se toalua. Fai la i ai. Fai fai ai e leai sou toalua. Leaga fai ai fai lou aiga. E, o le a le uiga galu? O le toalua. Vai, aua te aka, aua te aka, aua loa. Aua le fai mea e papaku ai le isi, e? Ia papaku, papaku, papaku. Ea? Papaku, Ea? papaku. Ea? Ea. E aia, e aia. E aia, e aia. Koe ke le aoga mea na ke sau ai. Koe na tū lea o le isi ula mo. Hu, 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 hu. Koe tiki o, ia le oe. Wala, au. Au e le manao ai. E le sau fanua le ke pisa i. A sau fanua, a sau fanua. A fanua. A fanua pipi. O pipi. O pipi. E. O. Soli. Soli. O wa se pula. O se pula. Fakalaia, fakalaia, fakalaia wa ke ngalo. Ea. E ke aia, ke aia. O ia, a, o le a le mea ke mafai. A ko le mafaufau le e fai lou kofi lotu ai vai ua ifi e. Ai, e o mea o kofi e sili i le taliga. E sili i le taliga e faafefea le kofi. E ke alu a oe ma ave lou kofi. E, aua e le. Aua te fia loko tele e, lima pipio. Ea. Oi tiki o tuia le lou ia puka. E koi, koi. E koi. Fakalaia, fakalaia. Walo. E ke fai ma la tui, tui la. Au, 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 au. Ua leva foi ona ou fia tuia oe a o lou musu a o lou kofi. So lea o le kofi e nofo lava le tagata ma lona kofi. O le a la lou kofi? O le a lou kofi? O lou lava kofi. Shh, tuu atu lou lima. Aua te u osoa mai lou lima. Oi! O lea o tui ma moi loa. Ana leai lou toalua ma e vaai ai, e? Ua koi, koi, e, koi, koi, koi. Aua, aua. Ua. Aua. Vai, vai, ua puka. Ia ua la le faatoaga e osooso mai. E mea kua mea ula mai e soifali. Leaga e makagau lea. Oe, ua puka le maka. Ia puka, puka. Koe pula ma lou gutu. Ia la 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 me la. Ua lea ua puka la. Leai e malie foi se o koulua e nofo atu ia te oe e te nofo i o tamaloa e lelei lima e. Koe kai lelei lelei e. E le vaega lelei lea ngala ngeno ale fai fa le lea ngo alofa ia te oe olo. Nei te ua e mamulu atu mo lima. Ona e alu lea e faasisila solo. Oh. Ah. Aua ne koe fai la mea nga lou alu e kalakalanoa i tama e. Alu i o mea nga O fai koe ake e aua lea faiga lea. Aga o fai atu ia te oe ma sau e leai ai lea. E te fia poto. O le a le fia poto? Ua vaai la lea ua masae uma lou ofi. Na masae i le fao. Ia o ega e tosoa au a te ua kaka atu au e le fao. Ia faatali ai oe ma au kaka. O le a fia mea? O le laau kilisimasi lena koe toe pau lava lena o le laau. Ka manaia. Koe pau lava la lea o lau laau. Koe pau lava lea o le laau. O le a fia mea? O le. le ki lea o le lala lea. A le a fia lea? O le ki lea o le lala lea. E a? O le ki o le lala lea. Oi o lala uma. Ka manaia. A le a fia lea? O le ki lea e kape atoa ai lava le laau ua leai se mea e toe ola. E a? O le ki lea e kape atoa ai le laau e le toe ola. Ka manaia, o a ia mea? O mea o moli emoemo. A le a faaitu? O mea ia e lua, o mea e sulu i ai le palaka ona ola lea o moli o le laau. He kiga la lau lala lea. Po o lau lala foi lea. Ia, la ki lea. Ka manaia. E alu i ni mama le uila. Ioe. Ka manaia. O aga i nei tama i mosimosi. O mea ia o lala e kaukau ai nai pululole, o paluni, o lole. Fiafia ai tamaiti. Ka malie. A o a la ai la mea. Ea. Ngai mea ia. O mea ia. O mea o uaea. O mea o uaea o le laau. Ea? O mea o uaea o mea o moli o le lala lea. Faafefea la ona oo mai i ai ia uaea? E kosokoso mai lava le uaea i i sulu i i minu ka mai moli. Oi e koso mai uaea i i. Ioe. La mea la mea mo uaea. O le, o le mea lea e te faalogo i ai i le magu mea mu, o le piko o le uaea na o atu tamaiti ua sulu sese. Lea la e sau ai le magu mea mu lea. Ala pea ka pea e ua. E faafega foi la lea la la. Ioe. E a. A ki foi alu i luga. Se kiga la. Oka, vai e susu. O le a mea le ga susu le uaea, oi le e ku. O le iku lea e ala na susu, leaga sa tau elea mea o uaea. Ua ala la na susu faapea sa faagao. O ia mea la o gao ia ua kafea e a. I, mea o gao. E maua ai ni poloka gao. E le o ni gao e maua ai ni poloka gao. Ae a. O mea o gao e faauaea ai, e fai ai mea o uaea ia aua ne i elea. Oi mo mea o pei mea o ni puristi. Ioe. Ka pea e ai lalo la nei teu mai a. Ka ma se ki se mea lea. Ae, e faatau le laau pe leai, laau. Nei la vesta ma ki. Se ki e ngā la poia ni makauila. Le a fia nei kokong. O le makauila. A makauila pe se maka. Leai o le makauila. Se makauila. Ioe, o le mea o le makauila. Ia o le ka. O se makauila. Pi ua pā a. Ua pā. Sa wala la whanau pi e mangu pā ma. Se ka, se ka pea. Se kiki au moli so kamakamaka. Koe o moli a o le ao ke le vaai atu ia oe pe i ai se kupe. Se i ai le kupe a. I ai le kupe. Oh, ia lelei. Ui ua emo emo, ui ui ui. Te vai ai maka i pepe. Ka magai, ka penge uma mai le ka alo se au whangau. O le a la le kou? E a. E whakau le laau. E whakau. Ia, aumai le kupe, tala mai le kupe. Ka lo papa, we ua moku lo papa. Oi, e aumai le papa lena e, e aumai le moku o le papa e whakau ai le laau. Le ngau ka ko ka lo papa. A le kei vele le le ka nga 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 ko so mai au le ko. Nga la ma sa e lo papa e o sala lau solo e o ka kupe. O le a la le ko? Sai. E a? O le a la le ko? O le ko le la makanga mai kanga ka maku. O, ia. Ia sili la le uso sau pese pe mau mai se kau o le laau. E a la uso la sa pese ia. Ia, le la uso la pese so e le kau o la ka laau fa mo mo ki o ko pe ko ngofo ngofo ai le. Sau lau teine fomai, ua o fiu e tali, ua o fiu e faatalitali i lalo o le patagitagi. A ua tea o le tasi, ua e pepelo au hani. Ie, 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 ie. Ua o kologa, i po o afea. Na e fai mai ou te alu atu, ma pulupulu atu lou ie afu. Ua o fiu e popo namu, ma pulupulu lota ie afu. O soa e le manatu, ua e pepelo foi au. Yeah, yeah, yeah. I po o afea. Ai ua e vai mai, i loto pa ua la falafa. Ai le se i e te pai a la saloma le mauoa. Ai ino ino i ai, i ta pai se i puvai. Yeah, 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 yeah. Ua o kolo, i po o afea, i po o afea, ua fau mai. O a mai lou kama? Ia ea. Ua ese a uiga i lenei taeao. Vaai oe, na e ke iloaga lelei a o oe o le Kukuila, a o au o le Upolu. He a o le ala lea ua ala ai ona e faapena. E, o au lava e tau loto vaivai i mea nei. Loto vaivai faafefea? Oi, a fiu lou aiga e vili mai ia te oe, ae nei ua te ua e faapenei. Leai, pei ia o le ao ia te au le mea na e ke manao ai mo iloaga. Ae manao sumeo, sumeo. Faasaga lelei mai ia te au ua iloaga. Ae aua le te ia ua uma le Kerisimasi ae pei ua tau tau fou mai au Ia lelei, ia te au ua iloaga. Lea la ou talanoa atu faapenei, vai oe. Ai, po o le a le tino o lou aiga i nei Upolu, ke le ta te ou popole. E a? Ua iloa. Ae alu nei i Tutuila lafo mai le pusa uahu, lea e avatu lava fai palagi. Ua iloa. Lea la fuafua fai palagi. Ioe. Vai oe, afai ua i ai so'u sasi i le mea lena, E a? ia, faamalie atu ia te oe le tiga o le aiga. A. Oka oka e. E a, oka lea? Maimau, maimau au alofa ia te oe ma lou aiga i Tutuila. Ua iloa. E a? E a leaga leaga o kilikili ola mai o ke nofo i nei lou aiga. Ona o lou alofa i lou tamana le fealuai mai. Mafai e tolu ia i le vaiaso lea. A o le a le mea o aumai? Na o pusa ua hue lua. Ui kai ngoi ngoi. Oi. E se vai kosokoso a. Ui. E e maua se vai kosokoso kai valu ka la fale molese. Mai loa. Ai oi. E aua le faalaka mai ia lou aiga i ngai pusa ua hu o onga ngai e tolu. Ai oi. Au. Lea ou te alofa ia oe, vaai a sau nei e tausii oe, a alu atu i o e tausii oe e ou tuafafine. Oi, ai o lou uncle lea na tau ai tausii au a. Ha. O lou a, faapea o maimau mai se muumuu mo au. Oka oka e. Te ofo ia oe. Mai koe a mafoefoe lou whakamata i lou aiga. Vai. A faafefea ona fai ka aiga pe A le ala mea ala ngai sau ia te au e kele alofa. Meo, meo, meo. Ala ngai sau ia te au e kele alofa ia te au. Hai. Mea lea, lou atunuu pele, ou te alofa tele i lou atunuu o Samoa. Ou te fiafia, e iloa atunuu o Samoa ina ia aua, aua ne i moa ai latou i le mai o le AIDS, ne i te i ua oti latou. Ioe. E manao au e ola malosi, e ola malo. E malo, e te manao foi e ola maualuga lava. E pei o le ola o Somasoni. Ioe. E. Ua taunuu o moomooga ia faia se faaipoipoga. Ua maua lau tauloto. E ke taʻalo taʻalo ae le maua ua e vaai loa i ai. Ua maua lau tauloto. Pe ua ke ai e i mea o pake ia na aumai e le auloto. Ua maua lau tauloto. Faifeau, faifeau, e faavalevalea au. Ua maua lau tauloto. Faifeau, faifeau, ua sela au. Tuu i luga, tuu i luga, tuu i luga. Mai ua leva ona omai le aulotu ma le ekalesia, ae alu e taalo ai fafo. Faifeau, leaga le itiiti lau fai ai ma lau lotu. O e malamalama ea o lea e faatali le lotu ia te oe? Faifeau, o le faatalia e au le lotu leaga e, leaga e laitiiti au toe faavalevalea. Ioe e te valea, a o lea ou te fai atu nei, e le fai atu faapena le faifeau, pau le mea, fai lau tauloto ia maua. A maua, ia ona lelei loa laia o oe, ua vaai lau asikulimi, ua iloa. Faifeau aua, faifeau aua le fasina au e. Leai, ia soso mai lea luma i, ia fai lau tauloto. Thank you, Paul and your friends. You're welcome. Fai lau tauloto. Faifeau, faifeau e, e fefea au. E te fefea ai? E fefea au ua toatele mai tagata. Ae vaivai lou toto ma lou, e vaivai lou toto e te le i ai foi. Aua e te tagi. Faifeau e le o au lea e tagi o lou gutu. E a? Faifeau, faifeau, e ese le alofa o au ia au oi. Ah. Kuu i lalo moliga o kuu i lalo moliga o moliga o. O lou moliga tonu lo tama mai e fai ai lau mea tauloto. Ia kuu i lalo la moliga, ku faapea, ia sau loa lea e fai lau tauloto. E alofa faapefea? E alofa faapefea? E alofa au i lau susuga i Umaloana fai lau mea tauloto avatu loa sau funafuno ma sau ma sau ma sou faipule ma sou. Soli, soli, e ke loa e ai e le faifeau mea na. Pei e le ai e lau susuga e avatu e tiai tafatafa o le fale o le faifeau. E ke. Faifeau e te le alofa o au e lau susuga. E ke tagi, so e ke tagi so. So. So e ke tagi so. E le o au lea tagi o lou gutu. Tega ku e lou. O lou gutu le pipii ai lou gutu. E le, fea o lou. Au lou gutu le pipii ai lou auvae. Fea lou auvae? Lou auvae le pipii ai lou ua. Fea lou ua? O lou ua le pipii ai lou fatafata. O a mea lou fatafata? O lou fatafata le pipii ai lou suesuelua. Fai lau tauloto. Soso i luma fai lau tauloto. Faifeau, ke ua le faasono lau susuga la taito. Fai loa lau tauloto. Aua te toe tagi fai lau tauloto. Paul, you go back to Australia. E fai atu, e fai lau. You stay with me. I'll take you home. Ua ou tulai atu muamua ona fai lou faafetai. faafetai, faafetai. Matua leaga nei mea e fai. Faafetai, faafetai, ana leai maua tou te le tumu mai. Faafetai, faafetai, ailoga ua tou vaai. Faafetai, faafetai, o au o le matai. Faafetai, faafetai, a lea ua faavalea mai i mea ia e fai. Faafetai, faafetai, ou te le iloa pe tai fia tupe e maua mai ai. Faafetai, faafetai i si au fanau la e tilotilo mai. Faafetai, faafetai i nai leoleo la e tutū mai. Faafetai, faafetai, tilotilo uma i ai. Ua uma lau kaulotu. Faafetai, faafetai, e leai. Faafetai, faafetai i le aufaipue ata le tilotilo mai. Faafetai, faafetai e fai foi tou foi tou o faatau mai. Faafetai, faafetai, o fea te sau ai? Faafetai, faafetai. Ua ta le iloa po o a mea la fai. Faafetai, faafetai, ua tau sau foi le vaivai. Faafetai, faafetai i le tou omai. Faafetai, e fai atu ai au mai. Faafetai, faafetai nai tamaiti e ua momoe mai. Faafetai, faafetai, a la e fai lona fia vaavaai. Faafetai, faafetai, e faifai ia mea tou atu tou vaivai. Faafetai, faafetai, ua uma. Ua uma lau kaulotu. Ua uma lau. Ia lelei. Faafetai. Faitau ia lau susuga i le toeaina le tusi e faaiu ai le sauniga. E le faitaua e au, e faitaua e le tiakono. Ia afio maia lau afioga i le tiakono O oe le tiakono. E le faifeau au koe tiakono e. Toso mai i tafatafa o le moligao. O le a tatou faitau faatasi. I le pogai o mea moni, o lona fuaiupu e tasi ae faagata mai le fuaiupu muamua. A maua ona tatou faitau feauauai lea. O ona po ia a o faavalevalea i laua i luga o le mea maualuga, ae toe i ai le motu o tagata e toatele mai atunuu eseese, ae faavalevalea ai i laua pei i laua na fananau mai i ni vale. O oe! Ona onosai ai lea le mafaufau. Ao. Le a le mea e faapena ai lau faitau? He, le a mea e te le iloa faa-Samoa? Sorry, I was born outside. Just reading the Bible for you. Oh, you understand my language? Yeah, right? Of course. You sure? Of course. E aua ke kosia au e. Aua ke faapea ke kosia au e kosia ai oe i le mea lea. Faitau, faitau. A o onoono Falao i le ita iā Mose. E, e le onoono, e le onoono lana fanau, ona onosai ai lea o le fanau iā Mose. Ono onosai le fanau iā Mose, ua o. E le o se falalau, e le o se falalau, o le fanau, fai, fa, fa, na, na, u, fanau. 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 E fai atu ae fai mai o le au fanau. Ona, ona onosai ai lea o le fanau ia Mose. Le fanau a Mose. Ona feita ai lea o le fenua a Isaraelu. Fai mai ona feita ai. E le o se fanau a Isaraelu. E, e, ua e malamalama. Ona taliʻē ai lea o le motu o tagata ia laua. Ma tilotilo mai e pei i toalua. O ita loa le matutua ae valea i nei faiga malie fapine. Ona faavalevalea uma ai lea o i laua, o lea ua ou taulotoa le tusi. Ou te le toe tilotilo fua i ai, o au ua ou malamalama lelei uma i le tusi. Ona totoe mai ai lea o le fanauga a Aikupito iā i laua ua faavalevalea tele. E nonofo uma i laua i Fugalei i Apia. Aua e te alu i tua e le i uma faitau le tusi. Ona faapea atu ai lea o ia ia te i latou, o ni mea ua latou umia ai, na lafo ia i le vai, aua e mavae aso e le toe maua. Somoa, o se atunuu maopoopo ma le fiafia. Somoa, e, e le o matou ni Somoa. E, o matou o Samoa. Uae, o le Somoa e sau i mea o pefuga o le eleele. A oo ona pefu le eleele, ona sau ai lea o le pefu i luga pae o maka Somoa o maka. E, e le omai tagata o le atunuu nei i ni somo. E, faamatala lelei. Faauma e oe le upu o le afiafi. Faauma e oe le upu o le afiafi leaga ua lata le taimi o le vaalele. Ua toe 2 minute ona sau loa lea o le afā. Auoi. Alo? Talofa! Tai. A mea ua le mua ai mea ia. Faaola. Ia lea la le iloa mai ou gutu. Ia, a, e, ou te faamalulu atu i le tatou atunuu Samoa, faamagalo mai foi se sese o le matou ausiva mai Papua Niu Kini. Ioe. Ma e ou te masalo o le toe siva lea o sia atunuu i inei i totonu o le tatou laueleele nei, ia, aemaise le silasila ma le maimoa a lo tatou atunuu, aemaise foi nai o tatou uo mai fafo. Ona o talu ai o le aulama lea na sasa ai nai taulelea ia, ia ou te faatoese atu i le ona le aulama. Afai e te le iloa faapea pei o ia tagata, ia, se i oo taeao ona fai lea o lau mea lena. Ae faamagalo mai le matou ausiva, leoleo silasila totoa i mea faapea. Aua ou te talitonu ana sau lenei tamaloa ma se 2 i le 4 sasa ai se isi o le vaega lea, o ai e pau i ai lea mea? Pau i lo tatou atunuu. Ua matua pau pasene o Samoa i le mea lea na fai nei. Afai ua faaali measina a atunuu, aua le, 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 le tatou te fuafua i ai. Ioe, o le aganuu ua faaali measina a le atunuu po o le Vasa Pasefika, lea lou atunuu e tauave si o ta Malo. Tauave nei! Aua ne i e avea taeao, ae ave nei. Afai ua e silasila i le maimoa i sasaaga a lea atunuu ma lea atunuu e le talafeagai i lau silasila, foi i le fale e tofa ma moe. Ioe. Ae aua e te faia mea e tauvalea ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta, le Ofisa o Leoleo, le Ofisa o le Tumama, lavea atu ai ma au. Ioe. Talofa, ia uu lau aulama ma e alu i fale. Ae o le taimi nei, ia lava mai pea le papale ma le onosai. Ah, ui, e ola foi le lua lea. Hi. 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 Ia, e tolu mai ae fa ou leo. O lea la, o le a ou talatalanoa toatasi e faavalevalea atu ai lava i i. Talofa. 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 Ah, oh, A te masalo a na o ni meaai o le matuā oa i le fale e le lava. Ia, ae leaga e faigata i outou fofoga ma outou taliga. O le fia vaai o ou mata ua susu ai le mea lena e te nofo ai. Ioe. Na ua e nofonofo lava e palapala, a o la e te nofo. Ia, ae galo ai ia oe e te tu lava i luga ua palapala uma lava. Ioe. Ia o lea, fai sau tala. Leai o A? O lau tala e e apo mai e. O lau tala lea la fai. A. O le a foʻi lea o le e ke kalagoa mai loa e vaai ai e. Kalagoa aʻe oe. O le ai o lau tala lea la fai o le a foʻi nei o le le a le mea na ala ai na e aiā fua i mea a le atunuu lea. Leai, o ngā ala noʻu aiā ua le talafeagai i la'u vaai. Ioe, o tatou ua malamalama. Ioe, a la la mea na ala ai na e sasā fua i le aulama. Ioe, ona ona ua pau a ua ou kau mai le aulama ou sau loa a sasa loa. Ioe, na e te iloaga lelei o a'u o le tagata ua matua. Ioe, ona e nofonofo lea i o ma lau aulama. Se i uma le sivaga e la e le sasa i tua. A lou sau a lea sasa i luma nai tamaiti aga ke loa. Ia malie foi lou loto. Afai ua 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 ou maoe nai taulelea, ia e alofa ua ua ou ma. Ea, la e mafua. Ua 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 ou ma. Ua ou maga ua ou vaavaai atu i uiga o tagata. O au o le tagata e lava la'u moiini ma ou talanoa atu. Ioe, i le toeaina e tau mai ni o'u sese ma. Ia, tatau lava la ona tau ananafi. Leai e sa'o lava, ae, ia, ae ona o tulaga lava o mea e ao ona tatou faia, o, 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 o lau ai au, o le tatou fa, au, au, au. O lea la ou te faamolemole atu ai, Papua, faamagalo mai sou sese. Afai ua ou sasaina outou i le aulama, ia. E leaga e te faavalevalea au loaga. Na e te iloaga lelei au e matua e tatau ona e alu e te malolo. Ou te le fia malolo, leaga o lea foi e fia vaai ou fela. Ia, o le a la le mea la fai? Le a la le mea la fai? E ese lava ma lou, na e te iloaga lelei na e te malolo. Na e koma lea. Soia e te lua pisa. Soia e te lua pisa. Ua leva le afiafi. Ngai koukou ke iloaga lelei. O le a lea mea e pulou mai? E, o le, o le TV. Oi. E sa'o oe. O le VT. Ailoga na faaka e lona tama. O le a la le mea lea la fai? O le a la le mea lea la fai? O le a faavalevalea ai lava na o au i i. E ka te faavalevalea faatasi. Ioe, ae onosai ka, e ua gamu le mea. Ua i ai le o se gamu o le uku. A o uku foi o le ulu o le pāpā tetele ia. Ia faalogo se i ai sau kasi. O, o isi lava taimi e pei e, e paʻō mai pei se faikili. O upu a makou la e fai ai nei mo mea o mea faapāpā. Koe faalogo se i ai se isi aulua. Oi faapea outou e valea lenei tamaloa. O, o mea nei o utu, o utu e, e lololo. You like uku? Well, it's a lot of animal from my head. Ua faavalevalea o le tatou atunuu. O le fai atu lava o lea mea. Ua leai se isi e aka, o loa e moe. Ioe. O lea la ou talanoa i lou atalii. Sole, ua fai soo atu ia te oe e? E leai, e le o au lena e fai mai ai papa. E le o au se papa e, e le o au se papa. O le papa e moe le tagata e. Oi, e le o au, e le o au lena fai mai ai oe a. O au. O au lena e fai mai ai. I, o oe. Ke fai atu pei e le i sisiva sina moga ia. O au lena e, o oe lena o fai atu i ai. E leai e le o au, o au. O oe a, o au. O oe, o au. O oe lena o fai atu i ai. Ia, o au. Ua iva i le masina la ua pe. You see the moon is sleeping. See? You come tomorrow? Huh? I'm talking to the moon. Moon, you come tomorrow? What? What you say? Fai au mea e, fai au mea. Hey, excuse me, what's your name? You. Her. No, you. What's her name? Huh? Charlene. Come here. Oh, Charlene. Oh, my boy. Come here, Charlene. You want some more? No. You sure? Oh, New Zealand. Some more New Zealand. Huh? Some more New Zealand? Don't laugh. Don't cry. You are whāngau i nei, pe ngai whāngau i fafo. I'm sorry. Don't scare. You scare? No. Your daddy is Samoan. You born over here? No. New Zealand. Where? Papatoe? Papatoe. Tell me the truth. You are, how old are you? 12? Whoa. I'm not left. I'm bad. I'm mad. Are you singing? E pese oe. Ay, ay, ay. You singing a song? No? You talk to him. I don't like him. Huh? Don't like him. You don't like him? Why? Why? Tell me, Mama. I'm sorry. I'm sorry. You go to New Zealand today and tomorrow? Monday. Huh? Monday. A Monday? Excuse me. Tell me. Okay. Where you live? Monday. Monday you leave? Oh, what is that? Necklace. Necklace. Or ki o lau akupaʻa. What is that? Oh, bag. Are you sleeping together? No? No, okay. Thank you. What's your Celine? Jolene. Huh? Jolene. Jolene, tomorrow, tomorrow, Jolene, I miss future. Thank you very much. Thank you, Shirley. Excuse me, you come over? Yes, you're all men. That's my friend. Excuse me? Yeah. I'm help you. Come, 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 come this way. This way. I'm sorry. You too old. Thank you. Yeah. What's your name? Paul. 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 Paul Rugby? No? Oh, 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 I'm sorry. Oh, oh, I'm sorry. Yeah, that's your mic. Thank you, Paul. Are you talk to him? You say, hello, talofa? Hello, talofa? No, no, talofa. You say, talofa. Talofa. I like your talofa. What is that? What is that? I forgot to shave this morning. Oh, I need a shave tomorrow? Yes. Oh, I'm buy a plate. You know, plate, barbecue plate. Yeah, yeah, speaker. After shave, and I put some more oil and barbecue eat. Some, you like barbecue Yes. over here? Yes. Yeah. What kind of barbecue you like? Ngau barbecue? You see that? You see that? I'm laugh too much. How old are you, Paul? 60. 6? 6? Oh, 6, 60. I'm sorry, I can't speak in English. Yep. It's a little poquito, poquito. Poquito. Are you speaking Spanish? Muy poquito. Oh, mucho poquito? Muy poquito. Oh, huh? Muy poquito. Oh, muy, muy, muy poquito? Yo. Like titi, like titi. A little bit. Yeah, I know. You married? Yes. Sure. Yes, very sure. I'm divorced yesterday. Well, are you marry me? I like you, Paul. No. Ah, why? Why? You don't like me? My wife would not approve. Oh, wait, where's your wife? I'm sorry. Oh, yeah? It's your wife? Yes. How many parents you have? Excuse me. How many kids you have? Okay, just one, just one. One? Just one. Girl and Boy. boys. Boys. How old? One boy is One very old. girl and two boys. One boy. Oh, only one? One boy. Oh, me, no boy, no son. Only a police over there. You see the police? Yeah. And two police, one Pico, and two kids. Thank you, Paul. Thank you. I love you. I wanna kiss you. Thank you. You come from California. California. Hey, I'm stay over there long, long, long time. Yeah, I'm come from Long Beach. Long Beach, California. Yeah. You are Catholic Church? What is that? Oh, Mike. I got it from you. Are you play football before? No. No? No. Oh, me play 49 and San Diego. Yeah, my name is JR. You see my group? Thank you very much. Thank you. You come again? Yes. Tomorrow. Are you sleeping together with me? Hi. I'm sleeping with you and her. Ia, malo faafetai Samoa. E somo le isi loa. Ua e vaai mai i le anoano o nei tagata. Ke ofo i le lē alolofa ia latou. Ua tiaʻi a ma whanau. Ae o mai i whaavalevalea. Ailoga na taeele si o tatou. Aua ua atamamai i latou i sefe le vaivela. Lou atunuu e, ia outou toaga e taeele. Aua pei o le ao ia i maua le tagata e le i taeele. Ioe, pei ona matou omai ma le isi ulu fee lea. Na sau e maʻi a o lea ua faatea. O lea i sumu i sumu e alofa a. Ioe, talofa i le mafaavalevalea o loo. Lenei ua le a matau ma ke malolo, ae toe valaau mai e toe fai atu. Ma saga fai atu. Ma tautau atu. Ia o le a sumu se i oo a taeao avatu se amene. Ae o le a mafaitau i le tusi pese. O le a ta fai e. Toe 25 ona minute. O, ulu i puke. E nofonofo ai lalo i fai mai. Mai mo te O, ulu i puke. Ai, ka mai e lau fuke. Me ulu i akule. So mai lau susuga e te laugaina se upu o lenei aso pe a uma le tusi. E le o au se vale. O le a tatou faitau ua sau le fufu o O le a ta faitauina le tusi o le taufaavalea. Le taufaavalea e lua a o lona fuaiupu muamua e faamata mai le tasi. A maua ta faitau feauauai lea. Taufaavalea e lua a o lona O ke uila loa e vaavaai. Taufaavalea o lona mataupu lua, a o lona fuaiupu muamua, e faagata mai le tasi. Ona po ia o tutū i laua i luga o le mea mapuepue, Ua pei laua ni fanau a ni vale. O valaau atu ia te i latou o e o lo o nofo mai luga o le mauga, ma e o lo o laulau tutū mai tua a ua ta le 12, ua oo i le Aso Sa. Oi! Ona alalaga mai ai lea o le fanauga a Isaraelu o e ua ona nā, o e ua talie mai ma valaau mai ma tatala pepelo, o e ua leai se alofa e tulai mai ai i luga e lafo mai se tupe i lenei faamoemoe. Ona alu ai lea o Misiluki i tua. Ai, o ia e ona le polokalame. Ae faavalevalea ai. O le isi o le matai, a o le isi o le taulelea. Ona tutū ai lea o i laua i luga ae nofonofo le ulu i vea i. Oi! Ona talie mai lea e le motu o tagata e toatele, o e ua tutū mai tua, o e ua latou tilotilo mai ma alolofa mai, a o savavali ifo le isi vaega e taitai ai le ofu le tiakete, a ua leai ma se isi e tulai mai e lafo se mea mo i laua. Ou te ofo i lenei atunuu i le ulukalo ma le aiufa ma gasolo mai ai le o le au ofu pulepule. Fai, fai. Ona poloka ai lea o le fai Ona poloka ai lea o le faitauga a le Tusi Paia, ona ua gasolosolo mai le au tusi upu. Ae le o sau mea aua e te kisi fua i ai. Ona e u ai lea o le $10 o le taulaga anapogi. Ae le togi i totonu o le pusi taulaga. Faaali atu i le motu o tagata e toatele le alolofa mai o le au taufaalata. Ona togi atu ai lea e le aufalesaio i totonu o le fatafaitaulaga, ma faatalitali i le aufalesaio ma le autusi e avatu ia te i latou. Ona oe. Ona oo mai ai lea o le faitauga o lau tusi i le faaiuga o le Tusi Paia. Ona omai ai lea o i laua ma faavalevalea i luga o lenei mea, ona alalaga ai lea o le atunuu faavalevalea, auā ua masani i latou i amioga faapenei. O oe! Faamalie atu ua uma lau tusi. Faavaa! Ona lala tutu atu ai lea i luga o lenei mea maualuga, a ua nonofo mai le la atunuu i lalo. O nisi ua latou omiomi ia latou tai 20 ia pito i lalo, ae faapito i luga siliva e le taulia i Samoa. Ona faagata ai lea o le faitauina o le Tusi Pese e lua. O le a ou manatunatu ma ou mafaufau ma ou a? Po o le a se upu o le a aumai i lenei Tusi Pese e faaaoga ma fai ma savali o i tatou i lenei po. Malo le inu. Ua ou tilotilo i le matagofie o le atunuu o Samoa i ona tino puputa ma ona tino paʻie. O e o lo o ʻai papakiu. Talofa e, ua galo ia te outou. Vaai le nofo a le kegi lele. Talofa e, ua matua oe i nei. Ona e sau lea e nofo mai faapea. Aisea ua e nofo ai? Talofa, ua galo aiga, ua gula. Ioe. Fai mai le upu a le Tusi Pese sa faitauina, O lea ua maua papani ou lima, a o le savali ma lafo atu i le tinipusa. Au, au, au. E le o se mea mo i maua, o le mea mo le atinaeina o lenei uso a tagata o Mifflin. Ioe, o le faisuamalie o le Mifflin. Ua malagolagoina lenei uso ina ia ae le faiva ma le manumalo, le faiva o le pese, faaaogaina ona siufofoga i ona tagata. E le o se viiga o le. le Atua, Iesu, Lord. Thank you, Jesus. Ua manumalo le uso ia Miss Ruti, ae faaletonuga ai le ulu Luti. Talofa e. Sorry. Oi, faafetai i lenei ulu Susuki. Fesoasoani mai i le polokalame O le a le mea e fai ai ma tau au lou nuku i fufuki? E o le poto E taua Te olaga le tagata. E leai se mea e oi ai lou poto Pe a le mauaina o le poto O le mamalu e aiga E o le poto na mauaina Tupulaga saili le poto Mai ia te mau i lou loto E, e o O e alaga Pe a le mauaina o le poto E o le poto I le olaga E oi ai lou loto E a le mauaina o le poto Ono sai wana paga o le olaga Fefiloi o mele lei ma mele aga Sua malie le manu pe a malae o puapuaga o le olaga E ua faafetai, e ua faafetai, e ua malie matai vai Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, o le faamoemoe tofa atu e soifuaina Faatalitali i lalo o le patagitagi. Aua te ola tasi, ua e pepelo uhane. E lou alofa, ua ou pologa. Po o afea Na e fai mai ou te alu atu ma pulupulu atu lota i aku. Ua ou fiu e pōpō namu ma pulupulu lota i aku. Ua oso aʻe le manatu ua e pepelo foi au. E lou alofa ua ou pologa. Po o afea Ai ua e vaai mai i lota pau ua lafalafa. Ae le sei e tepa ia Lasalo ma le mauoa. Ino ino i ai i tapa i se ipuvai. E lou alofa ua ou pologa. Po o afea. Le valigo, maga mai ia ko mo moe ali ma ka mai ke. Ya. Ya la fa. Ia ue ki uso va. Va ko le va ko kui mai vai ko. Ya wa nga nga ku aku ka mai hinga le wa ka la kai ko. Wa ka mai ki ngo mai. A ngai ngai ya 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 ma ki le mai ko ngai ma. Ue ki uso va pe. Fa ku uso nei. Kui kui mai vai ko anga ke moe moe a fa pe. Ngai fa pe nga fa ngi ngali. Ai ngai ke loanga le ia wai loanga. E o au e whaateletele o mākua. A le whainga nge o mākua kukuila ia foi nge e moe a whaapalanga. Ia. Ei, vai o, e le mea lea ou te fai atu ai. Ngā ke lo le lei a le tulaga lea i matou. O a tulaga? O a tulaga? O, o e kunia o tulaga. E, ue ke oso ngā whapenga. O lea ke kalanga o ako le kaulunga Filimongi. Filimongi. Mai oe, o lea ke kau kana sa o koe ake oe. Ue loa. O kele lo pisa so mai ake a ue loa. Ala me ke ka ai pe manga. Le la fai sa oe ake oe. Ai oe wai laki. Ue loa, le o mo se vai mo o fai. Wa. A wai dress up le lei mai i ngā waka ngofo wai loa. A ngai saunge ai le vaa karasinge hele ai mangi o ofo. E. Aue ke oso lo E sau kuluku a fai mai e fai ko papovi ma. Ke le pasi ko ainga a o ka ko nge ma mao ai kwa ko hua. Palogo mai le lau kalango le atu ia ki oe. Filimongi. La kala. Se mea, Lita, e leai se mea la e oso ai kula. Ia, toe faatalofa atu le tatou atunuu lenei vaega o le aoauli. Ia, i lau ai vane minute o te le itula e tolu. Ia, i nai faafiafiaga o lenei vaega o le aso, ia le gata foi lea. Ia, o nai fale aitu e tovae foi lenei aso Faraile latou. Ia, mo le tatou au galulue, ia, e manatua ai foi. Ia, nisi foi o tamalii ua iloga foi lenei a taleni o le musika, lenei taleni o fai o tala o malie. Ia lea foi la ua tau faafofoga i le gata foi o le uso ia po o le susuga ia Sumeo. Ia, ua iloga ai foi i luga o alaleo eseese le gata foi lea o le taleni a tau musika, le taleni tulaga i Faleaitu. Ia, ae le gata i lea, ia o le tofa ia a le uso foi a Petero, a Petelo, ia po o le susuga ia Petelo, a Vaomalii Petelo, ia e pei ona silafia e le malu lautele o le atunuu. Ia, o le a vae atu foi lenei vaega o le aso fiafia lo ma toalua atu ma le uso ia Tasi lenei taimi. Ia, e tuuina atu a tatou faasalalauga lenei taimi, tuuina atu a tatou polokalame, ia seia paia le itula e 2. Ia, o le aso lenei. Ia, malo lava le onosai, malo lava foi le tauatai i lenei aso. Ia, malo soifua Tasi le onosai i lenei aso. Ia, toe faamalo atu Terry, malo foi le galulue i lenei aso i le tatou atunuu, ia, aemaise foi o le tatou tautua faaauau pea le sifofoga o le laumua, e le gata i luga o le alaleo o le 106.1 Farmore, faapea foi le tatou auaunaga i luga o upega tafailagi e pei ona i ai le Facebook ma le YouTube ma le tatou app le Samoa Capital Radio app. Ia, malo lava le onosai, ioe. Faatalofa atu foi i le tatou atunuu, o lea ua mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua, seia paia le itula e 5 i le afiafi a nanei. Ia sao lelei lea ua ta galulue toalua atu, o lo o tatou galulue pea ma le nisi o le tatou aufaigaluega, ia e i ai le susuga ia Mari Faivalu, ia ma nai tuafafine a Savelina Kasiano ma Ana Faasolo, ia i le tatou ofisa i lenei aso. Ia o le aso tolu, ua tolu aso o le tatou faigamalaga o le 2025, le masina muamua lenei o Ianuari. Ia. Ia, e a mai lenei aso, Jerry? Ia, manaia lenei aso ua tatou a mafuta ai foi lenei aso. Ia, o lenei galuega, ia, tatou e omai foi e tatou talanoa ma faasoa, ia maua ai foi sina ata o le vailaau aoga mo lenei aso. Ia, ua faifai foi lo ta fia ata lenei aso. Ia, ua uma ta pusa ata ia oe lenei aso. Ia, e sao lelei. Ia, o le taua lea mo mea o mafutaga foi e ae fiafia uma tagata uma. Manaia. Ia, na o le talitalie a lenei aso, ia ma le tatou aufaigaluega. Ia, ma maua ai foi le malosi faafouina. Ia. E faauuina ai le tatou tautua o lenei aso. Ia, o aso lava ia e pei ona le amataga foi o lenei masina. Ia, le tele o polokalame o lea o lo o malolo i le taimi lenei i le sifofoga o le laumua. Ia, lea o lo o faaauau pea le tatou tautua, le faafiafiaina o le tatou atunuu, e le gata i faafiafiaga siifiloi, aemaise nisi o faamanatu taua, ia ma nisi foi o vaega e tau ona logologo puialii ai le tatou atunuu, ia le amataina o le tatou folauga o le 2025. E i ai ni mea faaletonu, Jerry, i le amataga o lenei tausaga? E i ai ni mea ua faaletonu pe le? Ia, na i ai nai mea faaletonu. Le a le uiga o lau tala? Na i ai nai mea faaletonu foi i lenei tausaga i tulaga foi o nei va faaleulugalii. Amata. Ioe. Oh? Nai mea laiti ia. Amata le amata i fusuaga. Amata le pulu fusuaga. Ia, amata foi ai nai tamai vesivesiga ia. Le faafofoga mai le atunuu, o au ia e le ma, e le alo au le ata o le niu, o au foi e tautala sao. Ia. Amata foi ai nai vesiga na amata ai foi le niu ia ia. Ia, ae, e, o mea e tupu, ioe. Ia, lena, lena tonu lava. Ae o lou te iloa, ia, e le, e le po ai pea se nuu. Manaia Terry le upu lena. E le, e Amata le, amata le tausaga le pulu o fusuaga. Amata le tausaga le pogisa o le nuu. Ia, o lea ua ou, ua ou faia lenei aso. E le po pea se nuu. E le po pea se nuu. Manaia tele le upu lena Terry. Ioe. Ia, le tatou atunuu ma lau faafofoga, ia lea ua talanoa mai Terry, e le po pea se nuu. Ioe. Afai sa amata le tausaga fou i le aso Gafua, i le aso Lulu, o ni fusuaga le pulua, ia. Nai fusuaga amata o le tausaga. Mai le te vaai mai le. Ai o le mea tonu nei, ai o le mea tonu nei o le felau o le tinā o le aiga, ia ua tale, ia e, e vaai, ia. Amuia outou, na amata fiafia o le tou tausaga fou. Ia, a o le tagata nei, ia, amata foi ai nai mea wintiwinti ia. Ia, ia, malo, leai, na o tala Terry, e leai ni mea faapena o tupu, te ua faapea, vaai la i le aualii la e ese, a talie mai nei le leitio, pei o, pei o tama foi a vai le felau e fafine. Ia, e leai ni mea faapena o tupu. Ou te le kea i ai, tusa pe felau pe le felau. Ia, ae toe faamalo atu i le tatou atunuu, o lea ua tatou i ai i le, i le amataga foi o galuega, ia o lenei foi masina ma lenei tausaga, ia tatou tau fai ona tau faamasani. Ioe. Tau faamasani po o le a le sau. Le a sau vaai i le, le sau a le 2025 le i ai? Le a sau Manaia le vaai? sau, manaia le sau o le 2025. Le a le uiga o lau tala? Manaia le sau. E manaia foi lele i lau faalogologo atu foi lele sau o le tausaga 2025. Valaau mai ma tagata. Ioe, e i ai le tagata le valaau mai. Ia, ae leaga o lea, ia, o lau vaai i le sau o le 2025, e pei e foi lele, pei e pei sau faavaluatai foi lele. Oh. O le uiga la o lau faamatalaga, o la ou te vaai atu lava pei o mea na tutupu i le la tausaga. Ia. Le tau lea ua toe aumai. Le la pei o taumafai e toe e fia e fia e taumafai lava le fili e toe fioso mai foi i le 2025. Na, na. Ia, ae o le taua la o le, o le mea lea na tupu ia au ia lea na ta faasoa ai foi. A. Ia, lea na tupu, a. Ia, e toe fotuai ai la le 2025 i le tatou faigamalaga i lenei taimi. A. Oh, Ia, aua o le taimi lenei, ia, o lea ua ou, ua ou inu i ai. Toe ou inu i le mea lenei na tupu. A. Oh. Ma o le mea foi lea na tupu, a, li tasi. Ia. Te le toe fia manatua. Leaga e loka ai tagata. E, lo, e loka ai. E loka ai le tagata. I le a le itu lea, nei leaga o lea ua, o lea ou te fia malamalama po o le a le itu e loka ai le tagata. Ea? Le a le itu e loka ai le tagata. Mo mo tua ese, tua ese. Ia, O le mea o le, ia, i le ta... Ai malo a, faamalo atu i le tatou atunuu i lenei taimi. Oi, oi se valaau. E, i se le ta valaau. Ia, soifua manuia. Soifua manuia lenei aso. Soifua. Tasi ma Terry. Oi, lea la ua sau tamala. Tama sasao. Pei lava o lea i totonu o le vaalele le tagata lea o Matafa. Pe le ofisa. Talofa Matafa. Ke iloa la e e ke fai ua upu o ni ufi o kino lo faalogo atu i le tautinoga. Le a sau faafofoga i ai Matafa? O au ia o lea ou te taaloalo aua o lea e manaia lava le oo mai o le tausaga fou. Ia, o le a sau vaai i le sau o le 2025? O tele lou faalogo atu ua ua tautino lava si uso. Ia, nai fusuaga iti ana amata ai le Nai tausaga. fusuaga le pupulua nei tausaga. Iloa la oe tasi. Ia. I, i. Ai la. Na tatonu la na tata le fai mai ai le tala a le Tusi Paia e olioli ai agelu le lagi. E olioli le tae o le mata. Ia, olioli ai agelu le lagi leaga na ua sala momogi. Ia, e sao lelei. Ah. Vaai la o i ai tasi mo le mea o le tagata so le Ia. E sao a. Ah. I. Ia, e malie loa i le lalolagi, foi mai loa. Fulituli loa. I mea. Na, fulitua loa. Ah. La ua alu, alu, alu e vaai atu lava la oti ane a, toe liliu mai loa. Ah. Ia, liliu mai loa. A o le itu taua. O le le fia maua le taimi lenei le tausaga lenei la. Na, a o le itu taua o lea ua, ua i ai le agaga foi lea o le salamo. Salamo. Ah. Ma Fauaga le kala le fai mai le kusi. E oli oli agelu e afe i le lagi ka kai sala moe ko ka. Pe a toe maua masa. Ngai ia ngā ke lo e te. Ngai so ko vi fai fe ua fa u e ke ave ave le kala le. E, la la uiga lau saunoaga. Ave ni ne. A a a fa ave la. Le o ka musu fo e fa kui ka maki ngai kasi a wai. A vaku ngai fo le kofi ngā. E le a koa se masinga ka wharoko koe pa u mai foi se mea. Ia, ia. Lo ba foi u whawhia sana mo anga ai a. E. Ai ne alanga lau nei ai o wha ua ese al kau ki ngonga koe ngali. Ia. Ae saolelei lava matafa. Ia avatu foi le tofi, o le tofi e alu e lauga ai le upu a le Atua, e alu atu nei foi tuu le tofi ae fai mai, Tulou le lagi, ma le lagi, ma le lagi, ma le lagi. E alu atu mimilo, e alu atu mimilo. O le apa lenei a, ioe, ua kau nei ua. A le ngā ave e ave le feau. Tama ia te vai atu. A le ngā te, a le ngā te au kui kui le fale o. Ia ngō sau, ngō sau pe a sau la langa ia te fai lo fale ko lava. Ia. Ae saolelei ia. A te rola, a whai a makamaka mai mea la, ngai mea la aiki ngali kasi. Ia. E ua ke i me vea wako me. Io sa pe mo sau di masela se fai e mako. Ah, io. Wa kamanga e olo nga ave i se mea foi le le makanga. Ia, e le uma. Fiafia la ia. Ia ko te vai aso e vai me foko e wa. E. E ua sumalia ia. Ia. A a fai la a fai se pusa mua ko tiki a kole rua masinga o le ai. Ia. A le uka me fai mai, o sau e mai le mea lea e malie o le maua mai le le kupe a o sau mai le pusa moa le. A ua mai ke kanga kui moa ua uli ua le ua ngai ai. Ia, pa soifua matafa. Manuia lou aso, faasoifua ia. Ia, alofa. Ia, faasoifua, manuia tausaga fou. Ia, manaia. Le isi taimi foi, pe te toe valaau mai matafa le taimi o le foi faatini. Leai, ke le toe valaau. Lana la i luga o le auala ia matafa. Te le toe valaau. La la alu le taavale. E. Pei la i luga o le auala, a pe la la i luga o le sami. Leai, te le toe manao toe valaau mai. Ia, ai malo. Faatalofa atu ia Matafa o lo o i luga foi i galuega i lenei taimi. Manaia. Ia, lei, o le a vavae foi se tapese. Manaia tele. O le, o a uma mea lea e tupu i lenei taimi. Ia, e tatau lava ona tatou onosaia. Ioe. Ia tatou onosaia. Afai foi o foi lele o sa i ai se vaega sa taumafai ia, ia oo mai le 2025 ua sui. Ia. Ua tatau ona faatino. Ia. Ua tatau ona i ai se suiga o lenei tausaga 2025. Ia. Ia. Fai ai vaega sa vaivai ai le 2024. Ia. Ua tatau ona malosi i le 2025. Ae le mafai ona maua lena vaega le malosi. Ia pe a le tuu i ai le loto, 100% e tuu i ai. O le loto lava e fai ai. O le loto lava e fai ai. Manaia. Leai lava se mea e le mafai ona fai pe a le faia ma le loto. Ia. A. Ia. Ia, o le a tuu atu Terry, tasi tatou pese. Ia, lelei. O le a vae foi se tatou faafiafiaga lenei taimi. Ia, ona faagai atu lea le tatou polokalame ia lenei vaega le afiafi. Malo lava le onosai i le tatou atunuu. Ai ua e whaangalo mai. Samoa ua faagalo mai. A o lauina o lau tusi na lafo mai. O upu lava e oso ai ma loʻu feai. O le masaniga ua faamutaina. Ai o le faapogai o lau toeaina. Tau loʻu loto i vaavaai atu. Ai ua e faagalo mai aʻu. La lelei Amerika i lau vaai. Tama Tutuila ua faagalo mai. Ai ui i le awa uma atu oʻu manaʻoga. Tauina ia manuia o lou ola. Le ulaua motusia ina le asoa. Le lupe ua lele atu i Aotearoa. Tau loʻu loto i vaavaai atu. Ai ua e faagalo mai aʻu. La lelei Niu Sila i lau vaai. Tama Samoa ua faagalo mai. Tama Samoa ua faagalo mai. Nai vaaviaviaga lenei vaega o le afiafi ina ua toe 5 nei minuti ona afa lea o le itula e 3 i Niu Sila nei. Ia o feagai foi le tatou atunuu i le tau faamaeaina o galuega o lenei taimi o le au tafafao i latou tafaoga, ia o nai alo ma fanau tafaoga foi o lenei aso. Ia le gata foi lea, ia o nisi foi o galuega faatino i totonu o maota ma laoa le gata i lea, ia o nai a tatou tama ma tinā matutua e latou foi faiva alofilima e masani ai. Ia, malo lava le onosai, malo le tauatai ia te outou. Sole, ese le mea lea ua fai atu e lenei. Sole, Lava ua tupu. Te iloa Jerry. Ia. Se ua ese lava ta lagona le pese lea na uma atu. Le a le uiga lau saunoa? Se pe ta te faalogo atu pe pe tau foi lele pe tau eneene mai e nisi o te tauau. Ah. Ia. A pea pea i le mea le misi. I. Mate mai la le tatou atunuu pe o le a le mea le misi. I. A fua i lou pese faapea ma I. a ma moʻini o mata ma. Ai ua e faagalo mai aʻu. Ah, Jerry. Ia. Aua la Jerry. Ah. Pei e le e te pe te tangi o. Ia. Te tangi ai te le mawhai ona tangi atu. Ia, o faafiafiaga lava foi si Fifiloi i lenei taimi o le aoauli le tautua le sifoga o le lamu oka se manaia o le tau i Polirua nei i le vaega o lo o i ai le tatou ofisa faasalalau. Ia. Ia, o lo o tuuina sao atu ai tatou faasalalauga i lenei taimi o le aso. Ia, Ioe. manaia. Toatele le tatou atunuu la ua faatalofa mai tele. Ia, Ah, vaai atu pei ia na ia faatalofa atu i le faletua ia Galuafi Leaupepe. Ia. Ia faapea foi le faletua ia Tahiri e Tuaina, talofa Tahiri. Ia manuia foi le tausaga fou. Faatalofa i le susuga ia Cecilia, faletua ia Cecilia Tuigamala, malo faafetai. Ia o le susuga i le Palii Sina, malo faafetai Palii. O Tua Taumata, malo, faafetai tele lava le mafuta mai, faatalofa i le uso ia Teo Tonuifi Maujo, manuia le tausaga fou i si o ia Teo le maimoa mai o i Amerika. Faatalofa atu i si ou nisi le mafuta mai i si o matou aiga i o i Savaii. Moi, manaia. Ia, tai Lala Paulo. Ia, Lala, vaai ane le tatou maumaga na ou tago vele po ua toe ola ia le maumaga. A, Terry, lou velega le matou maumaga i le taimi lea ona o i Samoa le tausaga tenei. Na fai lava lau tala, e le toe ola ia vao o le maumaga lea pe a... Aisea, la lau, na i ai se, na faaaoga se vailaau. Leaga e i ai le aikia lena na ou tago apalai le, foi lele le taimi na ou seia ai le vao. Ia. E i ai la lau, lau metotia lena na foi lele na ou fai. Ia. Na na ou sau lava faapea, tausaga atoa e le toe ola vao ia. Auo ia. Ia. Sorry. Lea la vaai atu lea matamata mai si ou nisi, ia siaki ane le tatou maumaga po o toe ola vao na na ou tago vele le tatou maumaga i le tausaga lea na tea nei. Ia. 2023. Ia, manaia. Ia, toe siaki ifo lava. Tama lea sa sei na o le pito i luga. Ia. Sei ma le aa. Ae taatia i le aa. Tama la na, na le lua tolu aso ae vale toe tupu. Ia. Talofa atu i seu sa Laifoni, a Pesasea, malo Laifoni. Ia, alofa atu, susuga ia Peter Naua. Ia, mafuta mai na i Brisbane, Australia. Ia. Ia, le susuga ia Jeremiah Maua. Ia. Malo Jeremiah. Ia manuia lava foi lenei aoauli. Ia. Ia i nisi o ina le tatou Ia na, Cecilia Tuigamala, ia na, na, na ua uma ona e faalauina mai. Ia, ma, ia, o le toatele lava lena ua uma ona e valaau, na ua e tuuina mai i luga o le tatou. Ia, na, manaia. Ia. Ia. O taimi lava ia o la e toatele aiga ekalesia. Ia. Na, le taimi na ou manava ai ananafi. Ia. Faasasao atu au alu i o faatoa ou oo lava lea i le matafaga lea i o i le isi pito o Wellington e o Eastbourne. Eastbourne. Ia, Ah, ia. faatoa ou oo lava lea talu ona ou taunuu mai Wellington. Manaia tele foi. Tele ekalesia sa tafafao ai ma fai taaloga ananafi. E oo i aiga foi le potopoto, Ia. sa fai ai foi latou taaloga i ina. Tele ekalesia Samoa na ou vaai ai, Ia. aemaise o aiga. Ia. Ia, o i la lea tou te iloa ai. Ia. O lo o mafuta pea aiga i le taimi lenei ma ekalesia, o lo o faaauau pea tafaoga i le manaia o le tau. Ia. A, Ia. tele foi ma le au fagogota. Ia. Ioe. Molimauina i o i le vaega lea na ou i ai ananafi. Ia, manaia foi le mafutaga i si matou aiga sa tafafao ma taaalo ma, ioe. Ia, ae o tulaga uma lava na e tatau foi ona amata lelei ai le 2025 latou. Manaia. Ia, aua e pei o le toatele o nisi o i latou, ia o lea la ua agai lava, aemaise la le taimi lenei i le manaia o le tau ia tatou nei Wellington. Ia ma ou te iloa, e te iloa foi e faapena foi lava ia le toatele foi o nei Niu Sila lava ia ma Ausetalia i le tulaga o le sama. Ia. Ia, ae o le tulaga ia, ia e tau lava ona i ai le tulaga o le faamanatu. Ia, pei ona i ai ia le malupuipuia o nai o tatou alo ma fanau i tulaga i taelega i le sami ma tulaga uma faapena, ia, ina ia mafai foi ona maua le saogalemu i le tau amatamataga o lenei vaega o le amataga o lenei tausaga. Ioe. Ia, mo le, mo le faamanatu ma le faa, ia, le au fagogota. Ia. Ia, o lo o manaia foi le tau i le, ia i latou o lo o fiafia e ta le ofe ma fagogota faapena. Ia. Ia, ae molimauina foi le tele o le tuitui. O le mea lea ua i ai le Tulafono o le tuitui i Niu Sila. Ia. Ia pei lava sa... O lea ua sii i luga le tele o tuitui te alu ma oe i le fale, pei lava ua amata ona amata atu le 50. Ah, okay. 50 tuitui e tatau ona ave. Ia, ona o lea ua molimauina, ua tele tele le tuitui i talafatai o foi lele o Niu Sila. Ah, i ogasami. Ia, o le foi lele fai mai ua ua amata ona faaleagaina ai ia nisi foi o vaega o le o talafatai o Niu Sila i le tele o tuitui. Tau na faaaoga. Ua tau na faaaoga, ua tau na lau e faaaoga. Ia, o se itu, se itu lelei. Manaia. Ah, ia, aemaise i latou e fiafia e o e fagotaina le tuitui. Ia, ua sii le tele o tuitui e tatau ona ave i le fale. E aoga la i tama ia mata, tagata foi ia mataai. Na. So le leaga ua ou matamata i tagata e aia le so le leaga le mea ese le manaia le matamata so mataaai o tagata i le mea lea o le tuitui so leaga lau tala sao lava tasi. Na i ai le taimi na matou o ai tai o le maa mumu ina matou o le matou matamata ai toatele matou. Mea la lea o le tausamiina o le paua ma le mea o le tuitui sole. Ia. Na, tama la na ta'e ai i luga ma a. Sa'o sole. Le manaia le matamata a. Ia, na. Ia, Faatalofa atu ai ia Ropeti Ita, pena le mafuta mai ina i le Tagi Lima Taxi Stand, ia ina i Fagaima i Amerika Samoa lenei taimi. Oi, malo, malo Amerika Samoa. Ia, o a mai outou, Amerika Samoa, luga i Kilani, ia, o lea e fai ma toʻuluna i timuga, ia, o Waina Afuvai, ia, o pena le mafuta mai, ia manuia le tausaga fou. Alan Solomona. Ia. Ia. Po fagota le tama lena. Ai fagota, ai fagota. Ia, ai sa. Ia, ai tasi mea seasea fagota Ellen. Aisea? E seasea fagota. Aisea? E le ofi ai ni o fagota le tama lena o Ellen taimi ni. Aisea? Ia? Aisea? O tele ni masaesa. Ia manuia faiga faiva o lo o feagai ma outou le manaia le tau. Ia. Ia, o ai foi o lo o agai i kirikiti ia o lo o faatanuina le taamilosaga lea i le I Fraser Park. Fraser Park. Ia. Ia, manuia tafaoga, faapea foi ona e mafuta mai ai ia aiga ma nai fanau ma i latou o lo o e tafafao ai. Ia manuia foi ia tapuaiga o au o lo o tauva ai. Manaia. Ia. Ia, o le faamanatu ai i luga o le auala, e le toeitiiti le misi se aso tatou faalogo i tala e mai luga o ala televise i le afiafi. Ia. Ia ua lavea foi ia maimau soifua i luga o le auala, ia ona o le ole faautauta. Ia. Ia, o le mea lea na ona faamanatu atu pea le tatou atunuu fegasoloai i luga o le auala. Ia. Ia faamuamua ma tautuana le tatou saogalemu. Aemaise lava le taimi o le a ave nai fanau e o i ni malaga uumi foi e, ia, e tatau foi ona mataala le avetaavale. Manaia. Ia, nai vaega taua na aua le faafofoga mai le tau amatamataga o lenei tausaga. Ia. Ia, e, ou te iloa, ia, o lo o sologa, nisi o i latou, ia, la e fai mai, o la e faataunuuia na, ia latou e vaevaega ma papakiu i lenei taimi. Ia. Ia, le tau, aua o le taimi lenei Samoa, o le taimi lenei o la e alu lava le tulaga o papakiu foi ia faatau i luga o tafaala. Ah, sao lelei. Ia, o le vaega taua lena. Ia, a o le manaia la o papakiu lea ua tele ina ou vaai i Samoa, ua tuu lava ma le mea o le fualaau ma le kukama i autafa. Na, sao lelei. Ua tau ana i tama na e alu ai le tama. Alu ai ia, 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 ia le papakiu. Oi, ia lea la fai mai le susuga ia a Peter Naua, sa 50 i aso la. Ia aua e seasea o ta alu ta te fai tuitui. Ia. Ia pei lava lea ua, ua siisii agai i luga le tele o tuitui e tatau ona ave. Ona ua molimauina, o le vaega lena ua molimauina le faaleagaina o nisi, po o le po o nisi o figota foi lele ua faaleagaina ona o le tele o tuitui. Ia. Ia po o le siosiomaga ia o gasami na e mafua ai ona taumafai ia ao uma le tele o tuitui. Ia. Ia, ona o vaega faapena le aafia foi o nisi o figota ma nisi o talafatai. Manaia. Ia, ae faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga, Pastor Ioane, Lepua, malo John. Ia, manuia le tausaga fou. Ia, lau susuga ma le faletua. Ia, ma tatou uma lava ia o lo o mafuta mai lenei taimi, tatou fai mea fiafia. Aua ne i se isi e fai mea faalii foi lele i lenei aso. Ia. Ia, e mafua foi ona lagona lou ita i lenei aso. Ia, ona o lou alu fua e matamata i mea la e fai i fusuaga. Lou alu fua suea mea la e fai i fusuaga. Ia. Ma fai ai ia tauga-upu. Ia. Ia ma, ma e alu atu ai ma oe ma lou le fiafia. Ia. Ae a e mafuta mai le tautua tifoga o le laumua. Ia. Ia, pei lava ona fai mai ia le susuga ia Taavao Petelo, Ia. Taavamali Petelo. Ia. O luga i nei, Ia. na o le fiafia. Ia. A, Ia. lea la o lo o i ai le tatou tautua i lenei Ia. aso, na o le fiafia. Ia. Ia, manatua ai foi lea tamalii iloga o le atunuu. Talofa. Ia, e fai tala malie le susuga po o le afioga ia Taavaomalii Petelo, ia, ua valaau i ai le Atua, ia, i lenei foi vaiaso. Ia. Ia, ae o lena, tatou omai tatou patipati ma tatou, ae fia valaau mai foi, tatou talatalanoa po o i ai ni suiga o le, o le amataga o le tausaga, Ia. valaau mai le tatou numera, 04 385 2441, Ia. tatou talatalanoa ma tatou talitalie. O a foi le mea na tupu i le amataga o lenei tausaga, ia, talanoa mai le la ma taumafai Ia. faasoasoa atu, Ae faasoa. afai pea o na e te taumafai foi lele te sau e lui mai maua. Ia, leai la, aua. Aua e lui mai maua i le vaega foi lele o le, o le, ia, Leai la, na ona toe faamanatu atu pea. Sorry lava la se O le ulupo lea tou te valaau mai ai. Ia, 20 fusuaga, 20 manumalo, 20 foi ia, a sale, 20 foi ia KO. Ia na tou te silafia le KO lea te fai atu ai. Ia. Ia. KFC. Ia. Aua la te sau e fia misa mai luga i ia leaga e le isi fale misa le tatou tatou tautua. O le tautua lenei, mea foi na lea matou te tutu aai ai lava. O ai lava matou te vaai atu e faaletonu lana comment, ia po o lana lafoga e fai i luga o le tatou Facebook, ia na faamalie atu lea, o le a matou polokaina oe. Matou te le tuulafoaiina ituaiga vaega foi E le tuua atu lava oe e te alu. Leai, e le tuua atu lava oe e te alu. E le tuua oe e te alu ma fai. Leai, e tatau foi ona fai se, se, se vaega foi lele. E i ai le fuafuaga e fai ia oe. Ae na ona faamanatu atu pei o le po nei e 20 fusuaga, e 20 ia KO. E oo foi la tatou pese e oo foi, faatali, e oo foi la e fai lau tala, e oo foi le laulu, e oo foi le laulu, laulu, laulu luli le, e leai foi, e le i taalo e se isi lava. Lau tama lea faafesagai. Ia. 30 fusuaga, 34. 30 manumalo e le i lako tu lana paga. Ia. tala mai. O le o malu felelei i la au fua manogi i taeao lenei. Ua manino le alofa moni le sa fai ma ou sei le la lelei. Ae ofi mai ai le fili ua faasana vei. Faalelefu mea uma, leai se lapupula, suia i lau vaai ma ou lagona. O fea le alofa moni, ioe ina i sou taofi, tuuina na e fanau mai ai le oti. E le faigata ona tauave o mea tiga. I tuuina o le fili ua suia mai ai ou foliga. Ua malo faatisia talu mai a tau ma o tau lima. Ua ou le mautinoa ua faalataina. Faalelefu mea uma, leai se lapupula, suia i lau vaai ma ou lagona. O fea le alofa moni, ioe ina i sou taofi, tuuina na e fanau mai ai le oti. Faalelefu mea uma, leai se lapupula, suia i lau vaai ma ou lagona. O fea le alofa moni, ioe ina i sou taofi, tuuina na e fanau mai ai le oti. Faalelefu mea uma, leai se lapupula. Faafiafiaga lenei taimi o le aoauli ina ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 4. Ia po o le lata lava foi le toe 10 minute le itula e 4 ona tuuina atu lea o tatou talafou o lenei aso, tatou mafuta loa lea ia le polokalame mulimuli le Apefoi Faatini. Toe faatalofa ma toe faafeiloai atu i le paia maualuga o le atunuu ma le au faafofoga i lenei taimi o le tatou polokalame. Ia, toe nai minute ona toe faatasi mai lea o si uso ia Jerry Tapumanaia ma te vaavaalua atu o lo matou galue pea ma nai tuafafine. Savilina Kasiano ma Ana Faasolo ma le uso ia Mari Faivalu. Ia, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu i lenei aso. Ia, o le aso Faraile, le aso mulimuli foi o galuega a le tautua a le sifoga le laumua, ia, mo le tatou atunuu faafofoga mai, e le gata i le 106.1 Famo, ae faapea luga o tatou upega tafailagi. Ia, malo lava le mafuta mai i lenei taimi. Ia, a maea loa le tatou pese lea o le a ta atu, ia tou te siva Samoa mai ai, ia ona solo lea ma le pese e aualofa atu ai, o ai lava ua amisia ia fanau, o matua, o mafutaga motusia mo le taimi muamua ua le toe vaaia ai ia, i lenei tausaga. Ia, uma loa, uma loa le pese lea, ia ona ta atu loa le pese lea, ua alofa atu ai mo outou uma lava. Ia, o ai lava ua misia lana manamea, o lana paaga, ia, ona ua fai i lagi le folauga mai le olaga nei, uma loa le pese lea, ta atu loa le pese e aualofa atu ai mo outou uma. Tatou uma lava, e oo foi ia te au, misia foi nisi o ou aiga, ia, ua valaau i le Atua i le tausaga na tea nei. Ia, talitonu foi e faapena uma lava tatou, ia, ua misia ia nai taitoalua, o fanau e pele i aiga, o matua, matua o matua, ma i latou uma lava, ia, mo le taimi muamua ua outou le vaai ai i totonu o outou aiga, uma loa la le pese lea, ia, ta atu loa lea le pese e aualofa atu ai mo outou uma. Tatou uma lava, aua e leai lava se isi o tatou e le i i oo i ai le vaega lea, ua misia le mafutaga i le olaga nei. A oi, lea la ou te vaai atu, ua vave le tatou taimi. Uma la le pese lea, alo atu o tatou tala fou, ia, ona se i oo la le taimi o le fai faatini, ona ta atu lea o le pese e aualofa atu ai mo i latou uma lava ua misia o latou aiga, ia, ona o le valaau paia a le Atua. Oh, ia, se i toe taumafai atu lava le tatou pese lea pe a maea ia tatou tala fou, ia, ona o lea ua oo mai le taimi e faasalauina ai tatou tala fou, maea loa, toe ta atu lea o le pese lea na ta atu nei, ia, ona faagasolo lea o le tatou polokalame, mo i latou uma lava le tatou atunuu o lo o mafuta mai lenei taimi o le tatou tautua, le siufofoga o le laumua, ia, ona maea loa ia o tatou tala fou lea la a tuuina atu, ia, ona tatou mafuta loa lea le polokalame mulimuli lea foi faatini o le siufofoga o le laumua, mo lenei aso, ia ma le tatou aso mulimuli o le tatou tautua. Usi mai le faafofoga, ia tatou tala, tala fou o le siufofoga o le laumua. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. Ua lipotia le Leitio Niu Sila le maliu ai o Dame Tariana Turia lea na lipotia i le vaiaso nei na aafia i le stroke. O Dame Tariana o se tasi na avea ma Minisita i le Palemene a Niu Sila, ma o ia le isi na faatuina ma amataina le Vaega Faaupufai a Maori. Na faaalia i tusitusiga i le amataga o le vaiaso e faapea ua 80 tausaga o Dame Tariana, ma na aafia i le stroke i le amataga o le vaiaso nei ma sa le i tele sona taimi o totoe. E 18 tausaga na tautua ai Turia, o se sui o le Vaega Faaupufai a le Labour, ona me'i ane lea ma amataina le Vaega Faaupufai a Maori. Na ia uunaina malosi le faavaega o le whanau ora o aiga e tatau ona faia faaiuga, toe faamalosia i latou ia o latou puleaina le tulaga o feagai ai ma i latou. Sa malōlō litaea mai le Palemene a o avea ma Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina i le 2014. I le maea ai o le faatinoga o se fuafuaga a Niu Sila e tau faatea ese ai le kanesa o le faaau tagata mo tinā ma tamaitai, peitai, o lo o muamua pea Ausetalia ma isi atunuu iā Niu Sila i le faafoega o lea faamai ina ina ia mafai ona foia ma puipui mai ai tagata. O tausaga taitasi e tusa ma le 175 tagata Niu Sila e maua i le kanesa o le faaau tagata po o le cervical cancer, ma e 55 tagata e maliliu ai. O le 95% o tagata e maua i lea kanesa e mafua mai i le HPV. O loo i Niu Sila se tui malosi e puipui mai ai i lea kanesa, faatasi ai ma suesuega ua matuai mautū e faamoemoe e mautinoa le aveese tumau ai o lea kanesa ae moomia lava ni taiala. I se suesuega fou ua faaalia ai, o tagata Pasefika o loo nonofo i Aotearoa, atonu e maualuga atu faafitauli o le mafaufau pe a faatusatusa i o latou tagatanuu o loo nonofo i o latou atunuu. Faaalia e le tusitala iā Joanna Ataera Minster, o loo faamaeaina lana PhD i le University o Otago e faapea, e eseese faafitauli o le soifua maloloina o le mafaufau i totonu o le faitauaofa'i o tagata Pasefika i Niu Sila, ina ua latou faatusatusa vaega eseese o tagata matutua Pasefika, sa maualuga atu le fua faatatau o lagona ma faaletonu o le popolega i tagata Pasefika na fananau i Niu Sila nai lo tagata na soifua ane i o latou atunuu. O le lē lava ai o faamasino, o taimi ma avanoa mo faamasinoga, o nisi o mafuaaga ua faatuputeleina ai le na o le taitoatasi o faamasino i mataupu i le faamasinoga. O le popolega i nisi o loia e faapea ua toatele tagata ua ioeina o latou moliaga ona o le umi o le taimi o faatali le valaauina o a latou mataupu. O faamasinoga e taitoatasi faamasino e faia po o Judge Alone Trials, sa faavae i lalo le Tulafono o le Criminal Procedure Act i le 2011. E masani ona faapolopolo mo solitulafono faatasi ai ma se faasalaga maualuga o le 2 tausaga i le falepuipui. Seivagana ai mataupu e manaomia ai nisi o faamasino faapitoa. A teena ni moliaga i se faamasinoga, ona toe faatulaga lea o mataupu mo le iloiloga i le isi 4 i le 6 vaiaso mulimuli ane. Mai ia Oketopa 2023 ia Setema o le tausaga talu ai, e 11,148 Judge Alone Trials po o faamasinoga na o le taitoatasi faamasino na faatulaga i le atunuu atoa, e na o le 4,175 na foia e ala i le ioeina o nofosala ma faaui i tua, ae 6,973 mataupu o loo i ai pea i ia faiga. E toa-16 tagata na laveaiina mai le sami e le Surf Life Saving i le aso muamua o lenei tausaga, ma ua faailogaina ai foi le amataga o se masina pito sili ona matautia e tutupu mai ai le tele o faalavelave i sami ma vai. E lata i le 5,100 itulā o faigaluega le Surf Life Saving mai le pō a o lumanai le tausaga fou ma le aso muamua o Ianuari. E toa-11 tagata na laveaiina mai le sami i le aso Kerisimasi faapea le Boxing Day, 31,000 tagata na lapataia mo le saogalemu i vaitafe ma le sami. Na faaalia i faamaumauga o alii matutua papalagi e pito sili ona faaletonu le faia o filifiliga lē talafeagai i luga o vai ma le sami, o tamaiti aoga laiti ma talavou, o loo faamaonia le maualalo o le numera o i latou e tau ma lelemo e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. E tusa ma le toa-300 talavou na aofia i se fusuaga i le paka a Wanaka Park i le pō le Aso Lulu. Na taua e leoleo o le Otago Lakes, na oo atu valaau i le ofisa o leoleo i le leva o le pō i se vevesi i le Dinosaur Park. Na taua e le leoleo suesue iā Matt Scholes o se faanoanoaga ona o le toatele o i latou sa auai, sa tagofia le ava malosi. E le itiiti ifo ma le tolu vevesi po o misaaga i le paka pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Toatele tupulaga talavou na matapogia ma aafia i manuaga. Faaalia e leoleo, o le toatele o talavou na aafia i ia vevesi e lē nonofo i lea pitonuu. Ua molia se alii i le fasioti tagata faamoemoeina lea na maliu ai le pepe i Fairfield i Hamilton i le Aso Lulu, le aso muamua o le 2025. Na taua e le leoleo suesue Andrew Saunders, o se alii e 34 tausaga le matua, o loo taofia pea i le falemai i lalo o le vaavaaiga a leoleo, o ia ua molia i le faaoo maliu ma o loo fuafua e tulai i luma le faamasinoga faaitumalo a Hamiltone i le aso 4 o Fepuari. Na toe fo'i leoleo i le fale lea na tupu ai le faalavelave e fai ai isi suesuega i le aso ananafi. Ua faalauiloa se ata po o se video na uluai faalauiloa i luga o le The Big Idea ma ua toe faasalalauina e le Leitio Niu Sila. E uiga i le molimauina o le olaga o se tasi o alii sa falepuipui faapea le tele o taimi o lona olaga na faaalu i keni, peitai, ua suia i le lelei. O Richard Faavesi ua avea nei ma tagata fai mea malie po o se comedian, ma na ia faasoa i ana moemitiga sa mana'o e ave ai o ia ma tagata tautaua pe sau fo'i i ni ata tifaga. O lona naunautaiga ia faaosofia ai tagata pei o ia e suia o latou olaga. Sa ia faasoa e uiga i le tele o taimi sa popole ai i tala a tagata e fai atu ia te ia, ma po o a foi manatu ma tala a tagata o lo o faia e uiga ia te ia. Sa taotaomia ai lona taumafai e suia lona olaga peitai na ia faia le faaiuga e aua ne i toe popole i tala tagata e taumafai e tuu ai o ia i lalo ae toe afua se taeao fou ma faia se suiga lelei mo ia lava. O le faalavelave lea na tupu mai i Matamata i Waikato i le taeao ananafi, na maliu ai se tagata na alu atu i lana uila, ua oo atu ai i le toa-12 le aofaiga o tagata maliliu mai i faalavelave i luga o le auala i nei vaitau o aso fiafia. O lo o faapotopoto e talavou solitulafono ni tamaiti po o tupulaga talavou o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Olaga Tamariki e faaosofia e auai i keni. O le lipoti na tuuina mai ua faaigoaina o le Youth Recruitment into Gangs, o lo o fai faananā ai e nisi o talavou e faaosofia ai tupulaga talavou laiti ia tosina e auai i keni. Na maua i lipoti le toatele o tupulaga talavou solitulafono o lo o nofo vaavaai ai lalo o le olaga tamariki o lo o faia faananā le taumafai e faatosina atu isi talavou laiti i keni. Faaalia e se tagata sa faigaluega i le olaga tamariki i luga o le staff, o talavou solitulafono o lo o taofia i le olaga tamariki o i latou sa auai i keni. O se tasi o tulafono i totonu o le auaunaga e faasa ai ona talanoa i ni mataupu tau i keni, ma a faalogo nisi o le aufaigaluega o faatalanoa ni mataupu tau i keni, ona taumafai lea e taofi. I fafo atu o Niu Sila, o lo o suesueina e le Pulega o Leoleo a Fiti ni tuuaiga na faaoolima ma gaoi ai meatotino a le auvaa le Virgin Australia, a o faamanatuina e le Iuni fiafiaga mo le pō a o le i aulia le tausaga fou. Ua auina atu e le kamupani vaalele le aufaigaluega lagolago i Fiti a o faaauau ai suesuega. E toatolu le auvaa na osofaia a o i ai i se fale kalapu i Nadi i le vaveao o le aso muamua o Ianuari. Ua maea logoina le Ofisa o le Vai Fafo peitai e le i maua mai se lipoti lata mai. Ua faalauiloa e le Peresetene o Amerika nisi o faamaumauga e uiga i le osofaiga faatelolisi lea na tulai mai i New Orleans i le vaveao o le aso muamua o le 2025, o le na aveina le loli lea na osofaia ai tagata, o se na avea ma fitafitatau i le amia Amerika. E oo mai i le aso ua oo atu i le toa-15 tagata maliliu, ae o lo o tau togafitia le toatele i le falemai. Na fanaina e leoleo le na faia lea gaioiga ma maliu ai e pei ona lipotia e le FBI ma o lo o faaauau i ai suesuega. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Hey, hey, hey. Viviga o le Afioga Iva ina ua 4 minute e tea nei le itula e 4 le tautua le sifoga laumua faaauau pea mo lenei taimi seia paia le itula e 5. O lea ua tatou i ai i le polokalame mulimuli lea pe foi faatini e faatini ai foi foe le ae le tautua le sifoga laumua mo lenei aso aemaise o lenei vaiaso. Faatalofa ma toe faafeiloai atu le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, e le gata i le alaleo, ae faapea foi i luga o tatou upega tafailagi o lo o mafuta ma maimoa mai ai le toatele o le tatou atunuu i lenei taimi o le tatou polokalame ma le afiafi ia i matou i nei i Niu Sila, le Aso Faraile, le aso 3 o le masina o Ianuari o le tatou folauga o le 2025. Faafeiloai ma faatalofa atu i totonu o aiga, totonu o maota ma laoa, i lenei afiafi matagofie, ia i le matou pitonuu i Polirua nei, Wellingtone, o lo o tuuina sao atu ai a tatou faasalalauga 51 Monkhaven i Polirua. Na ua maea atu le toe faasalalauina o tala fou e pei ona tapena i ai le tamaitai ia Ana Faasolo mo lenei aso. Toe mo le faaopoopoga le itula e 8 le taimi masani o le vaiaso fou le aso Gafua, ea mai le tautua a le siufoga laumua. Faafeiloai ia i latou ua mafuta mai ma faatalofa mai i luga o tatou upega tafailagi, Terini Palm, malo faafetai tele lava Terini, ia faletua ia Tahiri Tuina, Tuuina, malo faafetai Tahiri, ia manuia foi lenei aso. O le faletua ia Tamara Matamua, malo lava Tamara le mafuta mai, o le susuga ia Paalii Sina, faafetai tele lava, malo lava. O Peter Naoa, malo Peter, manuia foi lenei afiafi. Faatalofa atu ia, oi le isi lea, Luaiva Mapasua, ia malo lava Luaiva, ia alofa atu manuia foi le tausaga fou. Ioe. Ia, o le polokalame o le apu faatino le siufoga laumua, lea ua 6 minute tea nei le itula e 4. O le pese nei la e taina atu, pea ona ou fai atu e le i taina tatou tala fou. Ia ua alofa atu ai mo i latou uma lava, ia, ua motusia le mafutaga mai e pele ia i latou. A ua alofa atu le tatou polokalame mo outou uma lava, e leai lava se isi o tatou e le o aafia ai. Ioe, misia foi tatou mafutaga mai e pele i o tatou aiga, tinā, o tamā, o matua ma fanau, aemaise foi nai matua matutua, ia ua fai i lagi le folauga, a ua matua misia i le toatele o tatou. Faatalofa atu le susuga ia Isaako, a Ioasa Isaako, o lo o mafuta mai galuega i ina i Stakis i Amerika Samoa, ui, talofa e. Manuia lava galuega o lo o feagai ai lau susuga i lenei afiafi ia Isaako. E malo lava le galulue, malo le onosai i galuega amata o lenei foi tausaga. Tatou o loa i le pese lea, o ai lava ua matua misia lona aiga, o ona matua, nisi o le fanau, matua o matua, ma i latou uma e pele ia te oe, pēnā foi ia. Ia, ia, pese nei au alofa atu ai mo outou uma lava, ma tatou uma lava, ia e le o se mea, moi lava tatou te faanoanoa, ia ae e manatua pea i latou, ia i latou foi ia galuega lelei, aemaise o mafutaga sa faia, ia, mai ai lenei foi olaga. Fai foi o le amataga, a o lona faaiuga, lenei faatasiga ma oe ua faaiuina. Lau teu faaaloalo, ua malie, ua malie o, o lou alofa moni e le galo i lou loto. Oi se mea a faigata, pe atua ae foi ita, o ni ou sese ia lilo i ni ou alofa. Tofaina, tofaina oe, ia i mai ia lou solosolo e, e fai ma vaaiga i le galo i te ia te mamalu o le folau ma lau foi faafofoga. 17 nei minute o te le itula e 4 le tautua ma le tatou alaleo le 16.14 mo lenei vaega o le afiafi. Ia, o feagai foi le tatou atunuu i le tatou ape foe faatini o lenei vaega o le afiafi faatini ai foi mo le ae. Ia, malo le galulue, malo le onosai, e le gata i lea o le toatele o le tatou au galulue, ia o lo o feagai latou ma malologa o lenei tausaga fou e pei ona i ai. Ia o lo o mavaavaa tolu atu foi ma le usa tasi, ia aua le tau faamaeaina o le tatou itula mulimuli o le tatou ape foe faatini. Malo lava le onosai i lenei vaega o le afiafi. Ioe. Ia, e sao lelei lava Jerry. O lea ua tatou i le toe itula mulimuli o le polokalame o le ape foe faatini a le siufogoga o le laumua mo lenei tausaga, ia ma o le ape foe faatini muamua foi lea o le 2025. Le tautua a le siufogoga o le laumua i Wellington, e le gata i le alaleo faapea foi i luga o tatou upega tafailagi. Ia, e pei ona i ai la le tatou polokalame amata o le ape foe faatini. Ia, o lona uiga, ia, manaia foi le amata fiafia, amata, amata se amataga lelei ia le tatou polokalame o le ape foe faatini. Ia, e pei ona i ai le tatou polokalame o lenei foi afiafi ma lenei aoauli. Ia, o le ua mafaufau lava faapea se i ou fesili lava i si ou uso Jerry pe i le i lona faaaogaina o le vaega lea o mo fea lea o upega tafailagi. Ia. I lenei taimi, aemaise lava le upega tafailagi lea o le Facebook. E, o le a, o i ai se suiga mai le 2024 ia mai le 2024 i le 2025? O le a ni vaega foi lele ua e manao e, e, e sui ai lau, ia, lau faaaogaina o le, o le upega tafailagi lea o le Facebook mo le 2025? Ia, o le tulaga ia, ou te iloa e le o le, e le o i ai se suiga. Oh. Le 2025, o le, o le, o lau, o le suiga lea sa i ai o le, e, 20, 20 minute ou te alu ai i luga o le api o foliga. Ia. Ia, ae a ou vaai atu ai nei mea taua, e ala ona ou alu ai i luga i luga o upega tafailagi, o le tau suesueina o ni au news foi ia ou te sau talatalanoa I mea aoga. I mea aoga, ou te talanoa i luga o le atunuu. Lea te alu suesue mea aoga i luga o le Facebook. Leai, e le o le mea aoga foi e. E le o ni mea aoga foi e, leai ou te le a foi. Ni mea taua. Mea taua. Oh, ia nā la. Ae le o ni mea foi e, ia, Na e te silafia. Manaia, manaia. Ia, e pei o le, aua o le mea na i muamua le taimi faatoa ae aega mea o le Facebook alii tasi. Ia. Sole. Te lē moe. Te lē moe, e i taimi te lē moe ai sole. Oh. Ia, sao. Ia, ua, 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 mea, lea ua tātou ola faatasi ma le Facebook lenei taimi. Ia, sao. Ia, ia. Lea ua tātou ola ma le faamai lea o le Facebook. Ia, lona uiga, ia, tau ala ona faavagavaga sina taimi foi lele, na o taimi e suesueina ia news. Ia, ia ma nai vaega taua. Ia au vaai atu i mea e faaleaoga, ou te iloa e le aoga ia au ma lou aiga. Ae, e le maumau foi so'u taimi ou te faitau foi i ai. Ia ma ou, ma ou faitau lava ma ou matamata foi lele i lagona o isi tagata. Ah, ua i ai lagona o isi tagata e faaali ai i luga. Ia ou te ataata e fai atu, sole, ese foi le manaia. I foi lele lo ta ita mafaufau, sole, mea nei ta te le iloa. Ia. A fai atu, sole, te ofo au nei tagata alii. Lea ma te feoai faatasi ma nei tagata e le faasoa mai. A lea, ia. Tusa la e te maua i luga o le Facebook o le tagata lea le te lua sa feoai solo a. Ioe. A lea te maua i le. E le te maua i luga i. Le tui mai le isi pito. La e tui mai le isi pito. Manaia, manaia tele vaega. O le ma fesili ai. Ia fa faapea. Ua lea ua amata ia le 2025. Se o fesili ai se o sia Ieremia ia Jerry pe e i se suiga o lana faaaogaina o le upega tafailagi o le Facebook ma le 24. Ia o le 25. Vaai la le manaia o Ana i le tatou polokalame o le soifua maloloina lea. Ia, ia. Fai mai Ana ua o le suiga lea ua i ai o ia o le ia lava le moe. Ah. O isi tagata e le momoe i le mea. E le o faapea mai la Ana e le moe ona e le lava le moe ona o le Facebook. Aia. Leai ona e tele ana galuega foi lele e fai faatina. Ia, aemaise le tapenaina o news, lea e mafua ai ona le lava le moe, ia na la e mai ana e manaia foi le Manaia le manatu o Ana. A lea la ua sau ma oe fai mai la taumafai e faalaitiiti mai le mai le le itula atoa i le afa 30 minute na ou fai atu ai. Oi. Ia, e sao lelei ia. Ia. Ia, manaia, manaia le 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 lau lau faaaogaina le la e Ae a ae a lau susuga? Ia, pei o le tasi lena vaega pei ua tele ina alu ai foi lota taimi i lea tausaga ua mavae. Ae sao lelei lava te, e leai se, te iloa o le toatele o tagata e faaaogaina le upega tafailagi lea, tele lava o taimi ua le lelei ni feau. Soli. Fai o le le lelei o ni feau, ua le lava ai le malolo. A, a isi tagata sole manava atu po o le 12 le po. Ae alo atu toe o i luga o mea ia o Facebook. Ia e leai se taua feau i ai. Oi, oi. Atu ai foi lele na o ni nai mafaufauga e faatupu manatu. I le amataga o le tausaga. Ia, mafuaaga e ala ai ona le lava le malolo. Ia, na alu loa lea i luga i ina, matamata ia moe ane, tea le 3. E manatua la lea toe usu pe a, i vaega faapena. Faapea, e tatau ona i ai se suiga i lou faaaogaina o le upega tafailagi lea o le Facebook. O le suiga muamua, e pei ona e taua, ua tatau ona faaitiitia le taimi ou te alu ai i luga o le Facebook. Ou te le masani ona ou alu ai seivagana ni vaega foi lele ua uma sau galuega, po ua nofonofo na o au, a, ua manao e faa, ou te fia moe. Ia, ou te Ou te fia moe, ou te fia moe loa ou alu i luga o le Facebook. Ia. Ia. Aua te mo ini, vai, ia. Ia, e le umi lava ona tautilo i luga. Ia. Te i au ua pau ese le telefoni ia, ta moe loa faapea, a, e manaia la le tama lea le faamoe o mata. Tulou le faafofoga mai le faapea, a, e leai la. O le vaega lona lua. Ia. O tagata foi lele, ia aua o le tele o tagata foi lele e tago add mai oe, e te fia friend ia oe, Facebook foi lele. Ae e te masani ai pele ai? Leai, e te masani ia le toatele, ou te le masani i nisi. Ia. Ia, na tago loa lea ua talia le, le, le foi lele manao e, e, e foi lele fia uo mai. A. Ia. Ae o isi tagata Jerry ou te masalo e toatele foi le tatou atunuu o lo o aafia ai. O isi tagata talu ona aumai le latou e fia uo mai foi lele friend Facebook. Ia. Talu lava na e tago talia atu. Ia. Mai le 2 tausaga, mai pe fia tausaga na e talia ai, e oo mai le tausaga lenei, e le i talanoa mai ia oe. O faapea la lou mafaufau, po o le a le mafuaaga na ala ai ona tago le tagata lea add mai au foi lele fia friend Facebook. Tausaga. Faapea, o tagata la ia, Ia. amata loa la ona toe aveese. Ia. Ia lea la na fai lau galuega i le aso muamua o le aso Lulu. Aso Lulu talitonu. Aveese uma, kilia ese uma tamana. Ia, o lo o vaai atu lava le tagata foi lele ua leva na talu lava ona fia uo mai e le i talanoa mai o tago atu ia oomi le vaega foi lele o le aveese. A faapea maimau ai le taimi. Te le iloa po o le mea o lea omai tagata e spy mai a. A. Ia. Ia faapea, tasi la lea o spy, tasi lea spy. A, o tago faaigoa faapea, tasi lea spy, tasi lea spy. Ia. Foi lele faaaoga le oomi e delete. A. Ia. O oo atu i tagata, oh, tasi lea tagata toe vaai atu lava i luga, oka se faavevesi i luga o le Facebook, o tago foi delete. A. Ia, aua e, ia ua alu, oka, sole, alu lena aso Lulu, le afiafi. O fai lau amio na, o lau mea na faapea se masani, manaia le aveese o le toatele ia e gasu ai, te tulou le faafofoga mai le atunuu, ia luga o upega tafailagi. Ia, na la, na ala ai ona ou faapea, a, lea la ua manaia. Pe tuu taumamaina Ia, tau tuu tuumamaina mai lata, lata avega foi lele, o le, o le, foi lele o le tatala atu lava o lata Facebook, ia, ae, aemaise lava tagata foi ia tau o, a, ni vaega foi lele e tagofi, mo vaega foi lele la e le o maua ai se fealofani ma le, a, ia, tatala atu lava o lata Facebook i lea aso ma lea taimi, ia, sau muamua lava i luga le, le, a, se post a se tagata faapea, oh, ia faapea, a, e le o maua se fiafia i, i lea tagata. Si le lou tago e aveese foi lele, mataita atu e mataita. Ia, na lau tago loa aveese uma le vaega lena. Ia ua mama le toatele. A lea e faaauau lava lau aveese foi lele. E omai, te manao na o au uo lava ia e tatou uo. Ia. Ae a la au? Ia, o te oe lava la e pito i luga. I le a? Le lisi. Le aveesega. Ua le, ua leva ona e fia aveesea au. Faapea, a, se ua tele tele le gasu i mea ia. A, sili le aveese o le tele lea, aua e leai se aoga. E le taitai foi a talanoa mai. E oo foi lava i luga o tatou upega tafailagi, i tatou Facebook a le Siufaga Laumua. E le taitai talanoa mai. Ia, ia. Ia faapea, aveese la le vaega lea. Aveese le vaega lea. Ia. Ia, na, oka se toatele o vaega, o tagata ua tago foi lele faapea, ia, ua talu lava ona matou uo e le, te le iloa pe i se uiga na ala ai ona fia uo mai ia te au. Ia, ae o le uiga o lau faafesili, i, o, o, i, a e faavasega ni au uo, e fia ni au uo lelei, fia ni au uo faaafaafa, fia ni au uo e te iloa pei e faauigalua, Ah, aua e i ai uo faapena. Ae taga e faapasene, o e fia ni au uo lelei, fia ni au uo faalelelei. A faapea e 50 au uo. Ia. 15. Ia. Uo lelei. 20. Ia. Uo le lelei. Ia. O le isi 15. Ia. Ua faafaafa. E tele atu uo le lelei uo faafaafa ma, ma uo lelei. Ia. Ah. E te tau la, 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 e, tau, e tango la aveese, pe e te tango pe tuu ono. Ne tuu i le avanoa. Ia. Tuu i le avanoa. Ia. Ia o lena. O le, la, o le vaega lena lea ua ou agai ai mea ia o upega tafailagi. O maua la ma Murray, fea le lisi lea ma te i ai? O lua la e pito i luga. I le uo lelei. Ia, uo lelei. Ae o vaai atu lava te lua faalelelei mai le amataga o lenei masina, ia ua tu vae loa ma lou alofi vae i i. Ia, malo, manatu e tofu lava foi le tagata ma le amataina o lana ia tausaga fou. Ioe. Tele aiga, ia, e i ai foi nisi faapea, oi, la sui foi la le faiga o lau, lau, lau Facebook lenei tausaga. Manaia, o lea e komeni mai ia Peseta Amani. Mai ia, tasi la lena tagata. Fea le mea Mea sili lana ua e faailoa mai le tagata lena. O fea o lea i ai? O ua galo ia te au, o le tagata lena na tau i te lau vaai, se o faapea. O tago loa fai le mea foi lele, inki, inki, anki, a. Inki, inki, anki, e foi lele tu e lo lima le taimi mulimuli. Ia. Ua tino tasi na tagata e foi lele, Fea la lea i ai? Fea la lea i ai? Le la aveese. I le, le lisi faatalitali. Le lisi o lau aveese. Talofa Peseta. Talofa Peseta. Ia se i ou mafaufau pe aveese oe ma le lisi pe ia e tama lelei ia le amataga o lenei masina. Ia, la a tuu pea oe tatou talatalanoa i luga. Manaia foi, ia tasi le tagata e ese lou fiafia i luga o le upega tafailagi. Manaia ona manatu foi e manatu faa-tamatalavou. Ia. Tagata foi e single. Ia. Ah, manaia ona manatu i isi taimi, tele isi taimi te vaai atu pe matanana i isi taimi, ia la e manaia e faalogologo ma matamata. Ia, tusa Isaia Etuale Kasiano. Oi, tama la na au tama na. Ia, luga, tasi, Faamuamua. Muamua. Faamuamua tatou, tatou poo lena. Muamua le lisi. Muamua le lisi. Ia. Ah, so se ulu poo ae ma te friend faamuamua le lisi. Ia, le manaia. Ia, ai malo. Malo lava. Tasi ta pese, Terry? Ia, o le a tasi ta pese. Ia, e fai se ta... Oi, le la afa le fa. Ioe. Ia, e le taitai atu ua lenei vaega o le tatou tautua ma le polokalame le foe faatini. O ai lava le a faaipoipo lenei vaiaso, nei, taeao, ma le Aso Sa, e faamanuia atu le tautua a le sifoga laumoe i outou aso fiafia nai fanau o le a tuufaatasia le sakalameta paia o le faaipoipoga i le faaiuga o lenei vaiaso, faamanuia atu le tatou polokalame ma le tautua i outou aso fiafia, ia a fiafia ma faavae i le alofa aiga fou, ia ma ia alofa le isi i le isi, ia ma foi lele ma alofa i aiga, alofa le tama i le aiga o le teine, alofa le teine i le aiga o le tama, ia ma ma alofa i so o se so o se isi o le aiga. Ma ia tumau i le alofa ma mama i le alofa. O i tatou e faataua le mea lea o le mama i le alofa. E le taulia tele le mama, le mama ilaila le lou lima. Ae a faamama la lou lima i le mama o le alofa, ia pei lava o le mama, fea lau mama Jerry? Ua leai se mea. Vai vai. E le faataua e tele e Jerry mama ia pe a sau ia. O Jerry a sau e faigaluega ma le faigaluega e le mama lana mama nei te upa ua Jerry. Ioe. Ia na. Ia a Jerry lana mama. Ia. O le mea lea tatou tama e a o i galuega e taga mama i tana taga o ia ma taga o ofu e. Leai o lea e i ai lau mama. O ia na, manaia me sina ua iloa mai tina o le aiga na ua taga lau mama Jerry. Ia, ia leai se mama. Ia la tatou pese. Ia lelei. Manuia aiga fou. E i ai aso e fiafia ai, o aso foi e tagi ai. O le sa pele i le loto, ai ua mou i lau vaai. Faapei o auma o le sami, e faafua ae le fati. Anu sa foi la alofa, e te ta'u mai aso ta'itasi Anusa fo'i la alofa e te ta'u mai aso ta'itasi. O le amataga o le mafutaga sa taumateina e tagata. Te aso na taunuuga pe tini pe tafea i le vasa. A o le aua le taulau ua tuuaina fua ita. Tau lava ia manuia o oe ma tou aiga. Tau lava ia manuia o oe ma tou aiga. Ua pona ia i vao ae liaina i le ala. Mea sa tauanatia ua lafo ia i taleleaga. E alava i siuga e tausili ae tigaina i le atigi. Ua lava ia le alauo ia manatua i tai sauliti. Ua lava ia le alauo ia manatua i tai sauliti. Ia, manuia tele outou aso fiafia i le afiafi a nei, ma taeao ma le aso Sa. Ou te vaai atu o lea e fai mai ia le afioga ia Fuimaono Vena, o taeao lona aso fiafia. Ia, o taeao. Ia, faamanuia atu le aso fiafia taeao Fuimaono. Ou te le iloa po o le faapoipoga Ia, o lau, ia, o taeao lau faapoipoga. Ia, sao la. Ia, Maono, ia, Vena, manuia lau aso fiafia taeao. Ou te le i vaai lava i se ulu poo ua ta i se falai. Ioe, ou te le i vaai lava i se ulu poo foi lele muamua i luma ae tau i le falai le ulu. Ia. Ae ua la tama na vaai ila le ulu. Ia. Tatagi lelei lava la le falai le ulu. Pao. Ia na, ia. Vena, ia manuia lau aso fiafia taeao. Ia. Ioe. Ia, ae a pe o a tau ai le falai le ulu na nei i le tina o le aiga, ia, e leai se mea o i ai. Ia, a o faamanatu lava ia o le ia, o Samoa ia, o ka se manaia o lenei taimi. Masalo foi o le toatele foi o i latou ia na agai i tafaoga foi ma malologa i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, pe toe taitasi, tailua, pe toe taitasi vaiaso, ia ona toe tapena foi lea e agai mai. Malaga mai. Ia, tama la na ua fa atu ae toe omai o i galuega, a e usu. Ioe, ia ua e tatau. Ua a umi na alu te tafao ae Pe ua manaia le ia, pe ua tafao. manaia le tafao. Ia, ae toe foi loa i atunuu o lo o mau ai, e faaufaufaugata le toe usu i galuega. A, Ia. ona o lea ua manaia tafaoga foi. Ia, faapea na sa malaga i Samoa o lo o e faafofoga mai ma e mafuta mai le tatou polokalame. Alofa tele atu le api foi faatina le sifoga laumua ia te outou uma lava, o e na o e tafafao i aiga, o e na o e asiasi aiga, ia po o fai foi ni fuafuaga faleaiga i ai ia saofai, o faaulufaleina o malumalu tapuai, o aso fanau tai 100 ia pe tai 50 tausaga o aiga, o fanau, o matua, aemaise foi ia so se vaega na agai ai le toatele. Reunion. Ia, reunion a aiga, ia faaulufaleina o fale o aiga, o maota ma laoa. Ia, malo lava le agalelei foi ma le alolofa i nai aiga. Ia, e ala i le tou asiasi foi, mafuta ma fanau ma aiga. Ia, toe taimi foi toe tapena le vaiaso fou, toe agai mai nisi. Ia, manuia lava le nai aso o totoe o tafaoga. Na ia. Ia, nai faamanatu foi ia mo lenei taimi, ia, aemaise le aso a taeao, ia, aua e pei e valoia foi e tau manaia le aso a taeao. Ia, nai faamanatu masani lava, ia, e toatele lava foi latou o le a malolo i le aso a taeao i feau ma galuega. Ia, le gata foi lea, ia, o nisi o i latou lea la taumafai e ave a latou fanau i faatafafao, aemaise latou ia le faigaluega i le taimi lenei. Ia, vaai le fanau. Ioe, o lea ou te vaai ai i le ata lea sa vaai atu ai i luga i i. Ia, maua le le camera le, le tinā lea na alu ana ma lana tama, tago atu atia'i faapea le tamaitiiti ae alu. Ioe, maua le le camera, a. Ia, nai vaega na, ia, e tau ona ai lelei nai a tatou alo ma nai a tatou fanau, ia, ina ia mafai ona malupuipuia i latou, ia, o feagai foi latou ma faiga malologa ma tulaga e le i ae o aoga. Ia, ua i ai foi nisi o faiaoga lea e valaau mai, ia, lea sa valaau mai i le polokalame i lenei vaiaso, ia, o la ua sauni foi a latou fuafuaga i aoga pe a toe ae foi aoga i le aua o lea pe toe lua toe tolu foi vaiaso. Na tonu lava. O le isi vaega lea ua e taua i tina na ma lana faaeteete lelei tatou i le taimi e o ai i taulaga faatau. Aemaise totonu o faleoloa ua, ua mea pueata atoa. Mea pueata e oo foi i fale. E oo i fale ma autafa ma totonu o taulaga. Ia, faaeteete lava tatou pe a o i totonu o fale faleoloa ma so o se faleoloa. Ia, aemaise foi ia fafo i kapaka. Faaeteete lava tatou i tatou gaoioiga e fai. Aua e maua uma a alu alu ae mo ae foi lele fai ni suesuega a leoleo. Ia e toe aumai uma lava tapa ia mea pueata lea faleoloa, o tapa ia ia foi lele ia mea pueata i kapaka a. Ia, o le le manaia o le isi o se mea foi lele pe faataingo au. Ia. A, faataingo taua. Ia. Ae te o lea ta te galulue galulue atu ai i ae foi lele ae te o ai ni mea ta te o fai sese foi lele a ae maua lelei camera taua. Tasi lava le matau a le tatou atunuu sole. Ua le ulu poo la le le mas a le ulu poo la le le maua lelei le camera la le la e e tuuaiga sese a sese tuuaiga la e mea faapena. Ia. A. Ia e faaeteete ai tatou i vaega faapena pe a o i taulaga faatau ma faleoloa ma kapaka e paka ai taavale na e i ai lava vaega faapena e pue mai ata. Ia pe te sio ala i fea. Ia ae maua lelei oe pe a. Tama na e faamaonia. O le evidence na e faamaonia ia e mea tutupu. Ia o le tulaga lava ia nei tatou alo ma fanau ia malupuipuia i latou. Ioe. A faapea na e na e lava aumai tamaiti, ia ia lava foi tausi. Alu ia o tamaiti. Tamaiti e aumai. E a faapea o lou tofi na aumai o tamaiti. E tau foi na e lava tausi. E le faapea o le aumai o faamanuiaga e mai tamaiti na aumai e le alii tamaiti ia oe. Ia ae maua la le mea lea o le maua atu i le camera la e po ae toe uunai. Ia e le lelei la. Ah, ia ua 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 alofa atu ia. Ia ae o se faamanatu mo tatou. E i le le aso Lulu lea na aso lea na mata galue atu ai ma Murray. Aso lua. Na ou manava, ou alu atu loa ou te alu i lou fale. Ia. Lata loa i le afe lou la taavale i lou fale. Ae ou pasia loa se ulugalii laiti lava. E na ou pasia pei e afe foi lele i tua i se auala alo foi lele. A ou vaai atu, pei lava na fai mai se isi ou te autilo i lou tama-tau. Ia. Na ou autilo i le tama-tau ae sulu loa ma le teine o lele ua ua tuu ia e le alii, ua tuu ia e le tama. A, sulu loa ma le teine i le pa i le pa aute. Ia. A, ou toe tu lelei lava lau taavale ou solomuli mai loa. Ia. Ia. O foi lea ou solomuli. Oi, lea na ta faigaluega ai. Le aso lava foi lea na ta faigaluega ai. Aso Lulu, aso Tofi. Aso Tofi, ia. Ia. Nei le po le aso Lua ea lea na e sau ai ta, ta po le aso Gafua. Ia. Solomuli lelei mai tua ma lau taavale. Vaai mai la le alii ma le teine, ua solomuli mai lau, lau taavale foi lele se i vaai po o le a le mea o tupu. Ua iloa lelei lava e le, e le, e le, e le vaega. Te i ua ou vilia leoleo, a. Na ona ou toe liliu mai lava, ae savali ane loa i le isi pito lea, ou valaau atu loa i le, I le taimi o o se teine o le Maori, ia o le tama foi o le Maori fai atu loa i se teine po o okay na ia. Fai mai i, oh, I'm okay. Fai atu leai, you're not okay. Ia ona toe liliu ane a le taavale a le tama loa, u sau loa i le itu ala lea, ah. Yeah. Ae vaai mai la le tama. Ah, na faamatalaina ia Murray. Vaai mai la le alii, o la ua mulimuli atu lau taavale i le mea la savali atu ai ma le teine i luga o le auala. Savali mai loa ma le alii, fai atu, oh, sole, e iloa e lelei lau mea lea na fai i le tui o le teine. Ia o le abuse lau mea lena. Ah, ua le maoli le alii la ou te talanoa faa faa mai oh faatoese mai le alii ia te au. Mai oh sorry bro. E talanoa foi faa oh sorry bro. Sorry bro. Ah. Ia, fai atu. E mafai ona vilia leoleo ae taofi oe i i. O luga ua tele tele lau mea e fai ua e tuia le teine, o lana uo. Uo tamaitai. Uo tamaitai. So le ae tasi lava le tuu i tifa. Ah. Ae ou mau, na o au lava na maua. Ah, le vaega lea. Ia faatoese mai lava le alii fai atu loa, ia vaai. E sese lau mea na fai. Aua e mafai ona ou taofia oulua i i, ae ou vilia leoleo. Ia, ona ave loa lea o oulua ma si au uo e leoleo. Ia, ae o le mea lena lea ua ou toe liliu mai lau taavale, ona ua ogaoga tele lau tui na fai i le teine. Ah, ia faatoese mai lava le alii, a ua lale vaai mai le alii i lou tino. Ah, a pea sole a. Se leoleo. Ou te faaletonu, e sese loa la lau tali i le tagata lea, le ulupoo lea. Ia mautinoa te ua laa mai fafo. Ah. Na alu mani au, au, mea foi ia le faaaoga te fusu. Mea vaai. Sene. Ia o le tala lena. Ah. E le lelei, aua tuu le mea lena o le tatou e le o toe aoga lena, e le o toe aoga lena ituaiga olaga. Aemaise lava la ia ulugalii laiti. Ia, ulugalii laiti. Ulugalii laiti, o la e faatoa tau amatamata. Vai ma vai faatoese, faatoese mai le alii foi lele ia te au, fai mai, oh, pe i sau sui. Tama foi e ai se tupe a. Mai ai sau sui. Leai, e leai sau tupe, o lea faatoa ou manava. Ae aua ne i toe faia e oe le mea lena leaga e loka ai oe e leoleo. Ia, manaia. Oh, ma mo faatoese mai le tamaloa. Manaia. Tasi la mea. Aua la le leo, o lou leo na fai ai. Pau. Aua ne i e toe faia le mea lena. Ia. Ia. Feoloolo lea ua ou maua mai oe ae ae a aumai loa leoleo, Ia. mea ua ave loa oe. Leaga lea ua e nofo ma, ma, ma abuse ia le teine. Ia. Ua faaoo, ua e faaolima le teine. Ia. Faatoese mai loa ma le tama, fai atu, ia o loa. Ia o loa. Ia. Faapea, tasi la lau mea sao le aso Ia, manaia. I 100% le vaega na na e, ua ana leai oe. Ia. Ia, lona uiga e i ai le mea e tupu i tatou te le iloa. Ae ua la e vaai mai le alii, o lou ofu lea na ofu mai le galuega. Ia. Pe se ofu leoleo foi le lea. Pea, oh. Lea la ua faapea le alii, oh, se leoleo, na, se leoleo foi lele savili. Ah. Se leoleo faasavili, ua leaga foi e fai atu lau mata. Ia. Lau mata tio ata lanu, lanu uliuli. A le leoleo sa, sa fagota. Ah, se le. Ia, aua le sauaina tatou tama tina. Ia. O la la ua alu o nei ua alu le fale. Ia. Faapea uma mafaufauga. O la ua o nei le alii lea ma lana uo faapea. Le taaloalo se isi le tagata. Le taaloalo se isi le ulupoo la. Ia. Pe se leoleo le tagata la. Ah. Se undercover. Lea? Se undercover. Oi, talofa atu i se atu atu nufi le mafuta mai Amerika. Ia, le afioga ia Lea Fuimono, Fui. Lea o le a faaipoipo le taeao. Ia. Ia, Fui, pei ona mafai atu, e le lelei se ulupoo ae ta mai tua i le falai. Ioe, ioe, ia, la, ia, manuia lava ia le aso fiafia taeao, Fui. Po o le a, po o a lava le ituaiga aso fiafia lea la e, aua e, o le mea foi lele o le, e aso fiafia foi le mea foi lele o le, o le e fai taga lavalava i fale, fale talavalava. Ia. Te le iloa la po o le a le aso fiafia o Fui lea e manao ai. Lea e fai mai ai. Ia. Po o le aso fiafia o tautau lavalava, taga lavalava, po o le aso fiafia o le moagavao. Ia. Ia, Fui, Mono, ia, o le a lava le aso fiafia lea o le a feagai taeao o le moaina o le vao po o le faiina o taga lavalava. Ia, malo le onosai. Ia, Hemi Laulu. Ia, Hemi Laulu, talofa atu i lenei afiafi. Ia. Ia, malo lava le mafuta mai. Ailini Seunua, malo Ailini. Ia, talofa foi i le susuga ia Peseta. Ia, Ah. lei. Manaia. Ia, la vai foi se pese. Ia, ona foi mai lea, ia, ua toe 15 minute o lo o totoe. Ta lea o le itula e 5, ia, e tautua ma launaga le tatou alaleo. Ia, i lenei vaega o le aso, malo lava le galulue, malo lava foi le onosai, paia maualuga o le tatou atunuu. Leo soleil. Nai faafiafiaga lenei vaega o le afiafi mai le vai o le tama. Oh. Mai le vai o le tama, ia aua lava foi sono sao o le tatou polokalame le api foi faatino lenei vaega le afiafi. Tasi lena fa aufaipese tuai aso la. Ia. Vai o le tama mai o i ia Maile, Aleipata. E ese le manaia o pese tuai na le aufaipese a le vai o le tama. Ia aua e i ai le vai na i ina ia Maile, po o le vai na lea e igoa mai ai le aufaipese lea. Vai o le tama. Vai o le tama. Ina ia Maile o le manaia o le vai, ae tofu foi le vai lea. Oka. Malu. Se malu, malu o le vai lena. Ioe. Ia ae faatalofa atu i le se uso ia Vavasa, a Avia Leuluelii, malo lava Vavasa, ia lenei taimi o le tatou, ia, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai, ia le tatou polokalame lenei foi afiafi, ia alofa atu foi mo outou i nai Amerika, ia, ia faapea le uso ia Tiotu Nuufi, ia o le susuga ia Ellen Ainuu, ia, Aunuu, o Ellen Aunuu, ia lena. Ia ma le susuga ia, ia ma le toatele o le tatou atunuu lea e mafuta mai, toatele i latou o lo o maimoa mai, ia e le o mafai ona talatalanoa mai, ia ona ua see lava le tatou polokalame foi ma faafiafiaga o lenei foi auli. O si ou uso lea o Vavasa Avia le Uluaili. Ia. Ia, e le foi po o fai se latou ava Samoa. Manuia i ngā ava Samoa nei afiafi Vavasa. Ai, ai, nei. Ia, i nei Amerika. Amerika. Oi, tamai e tua fai lelei le, ia, manaia tele. Inu le ava Samoa, manaia ai. Ah. Manaia. Ia. Ua toe iva le ta minute. Ia, ua le toe umi foi se tatou taimi. Ia. Ia, ou te iloa, ia, o lo o, o lo o faafofoga mai pea le atunuu. Ia, ma ou te iloa, ia, o, aua ne i galo o lea e i ai foi le tatou app o lo o tuuina atu ai tatou pese i le 7:24 itula. Ia. Ia, aemaise ai latou o lea la faigaluega i le afiafi a nanei, ia, ma le faaiuga o lenei vaiaso. Ia. Ia, aua ne i galo le tautua le auaunaga i le tatou alaleo, ia ma tufa atu foi le tatou alaleo i le amataga o lenei tausaga. Ia, o le a taumafai foi e i ai nai vaega taua foi sa talatalanoa i ai. Ia, tatau foi ona fai se suiga o lenei tausaga e tusa ai foi ma le, le tatou foi pitolaau, ia, aua lava foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Manaia. Ia, o lena, o le manaia foi ia e i ai se amataga fou. Ia. Ia, ae manaia lava le vaai mai o le aiga, a, ua, ua pea sole ua ese lava le sau a le tamaloa o Jerry lea ua sau ai le tatou aiga, i mea e fai a le aiga. A, e ua le misi, ua tiga na leai ni tatou fono e fai ae vili mai i aso uma pe fai ni fono. Na matai loa sau loa faapea. Matai loa sau, e sau pei o le sau, ia na, a, e taua, e tau manaia foi le i ai o ni amataga fou. Ia. Ia, e amata lelei ai le 2025. Lima. Ah. Ia. Ia, ae a faapea o lea la a alu ai lava i le vaega lea na sau ai le 2024. Ia. Ia, e moi lava ae le... Ah. Fai se suiga. Fai se suiga o lenei. E se suiga lea ua amata, amata 2025 tele. Ia. Aua lea ua, le suiga lea ua vaai ia oe. E? O le ua, ua e tau le toe alu i le Facebook. Ia. Aua e tasi lea mea e tele ina, na, le toe o ai le itupa o tama i le Facebook. Ia. Ua tele ina maua e tinā. Ia. E, o le uiga foi lau tala. Ua, o le uiga foi lau tala. Ia. Ua maua e tinā e ese le page la e, la e alu ai le igoa. Ese le page la e tafaofao ai i isi kulupu. Ah, E. nā la ua. Ae na faafefea na e iloa? Te, ah, na maua ana lau pe. E toatele i latou, tama. Ia. Ia ua matua tuli, tu vaelua ia tinā i latou Facebook. Ia. Ae aveese, vaai. O le isi suiga, o le isi suiga lelei ia. Ia. Tasi le Facebook a le tama ma le tinā. Ah, aua ne i toe lua ni Facebook. Se i toe sau. A faapea o le ulugalii. Se i toe sau. Tasi le Facebook a le tama ma le tinā. Ah, e le au ai lalo logona le mea lena. Aua e, o le, o le itu lelei foi lele. E. Ia, aua a o ala ua i luga, ia, foi le talatalanoa ai, ia faapea la o lua Jerry. Ia. Manaia le tasi o lou Facebook. E. Ah, E. aisea? Leaga e i ai ia vaega talanoaga faatama ou te le manao e, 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 e iloa e le tina o le aiga. Pei la o taua, a, e i ai ta talanoaga o ta masani e a taua i ta tonu ma ta tala e fai. Ia. Ou te le manao e iloa e sisi. Te ou te alo mai le mea lena, ta, se alo mea lena e fai. O lau fautuaga, Ia. ia mo outou uma ia tama e mafuta mai, ma Ia. tinā, Ia. tasi le Facebook 2025. Nei. Ioe. Tasi lava le lua page, le lua Facebook 2025. E leai foi se mevesi. Aua tasi lea mea lea na mevesi. Ia. E alu atu le tinā i luga. A. Ia. Ua toe add e le tamā ia lana, ia lana menti i aso la. Ia, A. ia. Ia, misa foi la ia. Ia pe alu atu foi le tamā i luga. Ia. Ua toe add e le tinā ia lana menti i aso la. Ia toe misa foi la ia. Amata se amataga lelei. A, Ia. Tasi le Facebook. Ia. O lau tuualalo na ma lau faamanatu e maua ai foi le fiafia e, e, e ulugalii. Ia. Pei foi o maua. I? Sa lua ma Facebook 2024. Ia. Lea ua tasi. Tasi lava le Facebook. Ia, auoi. Ia lea ua tasi ma Facebook. Ia. Ioe. Le aso nga ia ia mai a. Le aso nga ia ia mai a ni le fai mai sau tala le le fai mai sau tala le TV. Le ia lau te fia faalogologo atu a le vaega le Ia, taua. o le isi suiga na maua au. Ua tasi ma Facebook. Ua fai atu, Ia o lua, o lua. Ia maua. Ah, ua tasi ma Facebook. Ia, le mea foi lena ia tatou tama ia mananao ina aua ne i toe vevesi aiga. Ia. Tasi le Facebook, lua Facebook ma le tina o le aiga. Ae tuu le password i le tina o le aiga. Ah. Ia. Ia, Pe, lena. pe, pe password foi le, le lima matua. Ia, leaga i le taimi e foi le oti ai tigilima. Ia. Ia na le na le fiki mai laia pe a Ia. i le taimi e palapala ai tigilima o le tama. Ia ona le mafai lea ona fai ona ona tala le Facebook. Ia, manaia. Ia ae ua maea le tatou tautua. No. Samoa, ua maea le tatou tautua o lenei aso. Momoli atu le faafetai tele lava a le tautua a le sifoga o le laumua i paia ma le mamalu o le tatou atunuu, uo ma paaga, o i latou foi e mulimulitai, o i latou foi e faasoa, o i latou foi e tufaina a tatou Facebook i lea aso ma lea aso o le tatou tautua. Faafetai tele lava i la outou lagolago. Faafetai foi ona o le talia pea o lenei tautua i totonu o outou maota ma outou laoa, totonu o lau falefaigaluega, aemaise foi o luga o tatou upega tafailagi. Momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele. Ia ae le asa lava foi se faiva ma se maumau, a ua sala foi le gagana, sala ia vala, lafo i nuu le aina se faaletonu o le aufaigaluega i le latou tautua lenei a, lenei aso ma lenei vaiaso mai lava le aso Gafua seia paia mai lenei aso. Ia, faamagalo so matou faaletonu. A ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, ae mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le Siufoga o le Laumua mai Wellingtone, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu, manuia foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, faamanuia tele lava le Atua, faasoifua ia. Faasolo aso le olaga, a o alo atu lou vaa. La'u taleni, o la'u foi lea taulaga. Le musika faa-Samoa, lelea ai lo'u igoa. Le faaiu o le aiga ua lauiloa. Faili fai toatasi, iloa i le lalolagi, iloa i Samoa ma atunuu o papalagi. Ua toa ai lou fatu i le Atua ua faamamalu, mea alofa mai i totonu o le malumalu. Se i usuina atu loa le pese a Keni Rata, na ona sio e le toe emo se mata. Taualuga loa i le uosi, pese alapati savea, le pese leo mafaufau ma e puna mai pea. A'u kitara agavale, ua fai lea mo'u pale, nai ou tamata mai lima pe au lava vale. Ma si o'u leo malu, a'u pese pe au usu, le au mai moana ona luelue ulu. Nai a'u pese masani, rock and roll ma le country, fefiloi pese Samoa ma pese palagi. O isi gagana atu motu, taumafai e tuu i totonu, ia matagofie aua ne i faaletonu. Se i usuina atu loa le pese. savea. Le pese lea o mafaufau ma e puna mai pea. Lo'u leo se mea alofa, ua atoa i ai lo'u ola. Fai ma taulaga pei o se upu e folafola. Momoli ai o alofaaga, faatasi ma fautuaga. O se vai laau le faamafanafana. E le sona mitavale, ae o te faafetai ae.